Sora son, sora lua, sora strela, sora tempu. Bom, nu txiga li ku alguns minutos, não di atraso, ma mesmo nu sa movimenta sem para. Nton, nu ka ta konsigi txeu bês txiga na izatu mumentu dizejadu, ma nu ta txiga na ténpu mésmu dizejadu. Agó, nu ta spera ma es tudu nhos sta na pas mésmu, na kes ki sta na taréfa ki ta pode sta li. Nton, nu ta agradese kes ki ka ta pode. Infilismenti, spiriénsia di odja un live en diretu é diferenti di ba odja gravason. Bon, bu ta odja interason, kumentárius, nton é diferenti. E pur isu oji más un bês nu tene más un ilevason, sima nu pode, nu ten dias ki nu faze avizu. Impaktu di studa fora na futuru di un jove afrikanu, perkursu akadémiku, ansiedadi, depreson, dizafius, oportunidadis. Tema super, super inpurtanti, relevanti i krusial i pa nos jovens na diáspora, sima nu sabe ten txeu ki sta fora di Kabu Verdi, fora di kontinenti ta studa. Nton i nhos konvida jovens, pais, tudu kel é inpurtanti di obi pamodi tanbe prinsipalmenti pais i txeu ka ta sta konektadu ku tema ki nu sta papia pamodi ten txeu ignoransia sobri kual é nos funson i nos papel. Nton txeu alienason mesmu ta prejudika a nu ntende kal ki é mison. Nton nu ten oji nos 3 konvidadu i xa-m dexa-nu ba ta xa-m odja li N ba ta txoma-s li i xa-m odja manera más prátiku pa es entra. Sosiolojia, sa fai sosiolojia na se primeru anu. Jocelyn, bu sta li, dja N odja-u, dja manda-u konviti. Si bu ka sa pode entra, aviza-m pa N odja mo ki N pode faze. Nu tene Márcia Martins ki sta faze lisensiatura na kontabilidadi, mestradu na kontabilidadi i finansas. Nton, dos di nos kamaradas ki non so sta ben partisipa na lives, mas dja es ten tenpu li ativamenti tanbe ta partisipa na na posts, na spadja mensajens, na partilha mesmu i partisipa na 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 txeu di trabadju ki nu sta faze backstage i txeu bes ka ta dadu konta mas é krusial ses partisipason sabendu ma nu ka ten txeu mudjeris i i kel parti fimininu mesmu na kel luta li infilismenti é un é un difikuldadi ki nu ten nton ó ki parse un dos sempri é é gratifikanti pamodi didikason ki mudjer ta ta ten mesmu na kel kauza li ora ki intrega mesmu a sériu é é krusial é kel é kel lifeline ki nu ta meste i ki nu ka ta konsigi mesmu da ku palavras nos gratidon. Nton, Jocelyn, N ka sabe kuzê kontise, skrebe kumentáriu li, manda-u konviti, bu ka Txon é sabidu, bu ka bu ka fla nada. Txon odja Evelyn li. Márcia, txon odja Márcia dja mandou di bo li. Txon odja Bon, Dotor el sempre si, N ka sabe, sabidu su sta li bu fla algun kuza. Bon, dja nu tene li, izatu, un di un di patron di zona e ka sta li. Kela você sta na djongo. Oh, Sabiru ka sta no. Sabiru, yeah. Bon, Sabiru ka sta. Bon, nu ba ta spera la pamodi el tanbe dja sta kantora la. Uma ora di madrugada. Dja faze tudu trabadju dja nu ta dexa-l la pamó oki ben e ta entra pamodi sel dja é un kuzinha difísil pa e konsigi sta li ku nos são uma ora madrugada la undi ki e ta sta nton ora ki ben nu ta entra saudason. E camaradas, bem-vindo mais um bes, gratidão li pa es momento li, sima nhos sabe, foi nhos trabadju li di sugeri kel tema li, di fala sobri el, nton, e nu ta kumesa ku apresentason, pa nhos apresenta pa nos komunidadi e kada un di nhos di forma ki nhos kre li pa antis di nu kumesa. Mas um vez. Bom, se nhos sta li, primeiramente nhos já ta obi-m dretu, nhos já ta odja-m dretu. Um, a meu nome é Márcia, Márcia Martins. Ami é un algen feliz, alegre, N gosta di mar, N gosta di rotxa, N gosta di natureza. I ami é di un zona ki txoma Pilonkan, zona ki, no entantu, pa nomi foi un kuza ki leba-m a sufri diskriminason na skola pamodi mora na Pilonkan. I Pilonkan i kes algen ki ta da ma ta traduzi-l la kes pô-l na purtugês ki ka izisti, ki fla Pilankãu, mi Pilonkãu, kãu di katxor. Nton, kes fla-u ma bo é di Pilonkan, kel ómi la foi un ómi ki N sufri diskriminason na liseu pamodi kel ómi la. No entantu, kuzas ba ta bai, N ka leba-l a sériu pamodi N ka tinha kel konseitu. Mésmu ki N sufreba diskriminason, N ka sabia si N ka sabia kel konseitu, nton N ka ta xintiba el. I pa ken ki ka konxe tanbê, sénpri N ta fla ma ken ki konxe kel múzika di Pusizito ki ta fla, Ei, la di pilon kan-kan, nton kel-la ki razon. N ten 25 anu, na mumentu N sta li na Purtugal i dja N tirmina studu, N sa ta trabadja i sa dexa Joseline aprizenta na dikorer di live nu ta kontinua konbersa. Ba, ami txoma Joseline, kenha ki mi, N ka sabe fla kenha ki mi, poi na sen diskuberta. Pamodi, kuza ki N fladu ki mi, é kara mi realmenti, pamodi, ó ki nu fladu, ah kenha ki bo, E diretamenti tu ta identifikadu a bu nomi, a bu mai, a bu pai, a di undi ku bu ben, mas ami N ta atxa ma kela ka ta difini-m. Pamodi so kes kuza fiziku, kel ki nu mostradu, ma realmenti kel é ka nos. I kel ki é nos realmenti ti oxi nu ka mostradu. E kela ki N kre diskubri, N sta na na luta tudu dia. Ah, é, Márcia, pa ser boa hora, você fazer um barulho lá, Uhum. ku Yes. movimenta papel ou coisa, ó, ó, bu ta pui microfone, bu ta fitxa microfone na hora que você fala lá, assim ta fazendo Gosta, gosta, menos. sa ta da direito gosta. Yeah. Não, é hora que você fala, bu ta fitxa mic, como você fazer uns barulho lá, que você não movimenta papel ou coisa, então é bem rijo. Ok, E ok, ok, tá bom. só pa questão di bloki é pa ka faze txeu barudju la sin. Nton, gratidon la, sima nu ta fla senpri mesmu, nu ta agradese pa, pa, pa tudu kel input ki nhos ten stadu ta da, mesmu na kontiudu, na produzi kontiudu, na, na tudu kes mensajen, sima N fla, nu ta movimenta kuletivamenti. Txeu pesoas ta ben ta, ta odja-m ami, N fla, nau, nhos ta kansa si nhos sa ta pensa ma é mi ki nhos ki sa faze tudu kel kuza li mi sô, i si nhos sa pensa ma ataki ki nhos sa faze ma kuzê, ma sen panha-m mi sô. Nton, óki nhos ta ataka, nhos ta ataka grupu di pesoas, óki nhos sa ta iluja, nton tanbê nhos iluja kel grupu di pesoas pamodi é, é, é kuletivu. Pur isu ki senpri N ta fla, nau, é nos. Óki N fla nos, nton es ta, mésmu óki es ta manda mensajen i tal kuza, N ta fla, ya, nu ta ben publika-l. Má mésmu nu é literalmenti nu, pamodi é un grupu i txeu bês kel grupu ka ta ka ta parse, mas é si ki ta funsiona. Pur isu ki N fla, es sa ta perde ténpu, pamodi enkuantu bu sa ta ten ben ataka-m ami, Bu ka sabe ken ki sta backstage i bu ka ta konsigi sabe-l pamodi ora ki parse nhos dos, ten más dos ki sta ki es ka ta odja inda. Nton, é en konstanti kresimentu pamodi nos nu ka ta para. Nton, tudu ki nu sta faze backstage mésmu, nos tanbê nu ta kontinua. É ka tudu ki sta parse li, nau. Kel ki ta parse li é un parti pikinoti mésmu, pur isu ki nu ta fla nos é abensuadu. Pa más bu sta ta pensa ma bu sta paradu, bu ka ta konsigi. I Kamaradas, irmas, N kre pergunta nhos, kuze ki leba nhos a sujeri kel tema? Pamodi antis di N viajaba i dja nu artikulaba sobri kel kiston di kel tema li. Kuze ki leba nhos a traze kel tematika li pa nu ben analiza-l li, pa nu ben konbersa-l i leva-l? Fala, Wanda. Ah, Ok. Ah, no entanto, e kel tema li surge a partir de, pelo menos de nha parte, foi kantu ki mi sta li e N atxa ma N sabe ma foi kel perkursu di, di sai Cabo Verde pa ben li e ben studa fora ki N ben ta ben ten konhesimentus ou N ben ta ten más ilevason na alguns termus ki mi N ka sabia ki N pode fla ma N staba nun anbienti fitxadu na Cabo Verde, un anbienti ki podia difikultaba odja sertus kuza. E duranti kes tudu perkursu akadémiku di la pa ben li pa, pa Purtugal studa, N tive konsiénsia di kuzas ki N ta atxaba ma la ta blokiaba mi. E N tive ku na anbientis ki fasilita-m odja kuzas di otu forma. N tive kel sufrimentu, entri aspa, N pasa pa kel prusésu di sufrimentu ki alvês é nisisáriu bu xinti pa bu pode konxe kuza, pa bu vive kuza. E kantu ki N pasa pa tudu kel prusésu la i N fla mi duranti kel tudu nha perkursu akadémiku ma foi un prosésu ki djuda-m liberta-m di algun pontu. N vive txeu kuzas di desdi nha lisensiatura pa mestradu até agora ki é un pensamentu ki na inísiu N tinha ki oji muda txeu. I foi foi prisizu N pasa pa kel tudu pasu la pa pa N pensa sima N sa ta pensa oji ou pa N vive sima N sa ta vive oji. E, Ah, e, e houve que foi aquele impacto lá que tive. E tanbê nu sujeri kel tema li pamodi ten txeu tabu aserka di imigrason i non só imigrason pa studa. Pamodi no nu antis na kel tenpu di mete papel, pidi vistu, kel ki la, nu ta atxa ma é un kuza tipu ma ta ben ser fásil. Nunka nu ka ta papiadu di kel difikuldadi ki ten di studa fora. I non só nu ka ta splikadu di muntis Mo ki ta fla? Munti rasismu strutural, institusional, tudu isu, ma nada nunka ta mostradu. Prinsipalmenti nos ki maioria é alienadu, nu ta no, nu ta atxa tipu ma tudu ta ser di boa, ki nu da ku kel realidadi nu ta fla no, kuza é kara sima N pensa. Dja un munti ta frustra pamodi ka ka sta preparadu pa isu. Exatamente, e kel e kuza ki Jocelino fla di rasismu, e mi mesmu na Cabo Verde N ta obiba di rasismu, ma mi N ka tinha noson, tipu N ka tinha kel kel xoki pa N sabia kuze ki é rasismu. E óras ki bu ben vive-l, pamo tipu si ba ta fladu un kuza timenti bu ka xinti-l, bu ka vive, bu ka ta ten noson i bu ka si bu ka poi na lugar di algen bu ka ta konsigi intende-l. E foi, e foi necessário li pa N xinti kel xoki, pa N xinti ma realmenti ma izisti rasismu, ma realmenti ma algen ta diferensia-u trokadu bu peli pamodi bu ten boi pretu e ten ma kela ta difikulta-u a ten asesu a várius meius, tantu na skola, tantu na puzison sosial, tantu na lugaris ki pelu fatu di bo é pretu ma bu ka ten kapasidadi di sta la, sendu ki é kabesa ki ta funsiona não pele. E foi kela, o kantu ki N vivi kela foi un kuza, e tivi ladu bon pamodi N prendi txeu, N prendi txeu, N tivi txeu konhesimentu ki e djuda-m informa pa N pode difende nha kabesa, pamodi si N staba na Kabu Verdi, entri aspa, não ki N ka ta tinha asesu informason pamodi Anos informason nu ten, nu ten ti dimas. So ki informason kel ki nu dadu é ka informason ki ta djuda-nu disprende. Anos nu entupidu, entri aspa, nu entupidu di kuzas mariadu. Nton anos nu meste linpa di tudu porkaria, nhos diskulpa nha spreson, di tudu lixu ki nu intxidu pa nu poi kel ki realmenti nu meste. Pamodi na kel prosesu akademiku kantu ki mi ben, na lisensiatura nha primeru anu, N intende ma nos ki ta ben di Cabo Verde nu ka ta ben ku kel, nu ka ta ben preparadu en termus di, di mentalidadi, en termus di, di kontiúdu di skola, nu ka ta ben preparadu pa kila. E kel prosesu di, di pidi vistu, di não sei quê. E, no entantu, é nos mãe, nos pai ki ta fase, nu ka ta intende kel burokrasia la. Nton, Nu ta, nu ta finda skola mais ou menos 17, 18 anu, dipôs nu ta apanhadu, nu ta fulhadu, fulhadu entre aspa, li otu mundu. E ta ser Foi um kel un desgano. xoki. E ta ser kel un xoki, pô, nu, ami, pelo menos N ta fala pa mi, nu ben sen noson, ami N ben sen noson. E nos nu kustumadu ta fladu ma nos pa nu vense, nu ten ki sufri. Si nu ka sufri, nu ka ta vense. Ma kel-la é mintira. Sufrimentu Alvês é un eskolha. I sufrimentu ka ta inspira ningen. Nunka ka nu uza sufrimentu pa nu inspira algen, pamodi sufrimentu ka motivason. Sufrimentu ka motivason. Ami ben Purtugal, N ka sa ta fla nha manu, ami N ben N pasa mal, N pasa fomi, N txora, txuba ta manda kosta, friu, friesa toma-m, ami kel-li N ka ta fla ningen. Enkuantu sta na sufrimentu, timenti bu ka pasa kel tudu kel prosesu di sufri la, inda bu ka ganha batalha, inda bu ka ganha. Ami ka, 4 anu na lisensiatura, N sufri 4 anu pamodi kel prosesu di adaptason. É friu, é sodadi kasa, bu ta pensa bu ta intende purtuges, ma ten munti palavra ki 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 é un portagizadu si no ami é di fora, ta intende? Ami é di fora, nha nha língua kauverdiana, nha língua kauverdiana kantu N ba liseu i N intituladu komu txanbu. N tituladu komu txanbu pamodi nha língua ka ta enkuadraba na na kel padron, digamus, di minis di sidadi. Nton, pa manera ki mi Ki N ta papiaba. sidadi? Ka é ti sidadi? Kaleta São Miguel, undi ki N ba liseu. Pa nha pa manera ki mi N ta papiaba, minis ta pô-mi xintiba ku un konpleksu di inferioridadi. Mas bu ta fla, Kuzê ku ta diskuti ku un algen ki ta atxa ma bo é baxu ô ma bo é buru pamodi bu ta pertense a un sertu lokalizason jeográfika distanti di sidadi? Mas, es es ta pensa ma tudu algen ki é di fóra ma é algen pobri, ma é algen koitadu, ma é algen ki ka ten asesu a nada. Ki ka sabe nada. Ki ka sabe nada. Tudu pelu kontráriu. Nos di fora, nos é más fitxadu en termus di di mudansa. Nos nu ka ten asesu ma pa kusas mariadu. Kes ki é bon, é na fora ki ten. Pamodi ki na fora nu ten un língua koverdana más txanbu, entri aspa? Pamodi nos la nu ka ten, nu ka ta, pur izénplu, nu ka ta mistura, nu ka ten kel kel algen pa txukila pa, nu ka ten kel vivénsia, nu ka ta mistura txeu. I pur isu nos lingua di la é kel mê pa tudu senpri, é pa tudu senpri. I anos la, nos nu ka koitadu no. Anos nu ten asesu a konputador, ami N tive konputador na kinta klasi, kinta klasi. Algen di fora tudu é riku, riku. Ó ki N fla riku en termus di mentalidadi, en termus di kondisons finansera, pô. Primeru algen ki ta kumesa ta viajaba kes ténpu ki imigrason éra sô ken ki pode, éra ken di fóra ki ta viajaba primeru. Ken ki éra di sidadi ka ta mutu viajaba nau, sô si for kes fidju di diputadu, nes kel la ki ten spirienti, ma algen di fóra, pa más fladu nos é lonji di sidadi, ma nos nu ten spirienti pamodi nu tinha mentalidadi. Nos éra fokadu. É ka bo, ke, kenha ki ka tinha kondisons finansera, ki ka tinha un mai ku pai na, na ta trabadja na sala, no sei ke la, ta kriaba limar. Nos na fora, nos prinsimal fonti di, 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 di rendimentu éra limar. Kas, nos na fora nu ta konpitiba asi, ma éra un konpitison, konpitison pa, pa ladu puzitivu, ki tudu algen ta seta ganha. Si un kasa tinha dos baka, ami kasa tinha, tinha tres baka. Si un kasa la tinha un família ki tinha un fidju la ta viaja, mi N tinha ki ta tinha dos fidju ta viaja. I ken ki sta viajadu si objetivu é djuda família na kasa. E ta manda kel dinheru pa kunpra kasa, dinheru pa kunpra rason ku kel i kel otu pa da baka, e kumida pa da porku. Nton era un konpitison pa dadu un. Si si kel otu kasa tinha 5 lugar, Mas na altura era 18 ku 20 lugar ki tinha. Gosi ki nha zona sta sen ningen. É un kusa lamentável pamodi imigrason ben, ken ki atxa oportunidadi sai, fika so algen bedju ku kasa ku ken ki ka konsigi ben inda. No entantu gosi mon di obra la dja kaba, ka ten nada, nha zona gosi ka ten nada, sta un zona fantasma entri aspas. Si ba fla la animal foi nos prinsipal fonti di rendimentu. Ami ki ben pon Purtugal é nha baka. N bende nha baka, N kunpra pasaji. N bende nha baka, N kunpra pasaji, N ben Purtugal. I kes fora más fora ta bendeda boi 300 kontu. Fla-m go na sidadi na Praia ken ki ta tinha un animal pa bende un baka 300 kontu? Nem na, Ningen! nem na Nton Caeta nos era nu ka 600. pobri nau. Nos éra enprendedor, investidor, nos nu tinha dinheru, é ku kabra, ku tudu mininu pikinoti na minha avó, nos é ten kantu netu, kada un di nos nu ta dadu un boreku, un boreku ku un kabra ku un baka, ta fladu kel-li é di nhos, nhos da paia, nhos da rason, nhos da baka, E nhos, nhos ta bindi dinheru ki nho bindi, nhos ta fika ku el, nho rabenta, nho fasi ke ki nho kre. Ami di meu, e podia da dinheru ma txeu, pai, e pode tra na rotxa, alvês é kansadu, e dá-me 54 conto. E dá. Guardaba minha 54 conto nha na via, N bende, N kunpra nha pasajen, N da resta trokon, N ben. Pur isu, ka nhos, ka nhos ningen ki é di fóra, ka nhos xinti mal pamodi algen ata fla ma nhos é di fóra ku kel pa nhos xinti ku dispréziu. Nau. Ami ô kel algen ta fla-m di fóra ma é txamu, N ta xinti kontenti pamodi pa manera ki N ta pâpia, es ta xinti na nha identidadi ami é di undi. I duránti tudu kel prosésu di se la, N tenta fuxi di kel-la. Pamodi kel algen fla-m txamu, ami N ta fla kasa ô ka Pa N ba xinti na meiu di algen é pa fla kaza. Ami N ka ta fla Ami kaza, N ka ô ta N ka ta fla N ka sta konsigi. bai. Ami kel é ka N ka mi. ta konsigi. Nton, kantu ki N sta inkonsientimenti, N ta ba fla ka sta bai, kuzê ku sta faze, pa N tenta enkuadraba na meiu di minis. I inda N ba praia ki N pensa ma N sta enkuadradu. N kumesa studa primeru anu la Unicv, anti N ben, la ki txoma txabeta. Ó ku pensa ma é bu safa la ki txoma txabeta La ku es pô-mi nomi Djanban Minis ki ate oji nu ten kontatu ma N ka N ka sta xatiadu ku nhos Es pô nomi Djanban pamodi N kontinua dexa txamu nha papiadura éra txambu Fika na kel kusa dipôs N ben ta konsigi vistu N ben Mas i ka nhos dexa ningen substima nhos pamodi nhos i nhos ta pertense a un determinada lokalidadi ô si nhos é afastadu di sidadi. Algen di fora ka pobri, nos nu ka pobri, nos investidor, nos emprendedor, nu ten kasa, nu ten limara, nu ten tudu. Gosi nu ka ten, talvez tudu kasa ka ten kela, ma i pamodi kusé? Manobra dja nu perdi, txuba fika mas mariadu, é so algen mei ki sta la, korbu faifadu. Jovens ta ki ki atxa oportunidadi pa sai, ke ki ka sta la pa inda ka konsigi ben. Ma nu entantu, é keli, xa-m basta Juscelino palavra pa N ka ria pa so mi. Ah, ami N ta fla, tipo, ami N ka pasa pa tudu kel burokrasia ki minis pasa pa ba pidi vistu, pamodi ami ditu N tinha kel purtugês. La Cabo Verde anti N ben, dja mi N ka ben pa Purtugal, N ben pa Fransa diretu. Mi ku nhas irmons ku nha mai. Dja di meu ka foi tipu pa Purtugal, mas kantu ki N ben N tivi txeu difikuldadi ku lingua, pamodi tipu ami N ta atxa ma N ta nada fransês na skola, ma mi N sta bra. Mas kel fransês ki nu ta dadu na skola nivel ka ta Pui kuli. Mas enfin, dipôs ben ba formason un anu, dos anu, pamodi N ka konsigi inskreve, N ba ta kontinua formason di, di fransês manenti, três anu axu eu, dipôs N ben faze inskrison. Mas inskrison li é o siginti, bu ten ki faze na un plataforma online ki txoma Parcoursup. Na Parcoursup, ah, N faze un anu, N ka ta lenbradu, i un mudjer ki faze-m na un instituison. N ka aceitadu. Mas e tanbe faze munti eru, pur isu N ka aceitadu. Dipôs, N xatia, N fla, Ya, kel otu anu N torna bai N oi mi ata na nporador, N fla, Nau, mi gosi N ata distra, N ta papia lingua, ami N ata intende i kes administrason, gosi N ta fase ku nha mon. Si ka da sertu, N ka ta xatia, poi el sai ma é mi ki fase, si N era, é mi ki era. N faze di 3 ma N aseitadu pa N poba na sosioloji ku psikoloji. Psikoloji N ka aseitadu, N aseitadu na sosioloji, dja N bai. Tipu, antis N ta atxaba ma mi ka kapaz, dipôs ki N faze isu N fla, nau, pa ki ki N ata instituison ki N sai ma munti des tranpadoru ki N ka pode faze ku nha mon? N vira ta ovi na YouTube ta fase, ovi na YouTube ta fase, N konsigi inskrison, N ba skola. Sta li so ta djobe un kuza, un, un letra li enkuantu nhos papiaba li, ki senpri N ta sita-l, ki, ki ten txeu a ver ku kel introduson li, xa N fla si di perspetiva di undi ki nhos ben. Pamodi txeu bes nu ta fa, nu ta obi ta papia di imigrason, nu ka ta, nu ta odja-l senpri na kel ba, bai stranjeru ba trabadja, bu se, ma nu ka ta, nu ta skese kes ki sa ta sai fora pa bai studa. Pur izénplu, na Stadus Unidus ta fladu, bo ku papiadu di imigrantis ilegal, bu ta pensa automatikamenti afrikanu ô mexikanu. I si bu pensa studantis ki sta studa fóra, bu ta pensa automatikamenti ma é europeus, ma faktu é ki é kontráriu. Nton es ta fla ma na Stadus Unidus, pur izénplu, grupu ki más ten un nível akadémiku di imigrantis, ki ten un nível akadémiku más ilevadu é kes ki ta bai di kontinenti afrikanu, pamodi é un kuza ki, ki, ki nu ten ki papia, nu ta papia del ku ténpu, pa nu ka skese mésmu ki, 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 ki é inpurtanti. Imigrason. nu ta fla só ma sta tradu jovens di un kel forsa mon d'obra di un sosiedadi, mas imigrason tanbe na kel strutura akadémiku li é un parti ki ta fladu es sa ta seka Áfrika di sérebrus, es sa seka Áfrika di lideransa pamodi maioria di jovens ki sta studa na stranjeru nunka ka ta volta pa Kau Verdi. Nton é líderes mesmu, imigrason é ta seka Áfrika di lideransa i txeu bês nu ta odja kes bolsa di studu ki sta dadu lisensia europeu sabe kuzê ki es sta nel. A es kes bolsa ki es ta da li dja sabe ma ma nhos ka sta volta más. Dja sabe ma é un oportunidadi ki nhos sa ta bai, nton es ta faze un rekrutamentu, mesmu kel lotaria, pur izénplu, Stadus Unidus ten un lotaria ki es ta da, ki es ta fla ma é famílias ki es sa ta rekruta ku ta bai logu ku dukumentu. Kel kuza la é ka atoa ki es ta faze-l. Es es ta skodje na meiu di munti di algen kes ki más é kotadu akademikamenti. Afrikanu, di imigrantis ki ta bai pa Stadus Unidus, kel ku más kotason akadémiku elevadu é di kontinenti afrikanu. Es ta skodje, ma mídia ta ben apresenta-l sima ki no nu sa ta bai na boti, nu sa bai ilegal. É ka verdadi, bu sa ntende. Es ta papia di nijerianus mariadu na na Merka, ma ba odja nijerianus dentu Stadus Unidus mo ki sta inseridu. Bu ta bai la bu ta txa-s dotoris, injinherus, advogadus, bu ta djobe ganezus, bu ta oia mo ki es sta inseridu. É altu nível di, di, di kapasidadi akadémiku i Áfrika ten stadu, ma kel-la nu ta ben, nu ta ben dizenvolve-l ku ténpu si nu konsigi la, ki é kel kiston li ki óra ki Áfrika perde, i e ka sa perde sô mon d'obra, e sa perde menti, e sa perde lideransa, e sa ta perde ligason, pamodi kel-la é un kuza ki nu sta fla, óra ki nhos fika la, nhos ta forma famílias, mésmu kes fidjus, é ka sô nhos ki sa ta sai nhos zóna, pilon kansa fika vaziu, nau. É mésmu óra ki nhos sai, é ka sô nhos, é nhos fidjus ka sta volta pa li más. Nton, tudu kel kultura li ki nhos fala del li, ki é kel di ser di interior, pamodi é ka fora. Bo si ta fla di interior, mi ka ta ntende ma ka sa Sim, fla é o fora. Bo si, contrário. si dentu, yeah, el interior, na sabe interior di Santiago, o interior é dentu, bo fora modi. Nton é É nos tudo na praia ki sta fora, ma mesmu kel tudu é un pulítika la. Márcia, bu net, bu net sta Márcia, bu meio net já lento. ta fadja. Bu net Só ta já ta fadja. fadja, ta fadja, ta fadja assim. Net ka Ma kre kume não. e, Já midjor. e, sim, e, e, ta ta midjora, mas sa fadja un kuzinha. Ma mesmo e, e, e kel-li ki, ki é di extrema importância, ma ku fla, que foi importante kel parte ki bu fala dela di kel idukason finanseru ku ta dadu na interior, ke minis na praia ta guarda dinheru pa kumpra ropa, pa bai festa, pa kumpra karu ku mota, ku ke, kel mentalidadi di sidadi, bu Enkuantu na fora bu ten kel lójika di, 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 di negósiu, bu di business, pamodi ken ki ta fornese merkadu di praia, ken ki ta fornese matéria-primas dentu di praia, é mesmu i kenha ki ta sta na interior bu sa ta ntende ke, ke nton bu ta dizenvolve kel kapasidadis la ora ku ta fala di, di kumérsiu informal na Cabo Verde ou na praia bo kumérsiu informal é kenha é ka gentis dentu praia pamo mesmu gentis dentu praia é kes ki ben di interior di Santiago ki ben Sim. mora na bairros periféricos ki ta kaba pa pa, pa, pa desenvolve kel atividadi la. Nton, é, é, é kes questões li, tudo é, é pa nu pensal, repensal, pa nu entende mesmo e, e kes dinâmica li, onde ki nu sta perde culturalmente e, na tudo kes aspectos li. Você ta entende Exato. que, que, que kes questões li, pamó, hora ki bo ta cria como um camponês, xa fla si, ta, e, bo sa cria animal, kuze ki leba nhos a akredita sima nhos toka li na kel imajina kel idukason kel strutura di idukason ki nu ten li na Kabu Verdi imajina kel franses ki bu ta dadu purtuges bo bu ta pensa i ingles bu ta pensa ma kela ta fasilitau algun kuza ora ki bu bai e ka ten ninhun valor pamodi e ka so nhos ki pasal ami nhos pasal un na Fransa un na Purtugal ami N pasal na Stadus Unidus nton ora ku txiga la É kel mesmu, é kel mesmu kiston la, bu, bu ta spanta ku kel xoki kultural, modi ki bu ka sta nen preparadu, nunka bu ka preparadu pa kel mundu la. Nton, mundu osidental, es ta prezental komu tudu kel strutura di glória, ma nos nunka nu ka ta preparadu pa sunha. Nos sonhu é so la ki sta, ma es ka ta prepara-nu pa kel entrada o kel aventura. Ker dizer, Exato. se po ba trabadja, bu ta bai, ya, ba. trabadju éra kabidal, má pa studanti. Nton, modi ki nhos konsigi akridita, saindu la di interior di Santiagu, nhos akridita na kel imigrason akadémiku li? Modi ki nhos akridita ô modi ki nhos infrenta, modi ki foi kel fazi, kes ansiedadi, kes ataki di pániku, kel-la ki N meste pa nu, N krê pa nu falaba un kuzinha li. Modi ki nhos fika ta ta odja kel kiston? Imajina, bo sta li na Cabo Verde, ok, mi N sta studa. I modi ki nhos xinti na kel mumentu infrentandu kel realidadi li? Bo, mi N sta studa modi? Ku kenha? Minha família é ku família ki nhos bai? É sen família? Modi ki foi kel prusésu la? Bo, mi éra E foi tipu un spantu si, pamodi modi N sta sai di djuntu ku nha mai ku nha pai, mi N ka sabe, mi nunka N ka sabe vive lonji di nha mai ku nha pai. Kel-li é modi N sta infrenta un país di milhons di pesoas, abo mi otokaru éra tudu kontroladu, tudu pasu undi ki N ta bai é kontroladu. Modi, nton foi un piriudu ki ti inda N tene ansiedadi di kel ténpu. Modi ki nhos, nhos konta-nu la nhos prusésu, modi ki foi di di interior pa kel parti, yo, mi N sta studa, N ten kapasidadi di studa, N ta konsigi studa. Nhos splika-nu la. Bon, i sima N fla na nha zona i senpri tive ten tive minis ki ta tudu kaza la tudu mai ku pai ta poi ses fidju na skola. I kes tenpu sima N fla imigrason senpri izistiba. I tinha kes mas fidju mas grandi ki finda desimu sugundu ta ta ba viajaba. I nos, desdi pikinoti, sima nu fika ta odja kes perkursu di fina désimu sugundu studa, nton nu ta kria kel kuza na kabésa, No, ami tanbe óki N fina désimu sugundu, N ten ki ta viaja pa N ba studa sima flanu ta bai. Nton é un kuza ki éra más ô ménus rotina la. I kantu N fina désimu sugundu, primeru anu ki mi N konsigi viaja. I sima N fla, ami é di fóra i fóra nem ka tão igual a praia, bu fla ma praia ma tem mais movimento, movimentação idêntico ali e a mi era mais reservada em termos de coisas novas e tal. E canto que bem foi um choque sim, em termos de eh, ambiente, eh, língua e alguém, eh, como que alguém tá pensa, não só aquele choque físico ali, aquele energia, tudo é diferente. E mim bem com 18 anos, e que coisa de a mim lá era mi com minha mãe. I du nada si ben li é ka un kuza di un dia pa kel otu ki N ta konsigi, pur izénplu, ser un algen maduru. N ka ta konsigi ben di un dia pa kel otu pa N fla gósi nau, gósi N ata fase nhas kusas di mi pa mi. Foi un kuza longu. I N ba mora na un sidadi ki é Bragansa, la ki N studa, un sidadi undi ki é sidadi más friu di Purtugal. I friu, friu ta kume-u menti. Bo, bo ku. konsigi studa. I nos, studanti, i situason di studanti, nen akesidu dentu kasa ka ta liga pamodi dinheru ô ku mandadu pa un genha pa un genha ka ta da nen pa resta ki fera pa paga akesidu dentu kasa. Nton é boia dau, ten alguns kel kantu ki N ben ta gen abita ma ta bai nu ta boia da agu, aia plástiku nu ta ferbe nos agu nu ta po dentu aia plástiku ta baxu manta Subi kama deta. Friu, bu ka ta konsigi studa na kasa pamodi friu ka ta dexa-u studa. Bu ten ki ta sta na skola pa studa. Nu fika ta fla, nos nu ta mora na skola, kasa nu ta bai so pa deta. Pamodi nos kasa memu ka ten kel kondisons, ka ta favoreseba nos kel kondison pa studa. I skola ku bai. Na kel inisiu, nos di Kau Verdi, Sima N fla, nu ka ta ben priparadu. Nos la, duranti nha liseu interu, nu ta mos, nu, nos nu foi programadu a dikora kusas, non intende matéria. Nos nu ta dadu folhas i, i slide, i no sei ke, nu ta dikora, i sima nu dikora, si ki ta sta na testu. Nton, desdi primária te liseu, nu fika ke ku kel rotina, dikora poi, dikora poi. I ora ku ben ku dadu mil i tal I parponti, bo ka ta dikora mil tal parponti. Ó kudadu, es, la, la na liseu é seti disiplina, ma ali é sinku, ma é sinku ki ta balia más di 20. Bu ka ta konsigi dikora kel 40. I mi, primeru anu, N ka diskubri kel prosesu di studa. N fika ka ta sai mo ki N ta studa. Pa más studa, i ke kus, N ta txama si N labantaba madrugada, i 4 ora, toma ka bebe, N ta bebe un kopu kafe, ma Adapta, pode adapta matérias, professores lê, ka professores di liceu e pi. Pa bo ser un algen pretu ta difikulta-u más a ten asesu a es. Pa más es tenta disfarsa, pa más es tenta i ka mostra kel indiferensa na sala, ma é un kuza ki bo bu ta xinti, é so bo ki ta xinti. El, talvês é nel é otomátiku, nen el é ka ta xinti pô, mi kel é un kuza ki N ta fla ma es ten na ses DNA. Kel é un kuza ki es ten na es. Mas abo, bo ki ta resebe, bu ta xinti ate na diferensa ki es ta splika un algen branku i un diferensa ki es es ta splikau. Es ta splikau tipu pa es dispaxau. Ya, N sta li, mi obrigason di splikau, ma bo intende o ka intende, tantu faz. I na nha sala, pretus ta xintaba. Márcia, bo rede. Márcia se kre ki sta na Bragança la ku se rede man. E tene rede di Bragança. Márcia, bo djo blokia la o ta re, djo fika kongeladu ta flau la. Bon, mana, toma palavra bo la, bu ba ta kontinua enkuantu Ah, el ta ben. ami foi diferenti sima N flau, pamodi língua, prublema di língua I mas kontu Márcia fla ten kel adaptason di di pu adapta li pô la nu inxinadu un forma di studu li é otu forma ku ben é otu realidadi. I e anu pasadu N faze LN Sosiu, mesmu anu ki N ata faze es anu, mas N redubla. I na primeru trimestri inda N ka panhaba téknika, N pasa mas fika-mi dos matéria. Sugundu trimestri, komu N panha téknika, fika-mi so un matéria. Dja N ten izami prósimu simana. Dja N kumesa ta panha téknika di studa. Mas é sima Márcia fla, ten kel prubléma di pusoris ó ki ta splika brankus ku nos é ka igual. Ten grupus di pretus ta fika so, brankus ta fika so. Kes ki é mitisu, mestisu, ta sta más djuntu ku branku. I ó ki fladu trabadju di grupu, pretu ta ta fika si, branku primeru, branku sigi ta kumesa ba fika es ku es na grupu, dja no nu ta fika si, nu ta fika nos ku nos. Tinha un trabadju di inglês ki pa papiaba sobri anu pasadu i tipu alguns algen ki nu ta atxa ma é inportanti na múzika ô literatura ô kualker kuza ô na stória. Ami, komu branku ja ka fika es ku es, nu fika mi ku un kongolê, acho ki lo ten malian, ya nu fika nos 3, na ora di skoji i i kusa pa fasi. Pamodi ami N ka gosta, N arma panha konsiensia di komu afrikanu. Istu é, li sin ka ten papia komu un alienadu, no. N ta papia komu un afrikanu, ka so di kor di peli, no, un afrikanu ki dja toma konsiensia na mentalidadi mesmu, ma el é ka, ma el ten munti difikuldadis, ma el me ta pasa munti kusa, ma el ten ki intende se kondison komu afrikanu. Pamodi apartir di mumentu ki bu intende bu kondison, kada bes bu ta pasa mas difikuldadi i en ves di bu pensa, di bu prende prósimu viaji, alves bu ta pasa mesmu difikuldadi, mas si bu toma konsiensia komu un afrikanu, kel difikuldadis pode ser mínimu ô ku ta bai, bu ta bai ku mas estrate, ku otu estratéjia. Mas enfin. Nha Nu bai, rede, nha rede é kombu, desculpa. ya, nu Ok, bai ok. i ami kantu ki fladu, na anu pasadu, N kumesaba li ba fla nomi, kel i kel-la, i tipu N fla si, Ami N sabia ma minista ta binha ta fla si, Na fasi algun branku kel i kel-la. Es fla pa na fasi Aristóteles. N fla, na modi? Po ami N sabia ma kes brankus ma ta faseba. Kes brankus es fasi Shakespeare i Platon, kes brankus fasi so branku. Ami N sabia ma nun pretus ki ka tinha konsiensia. N fla, no, no ta fasi Thomas Sankara. Mintis fla, ah, ki ki Thomas Sankara, kel ki la, un munti ki sta la ka konxeba. No a piskiza, era na ingles, no buska, acho ki sabidu ki manda mi, ki ma pergunta si ka tinha nun i kuza na ingles sobri Thomas Sankara, e tinha e manda mi. Dja N fazeba, no panhaba, no via ta le, ta le, ta le, ta poi. Kantu ki ben na ora apresentason, Kes pretus ten kes pretus ki djunta ku branku, es es fase kes ki kes branku fla pa es fase. Mesmu si es kria poba ses ideia, es ka ta fazeba di nun afrikanu pamodi brankus kre pa es fase kela. I es fase kela. Uniku ki fase di Thomas Sankara di un lider afrikanu revolusionariu é nos ki fase. Ki pur isu N ta fla, si bu toma un konsiensia komu pretu, bu ta aji diferenti. Pamodi kes ki aseita ô ki ka poi nun i i mon ki ta fla opinion ka fla pa nun di kes afrikanu é pamodi es ka ten konsiensia, munti di es ka konxe. Pamodi ami kantu ki ma kol, munti di ki minis ka konxeba, dja es pasa ta konxi Sankara. I kantu ki na papia kes minis branku vira ta djobe-nu si, poi fika si, Ah, keli kenha? Purki es papia di keli. Mas enfin, é isu. I pur isu N fla, é txeu inportanti bu puzisiona komu afrikanu, ka komu un kual kual alienadu ki sta pur si, nau. Pamodi N atxa ma é txeu inportanti nu toma kel konsiensia li. Pamodi kuza ka ta avansa si nu ka toma konsiensia komu un afrikanu. Tipu, un munti algen ta atxa ma N ten papiaba, ah, studa na Europa é fixi, dja N konxe munti autor afrikanu. Ami ta studa sosiologu, ma sosiologu so alemon, franses, inglesis, ma so kes branku, kes pretu nau. Inda pur So ta ba muito gost kel é papia di violensa sanbolik. Violensa sanbolik é tipo um tipo di violensa ki ta pasa ki é ka um violensa fisiku, ma é um violensa simboliku. É é fla, é ata fla di keli kela. N fla pessoal, abo privilegiu branku é ka um violensa sanbolik? Txeu pessoa via djoben si. É fla assim, no, uh, oui, mais se são pas tous les blancs qui sont privilégiés. Tipo, me ka tudo branco que é privilegiado. Não fala, pessoal, o moro que tá falando, me ka tudo branco que é privilegiado. Ele fala assim, mas, mas me ka tudo branco que é privilegiado. Não fala, nunca es ka ta aceita. E mi tenho certeza, mas muitos meninos que está lá, mas ka pensa isso. Como um violência simbólico. Bu ta atxa, tipo, tudo é normal, mas a partir do momento que toma consciência, bu ta fla, não, kel-li ka normal. Tudo kusa bu ta questiona. Mas, é isso que N kre flaba. E sima kel óra nha ta flaba, e senpri ovi kel diferensa, foi nisisáriu N ben pa xinti kel diferensa na sala, ma pusor realmenti ta trata es brankus diferentis di ki bo na splikason na tudu kuza. Féria di skola, tudu studanti en jeral, maioria ta na kel féria di skola ta ba trabadja. I tudu kel prosesu di primeru anu mi, mi na kel tudu sufrimentu, N fla no, mi N ka ta studa mas, mi N ka ta larga skola pamodi mi N ka ta sufri dimas, farti sufri. N ba trabadja na, na, na veron. Márcia. Nha ginti rei da torna. Rei, rei só fugiu. Márcia, que Rei de Márcia está fugido. Ah, Rei de Márcia, ela está péssimo. Mas, cima, cima que nós fala ali um, um ponto crucial, e que é aquela questão ali de show de que as frontas ou, ou que as, que as desesperos que não te passa ali e que parte di migrason mesmu, di di nos inkapasidadi di ka sta priparadu di ben di susiedadis i struturas dizenraizadu di nos identidadi. Pamó, ale li, pur izenplu, gosi li N sa ta N sa ta kunpanha nton kumentárius ku kistons tanbe di na na live, nton é kel-li ki un mana, pur izenplu, di Brazil, ma É kel e sa ta konvidan pa un live, ma mi kiston é kel xinta na live ta ratxa purtugês. Bu sa ta ntende? Ke kel kuza li ki nu sta fala ke ke memu na Purtugal ki N bai la, N ka xinti konfortável na papia ku es na purtugês, eu. N ka xinti konfortável pamó Não, N ka xinti konfortável pamó N ta pensaba ma ora ki N bai la ma N ta fla, ok, komu N sta na ses país, ma é kel parti undi ki es, ó ki es ben Kau Verdi, es es ka ta sforsa nada. Nton, pamodi ki mi N ten ki sforsa ku es li, ki N ka sa ta sforsa, i dipôs N ten ki sforsa ku es la, ki é kel parti ki N fla, nau, mi N fika ta ratxa-s literalmenti, si N ta, N ta, nau, nhos ta ntende sin, N ta persebe pamodi, ta persebe, presta atenson, se bu Uber É mi ki sa paga Uber, bu ten ki persebi i nada ki bu sa, nada bu ka sa ta dan, ninhun di kel kuza li é ka di grasa. Nton é inpurtanti bu persebi pamo e sa ta konvidan pa un live, el é é é kes ki nu ta fla afro-brazilera, nton e kre fla e gostaba di konvidan pa un fazi un live di djuntu ku tema eransa. di skravatura i idukason ki ki ta reproduz dor. Repara, kel ki nu sta fala del li nes mumentu, eransa di skravatura i idukason ki ta reproduz dor. Nton, repara, uma tema super inpurtanti, ma ami, pa mi xinta li na purtuges, pa mi, kel papia purtuges la, el en si é un eransa di skravatura i un idukason ki ta reproduz dor, yo. Pamo, ker ser na ingles, si N sa papia-l, si ben ki é ka ingles ki skraviza-nu, ma prontu, ma prinsipalmenti na purtuges, é un parti undi ki ora ki N sa ta papia-l, é ka só kel kiston di papia língua purtuges, é kes kuzas ki nu sta fala li tudu, kes, kes, kes traumas li, kel parti li ki nu sta fala, mas inda friu el é fíziku, inda fomi el é fíziku, mas inda bu ta konsigi ultrapasa-l, ma kes terror li, kes eransas di skravatura, idukason ke ta reproduz di dor é inkrivel. I, i, i nhos ta fala di txeu bes ki pesoas alves pur ka ta ntende, ta fla, ma kuzê ki kel-la ten a ver ku tema? Ten tudu a ver ku tema, pamodi ora ki bu bai skola, ora ku bai universidadi, la é lugaris undi ki es ta ba formatou o kontinua kes fazi, pamodi es ta kumesa na jardin, ta puliu, ta formau, dipôs bu ta bai pa liseu, dipôs bu ta bai pa universidadi, bu ta faze mestradu. Nton, dotoramentu é kel strutura undi ki es dja es da-u diplomas ki ta permiti-u pa bu trabadja. Trabadja nun mundu, nun strutura undi ki é kuzê? Ses modu di vida ki ta funsiona. É kel modu di vida ki dja nu seta li komu norma, komu strutura. Nton, Tudu kes difikuldadis ki nhos fla li, ben di Kau Verdi, di sai di Kau Verdi pa la, ka sta priparadu. Imajina, é kel mundu undi ki nu ta podu pa nu sirbi-s, má sirbi-s modi? É sirbi-s fizikamenti, pa nu linpa-s, pa nu i faze kes trabadju di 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 modi kes skolas di hotelaria i turismu li ki nu ta inxinadu modi ki nu ta pô pratu na meza, ki ladu ki garfu ta bai ku pratu, ma ora ku bai la komu studanti, kel ki nhos ta fla li sin, bu ka ten minimu di priparason, ka ten un pré mumentu undi ku ta preparadu modi ki é universidadi, bu sa ntende la kel kuza di es es ka ta bai xinta ku bo pa es bai edukau, es ka ta es ka ta ten kel minimu di kuidadu di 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 splikau matéria, bu sa ntende, es ka ta ten minimu pamodi é ka ses obrigason, imajina vizon ki es es ten di bu sosiedadi, vizon ki es ten di bu país, bu sa ntende. Vizon ki es ten di di bu strutura el é totalmenti i i kel é marxa ki ben ku un otu konta ki fla? Ah, nha fla mi ka ta konsigi entra na kel otu. Ok, xa odja. Bon, xa N pô-li Bomba Kla, kel é modi? Mas kel é bo ki tene kel nomi la, bo kel é nomi di dance hall la. Bon, xa odja se el, pamodi N ka sabe. É, el é Ma fla mi ma ta ma entra ku otu. ah, el. Ami N ka sa kuzê ki a pasa i es blokia Insta. N ka sa ta konsigi asesa diretu. Ah. Dja es blokiau Insta? N ka sa ta konsigi odja-bu diretu. Fika blokiadu. Mi Uhum. nen entra ku otu. Bu fika blokiadu pamodi? N ka sabe. Oia. Bon. Bon, anyway. Bon, N sta so ta faze un sumáriu ta spera pa bu voltaba mésmu ki kes kistons li ki nu sta ta ki nu sta ta ki nu sta fala del, pamodi é ka so tudu kuza ki nhos ta pasa, nos tudu nu ta pasa-l igual na diferentis partis di mundu, ora ku ta bai pa bu ba pa bu ba entra na kel mundu li, kel mundu akadémiku li sin sin, undi ki nu ka ta ten priparason, nu ka ta priparadu pa nu pa nu bai studa mésmu, nu ta bai skóla, nu ta bai skóla pa pa nu ka pa ka fika, pamodi bu ten ki bai. É moda ki kel strutura di bai skóla, ma bu ka ten un kultura akadémiku li, sima N ta fla, di di prima pa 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 idukason. Na na un anu bu ten 12 mês, na nos é 3 mês ki nu ta bai aula própi. Na 12 mês é 3 mês ki bu ta bai aula própi, kontadu, koridu. Nton signifika ma 9 mês no sta pasa-l atoa, entri feriadu, féria, festas i, i, i un monti di otu kistons. Bu ka ten un sosiedadi undi ki memu e ta insentiva a, a kes kistons li. Pur isu ki bu ten. Repara, Japon, tudu kes sivilizasons li ku ten, kes nasons li ki, ki, ki dja dizenvolve, es ten un preokupason ku pô minis ta studa más txeu ki féria. Nton nu ta, nu ta kria nun strutura di, di, di malandrisi, bu se. Ora ki ka ten aula nu ta kontenti, si profesor ka parse, grita, folga, tudu algen sa ta djobe fin di semana pa ba deta, pa korda más tardi, e é festa, tudu algen sta prepara pa festa, dja es ten nomi pa sextou, é kuartas loukas, é un monti di, repara, trabadju ki é bon é sima un pezu na konsiensia di kada un, ma tudu algen kre dinheru, bo nton ma ku kre, nton é tráfiku ku kre kamba nel ô kuzê, tudu kuza ki é disiplina ki ta ileva-nu, kela nu ka kre, i di repenti bo ta parse dentu di un país undi ki bu ka ten nun formason báziku di konpiti dentu di kel kanpu universitáriu ku studantis ki bai prugramas di veron ki bo bu ka bai. Es xinta es pripara pa kes testis di entra universidadi ki bo nen bu ka sai ma ten i monti di otus kuzas li sin sin ki ki nhos sta toka nel ki N sta ta, mo ki N ta fla, reenforsa li sin sin ki ki é inpurtanti komu un studanti memu afrikanu. Sen konta ku kes otus pontus ki nu sta fala del li, ki é ó ku entra na kes sosiedadis europeus li, pamodi é la ki nu ba studa. Infilismenti nu ka bai studa na Senegal, nu ka bai studa na, na universidadis afro-amerikanus ki ten na Stadus Unidus, nu ka bai tevi kel, nu ka tevi kes spriensias la, pamodi é algu diferenti ben, pamodi é kuza ki nen nu ka ta sabe ma ten. I nu ka ba studa na universidadi, pur izenplu, Cheikh Anta Diop, nu ka bai kel ki ta fladu HBCUs na Stadus Unidus, ki é universidadis storikamenti i maioritariamenti afro-amerikanus, pamodi bu ten kel strutura la, ku ta faladu di Frederick Douglass, bu ta faladu di Marcus Garvey, bu ta faladu di Booker T. Washington, prinsipalmenti Booker T. Washington, ki inspira txeu kenha ki é Marcus Garvey, i bu ten WB Du Bois, bu ten tudu kes líderes di kel époka. Nton, ó ku ta fala di es, bu sta fala di, di, di un époka undi ki nu kumesa ta fala na, na formasons mésmu. Nu kumesa ta fala na, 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 na ten nos própi skóla, nos própi universidadi i nos própi pensamentu akadémiku. Bu ta ntende? Pamodi bai studa, yeah, tudu algen sa bai studa, ma bo sa studa pa ser advogadu dentu kel kuza, dentu di un strutura euroséntriku di vida, bu sabe. Pur isu ki N fla sénpri ke no, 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 é ka sô fala jovens di bai studa, no. É studa kuzê i pamodi. Própi ten kel, sénpri N ta, óki nu ta fala di, di formason akadémiku, nu ten kel preokupason di fala kel ki, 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 kel livru mesmu, kel klásiku ki ta fla Miseducation of the Negro, Carter G. Woodson, ki é kel ki es ta fla ki é fundador di Black History Month, mês di stória di povu afrikanu ô Black people na Stadus Unidus. Nton, kel livru ki es skrebe ki é Miseducation of the Negro ô Undi ki Idukason Fadja na Afrikanu ô Falta di Idukason di Afrikanu, ki é kes ki bai studa, má es es bai studa pa es ser advogadu pa ses kabésa i ses família. Es bai studa pa es ser enjenheru di kel klasi, pa es pertense a Órden dos Engenheiros. Es bai studa psikolojia pa es pertense a Órden di Psikólogu, pa es ser psikólogu déntu di kel kultura. Má es es ka bai forma na kel ótika di sirbi i presta kumunidadi un sirvisu ô peloménu ntende kel lójika di libertason ki é diferenti, pur izénplu, di Frantz Fanon ki studa psikolojia i uza-l revolusionariamenti i sima nu fla tudu kes pensadoris, má kel-li é sô kuzas ki N sa krisenta mésmu na, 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 na nos konbersu li, ki, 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 pa, ki é pa kada un pensa. Má N ta pasa nhos palavra la mésmu pa, pa nu kontinua la. Uh, e na kel pontu di olha li e nós nu ta nu ta da aquela instrução abo bu ta ser e tal bu ta ten tal profissão pa bu ba trabadja na tal instituição mas nós nunka nu ka ta dadu kel instrução no bo bu sa ta studa pa bu ba ser dono di pamodi ki mi ka ta trabadja pa ba ser dono di banku ou N ten ki ta studa pa ba ser empregadu di banku. Pamodi ki mi N ka ta studa pa N ser prizidenti di un kámara? Nau, mi N ka ta studa pa N trabadja na kámara komu un funsionáriu. Nau! Li, ses idukason é diferenti. Es es ta studa pa es ser donu di. Nos nu ta studa pa na trabadja na kau ki es é donu. Kela kela ten ki ta muda kel narativa la pamodi nos é kapasitadu pa tal. I óras ki es xinti ma nos é ilevadu, é kes óra ki es ta tenta aprosima di nos. I N ta pâpia pa spiriénsia. Pa óras ki bo kes ta odja-u ma bu ta intende, anos sénpri nu intende, sô ki nu ta lebadu pa un kaminhu ki ta pô-nu ta dura ki intende. Abo si un más un é dôs, pabia ku ta fla ma un elevadu a xis ô ma é o kuadradu, hipotenusa, não sei o que, mata da 2. Nós, nós não tem que capacidade para que faz. Uma hora que você pinchado para fundo, para fundo, para fundo. Se se uma boa está na fundo, para tem como você echar. Então não tem que ter pôr na nossa cabeça, mas nós não se textura para não ser dono de. A mim cabe uma textura para ser um funcionário de como alguém arriba a mim não. Ali se educação é para ser chefe de tudo coisa. E por isso, depois, ó que coisa sair no mariado, não, aquela instituição lê só eu cunha que tá puro. Para mo que boca textura por ser unha, ou panha, tudo que o pô põe lá também. Para mo que boca tá tá freno, lá só cabeções que tem, a mim nunca tô conseguindo, por mim nunca consigo. Estoura por ser um cabeção, tá bom, pá, tudo que o pô lá. Nos nu ta oia kuzas so pa un ladus negativu, ate ntende? Óras ki ten txeu kuzas ki ta kontise, bu djobe-l di otu manera. Pamodi ki el sta la? Ami N ka. Márcia Rede. Márcia Rede di bola. Márcia tem rede chato. Ngato. Ah, tene mic fitxadu. N fla, pode kontinua la na undi ki el termina, konpanha-l se rasusíniu la. E muitas das vezes si nu odja kel stória di estudu akadémiku li é un armadilha pa nos. Pamodi es es ta arma tudu, tudu é estruturadu pa nu ben, pa nu studa, pa nu sirbi-s. Ses fidju ki ta studa dentru ku nos ki ten ser nos xefi. I mesmu na nos skolha di di un kuza di studa, nada ka izuladu, nada ka neutru, tudu é institusionalizadu, tudu é é é un ratuera ki nu sta dentu del mesmu, ki es sta fazenu pa nos. Ku nu ta atxa, ah, mi skodje medisina pamodi ya ami N gosta, mas nada ka ten di gostu e vokason pamodi N ata leba livru di di kuza, nhos ata odja? Livru di Amilcar Cabral i Arma da Teoria 1 ki un nha vizinhu senegalê pistan kantu ki N ba féria ki el fla ki N bai pa N leba-l. N ata leba un parti ki ta fla sobri Spera pa N poi na kriolu Papel di un studanti afrikanu. I pa kumesa e faze dos kiston. Pa ki studu ki un studanti afrikanu ata opta skodje ô a faze? Sugundu kiston e fla, nu pode spera kolokason korispondenti a si valor? Dipôs, e parti i primera parti 1 e fla, Negru di kolónia purtugês di Áfrika, sima kes otus di otus kolónia stranjeru, ka ta dispõe ô ka ten jeneralmenti rikursus ekonómikus konpatível a si dignidadi umanu. Mas anos nu ka ta fladu di kel-li. Nu ta fla, nau, bota pur vistu, kuazi tudu la Purtugal. A strutura di rejimi kolonial ta rezerva splísita ô tatikamenti puzison ki ta koresponde na strutura sosial kapitalista na un nível sosioekonómiku konsideradu komu inferior. I kel kuza ki no ta flaba, e tudu é kapitalismu. No no ta studa pa nen sirbi-s. No nunka si no pensa na faze nos strutura, es ta faze-nu munti armadilha pa nunka pa nu ka faze isu. Pamodi nu ten ki senpri ki sirbi-s. Pa nu ser inferior e superior, senpri riba nos. En rezumu, kuazi totalidadi di di masas negras, kes ki sta en kontaktu ku sivilizason osidental, ta okupa na sosiedadi kolonial un puzison konparável, mas é ka idêntiku, di kes masas proletárias metropolitana, kes europeus ki sta li. Mesmu kes europeus ki ten menus kondisons, ki nu pode fla ó ki nu ben nu sta na mesmu platamar, mas nunka nu ka ta sta na mesmu platamar ku es. E é konparável, mas é ka idêntiku, pamodi óras ki negrus atinji o kanpu limitadu di oportunidadis kes ki ta oferesedu, es ta atxa limitasons splísitas inpostu pa rasismu. Mas keli nunka nu ka ta fladu, nu ta fladu, nau, anos é igual ku kes ki ta studa li. Na universidadi ka ten rasismu, tudu é igual. Na na uns kolónias, más du ki na otus, komu na Mosanbiki, pur izénplu, rasismu à portuguesa é diferenti, é sertu, mas igualmenti rasismu ta inpoi limitasons au prugrésu ekonómiku e sosial di masas negrus, negandu-li as posibilidadis di di midjoria di midjora ses kondisons prekárias di pobreza di vida di kes ki ta vive. Aliás, kel tal midjora di nível di vida ka ta konven naturalmenti a interesis esplísitu i inplísitu di kolonu. Profisons rizervadus au negru, kes ki kolonistas da-s nomi di assimiladus, são, entri otrus, kriadu, a grandi maioria asalariadu, porteru, motorista partikular, operáriu di segunda kategoria, etc. Alén disu, o negru pode ser funsionáriu, mas sen mas sin pode entra na ya negru nu pode ser asimiladu, mas nu ka debe entra na konkurensia ku branku. Kel kuza ki nha nota flaba. Na maioria di kolónias, y más raramenti enpregadu kumersial. Mésmu si ensinu médiu y ensinu superior ministradu na kolónias purtugezas di Áfrika, tipu Kabu Verdi, u ki non si verifika, ta kontinua a ser ividenti ki u negru estaria en difikuldadis ou inposibilidadi di ten kel mínimu indispensável pa paga o finansa si studu, si dispeza di kursus médiu ou superior na Purtugal. Ou seja, bareiras ekonómikus é primeru garantia di ki a kondison di inferioridadi di negru ditu sivilizadu si iternizará. Dito isto, a verdade exige que se acrescente. Apesar de tudo, apesar de tudo, alguns negros consegui vence kes barreiras lá, mas é minoria. A conquista um certo independência econômico devido à posse de um profissão, curso médio ou superior, funcionário público. Kel verdade li ka ta altera o quadro desenhado ou planejado em cima. Depois de séculos de ação civilizadora, os números de africanos que podem tocar sobre a vigilância de um racismo cristalizado ou cristão no bolso de civilização é infinito, insignificante e mínimo. É necessário nota que esse facto é apresentado na outros termos, a fim de define o colonialismo. Um, pa concluir, kel primeira parte, depois três partes. Sin atrete um trabalho. Mas enfim. Não, é que é que é que é, é Só, que só é txeu. só pa nhos konfirma li, dja N disliga kamera, talvez asi ka ta kai, pô, nhos ka kre ku mi não. Dja N ta baza na txon, dja N tra kamera pa fika só vos. Si nhos ata obi-m dretu. Ya, Só viu tá fixe. sim, pode fala. Ah, kel ora, sim, undi ki N para ki N fla ma, ma nos nu ta ben ku el na kabesa, ma português más bon ki nos, ma nos é un inferior a es. Ma é ka si. Alvês é pa nu atinji kel kapasidadi ki nu meste, é txeu barera ki ta inpidi-nu di txiga la. Pamodi nos lógu ki nu ben, nu ata ten un xóki di realidadi diferenti, é língua, é sima N fla, é friu, é tudu kusa, é sodadi di kasa, é sodadi di kumida normal, é família, é vizinhus, é tudu kusa. I pa bu pasa pa kel prosésu di adaptason la, alvês é ta ta kusta txeu di bo. Bu bu ta fika tão divididu, tempu pa skola às vezes é poku, e bu rasiosinu mesmu ka ta bati pa kel rotina di studanti, e às vezes é un dinheru ki ta falta pa kunpra un bon sapatu pa trae friu, e kazaku ku ka ta tene kondisons pamodi dinheru ka ta txiga, bu ten ki ta guarda pa kumida, e kel tudu prosesu la. Nton kel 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 kuza di aseitason ô di ben adapta. En primeru lugar, un afrikanu nunka ka ta adapta na Europa 100%. Pamodi pa bu adapta, pa bu adapta é pa ser un sidadon normal. I nos nu ka é un sidadon normal, pamodi nos nu ka é europeu. Nos nu ka é europeu. Abo sin, bu ta kustuma, bu ta kustuma rotinas di li, ma nos nu ka ta adapta, pamodi nos é ka adaptável ali, pamodi nos nu ka é di I li. nunka nu ka ta ser sima es, sima munti ta pensa. Si, si nunka nu ka ta ser, pa más, pa más tempu pasa, vai eu nu com, dja nu, dja nu tivi li, mi tivi 6 anu na Bragança, ma mi pa N xinti ma N sta la mais ou menos, foi 4 anu. 4 anu pa N fla, no gosi N ata dizarasca. I na nha sugundu anu di universidadi foi un di kes anu más difísil, pamodi tantu stress ki mi tivi, células tras obidu, tras oreja morre, ki mi oji pa N obi dretu N ta uza aparelhu. N ta uza aparelhu. I ki N ta fla si, será ki si N ka binha di Kau Verdi N ta pasaba tudu kel-li? Será ki si N staba la na djuntu ku nha mai sen stresi i N ta pasaba tudu kel-li? I, i kantu ki N toma kel tudu xoki ki N tinha di sodadi di família, di kel kalor di Kau Verdi, di sol ta ratxa na kosta, N ben ta infrenta más un géra surdu des. N fla, na, go ki kusa, ami nton nha vida é só sufri. Ami N ten ki ta sufri pa N finda nha skola li, fartu sufri. É pur isu ki N ta fla, sufrimentu ka inspirason pa bo, sufrimentu é ka, é ka kusa pa motiva algen. Bu ta sufri ba rakatxa ti bu sai txada, ma o ku sai txada, fasi kel un rotina ou fasi más un pájina di kusas bon. I kantu ki mi finda lisensiatura, N fla, Márcia, bo, abo kel bu stóriku li inda ka sta sufisienti pa motiva algen, ba fasi mestradu. Kandu N ba faze mestradu, kusas di bon kumesa ta kontise. N para di riklama, N para di odja vida di otu manera. Bo ku ta riklama so kusas mariadu ki ta ben pa bo, so kusas mariadu. I duranti nha lisensiatura, nu foi u mesmu ki izistiba pretus na nos sala, anos era divididu. Anos, anos, anos nu ta konpitiba entri nos. Sendu nos la, nos objetivu era kel konplimenta. Nos nu tinha ki konplimenta pa nu subiba txada, pamodi nos nu sta fora di nos zona di konfortu. Txeu afrikanu, txeu kauverdianu, tudu país di Palopes ta ben Europa ma ta konpiti ku afrikanu. É ka si, nhas gentis. Nos nu ten ki ta uni pa nu sta txada, pa nu ka sta na nos kasa. Abo imajina, no ta kumpiti nos ku nos, brancos ta tenta mata, aonde nu ta ten forsa suficiente pa nu luta ku es? Ka ten. E o ki no nu ta guerra kumpanheru, es ta, eles ta ratxa txada, no nu ta fika na tras ta pega kumpanheru na pe. E bo, ora ki bu sai txada, ke bu, ke bu mostras ma bu é kapasitadu, lé ki branku ta txiga bu bera. Ami sempri N ta fla, N ta kontinua ta fla, branku ki ta sta bera di pretu e ten se interesi na fundu. Ninhun branku ka ta sta bera pretu si ka ten interesi na fundu. Ami ka ten teoria ku ta ben ku el pa fla no, no ka nos é humanu i, i sin nos é tudu igual, mas interesi sta la sin. Sta ka ten komu. I N ben toi mes es ta kopia na sala. N fla, ah, nhos ta kopia nton? Si nhos atxa xansi di kopia na sala, nhos kopia. Pamodi buru é ka ten ki kopia no. Buru é ten ki buru, si bo bu atxa xansi di kopia, kopia. Buru ku restu ten ki atxa xansi di ka kopia ki ka kopia. Ma si nhos atxa xansi nhos kopia, ten disiplina nes ku ka kopia ka ta safa. Kuza é txeu i difikuldadi é mutu, si atxa xansi kopia sin. I oras ki bu mostra Do kandu ma foi mestradu ki ki N safa, N xinti ma mi realmenti ma mi é kapasitadu pa tudu kusa, foi por kauza di ki konplimentason ki N tivi ku nha novus kolegas ki ben. Era un di Kau Verdi, un di di Giné ku dos di Angola. Nu djunta, nu djunta nu fika ta studa, ma é ka un studa txeu, nu era un studa di si bu ntende un kusa N ta splikau. Objetivu di nos é ka era dexaba ningen pa tras. Si bu ka intende, nu ta splikau ti bu intende. Bo é kuse ku ten di kasa? Ka sérebru, é ka miolu, sima di meu ku ten. Si N intende, oh. Ami nha kadernu ta sta tudu skrebedu ma na lingua kabuverdianu. N ta fla, nton bu ta intende nha língua? Si li pa mi ta fla, na di meu, bu ten ki ta intende. Un ka ta bai ta pintxa ki nu konplimenta kel divizon entri nos fora di nos kasa ka pode izisti. Nu ta atraza kunpanheru, nu ta difikulta kunpanheru. Na mestradu N kumesa ta oia 18, N kumesa ta oia 16 kusa ki mi N ka ta oiaba na lisensiatura. N ka ta oiaba, N ka ta oiaba pa nada ki tenba. Má studa, fla, má abo kuse ki ta pasa ku bo? Abo kuse ki ta blokiau? Era métudus ki mi N tinha. Ka sa ta djuda mi. Anos nu ka ta mostradu métudu di sai txada. Nos é so pa nu difikultadu, pa nu pé kunpanheru na pé, pa nu intxinu di buru, pa ta pa nu motivadu pa larga skola, pamodi gosi é más fásil algen fla-u pa bu larga skola du ki studa. Gosi ningen ka sa. Sin, Teoria ki tudu algen ten, mas é vida ka so skola, ma ta vida sen skola é ta difikultou munti kusa. Ami N studa, ken ki ten oportunidadi no, ken ki kre, pamodi kel interesi, oportunidadi ten, é basta bu kre, é basta bu kre bu sforsa, bu sforsa bu bai bu ta kati ti bu sai txada. É kela ki bai i kel kusa di konplimenta, nu kunprimenta entri nos, nu konsigi sai txada i mas un kusas. Kes di ka ka i nos nu era na lisensiatura, nu foi txeu konpitidoras pamodi nos era mudjer. Mudjer ten kel kusa li, kel é ku nos. Mudjer ten kel kusa di di ami su pa Santa Fe tin pasoa, mi mata matou, mi mi su ka kusa, mas ami Kantu N bai na nha mestradu, nha siklu di studu ki muda. Mi éra úniku mudjer la. Yo sama ómi, ómi ku mudjer, óra ki uni, ka ten ningen pa tadja. Nton, ka nu adapta ninhun movimentu pa sipara kel ómi di un ladu ô mudjer di kel otu. No, nu ten ki ta uni pa mudjer ten kusa, ómi ten kel otu kusa. Óra ki djunta, ta da monti kusa. I óki da monti kusa, bo yo ka da kabésa, ka ten ningen ki ta tadja-u. I mi, nos, kantu nu djunta, Pamodi ten kuzas ki omi é más fásil omi panha, ten kuzas ki mudjer é más fásil mudjer kapta. I ora ki nhos djunta nhos é dos bon. Pur ki nu ka ta pensa si? Ka nu fase nada pa fase-nu kel divizon entri omi ku mudjer no. Omi ten se kualidadi, mudjer ten di sel. Mo djuntadu ka imajina kualidadi ao kuadradu. Nton ka nu adapta nun movimentu pa pa fla si pa pa kusa kel-li kel. Nu djunta kunpanheru nu sai txada pamodi luta é ka individual. Ami N ka sta li pa N luta mi so no. Luta é koletivu. Ate pa nu nase foi un kuza koletivu di nos, nos mai ku nos pai pa nu nase. Abo bo bo ta ben mundu, bu ta fasi un luta individual, bu atxa bo ta sai txada bo so. Abo bu ben, bu atxa tudu kusa fetu, tudu kusa dadu, skola, instituison, e tudu kusa, bo ki txiga bu ves di fasi bu papel, Bu ta panha, bu ta dobra brasu pa mo. Na, mi N kela ka nada ku mi, mi N ka ten ningen, mi N ta kada ken na se spirienti. Abo pa ue mundu spirienti di un algen ki da ka spirienti di dos algen, abo ki txeu ves du fasi u ka ta fasi. Nton, un kusa ki pa skola pirdi valor é pamodi txeu algen sa ta studa ka sa ta puzisiona. Ka ta ten puzisionamentu. Abo imajina un kazu sosial, algen ki studa sosiolojia, bo bu ten diploma, bu ten konhesimentu tantu teóriku komu prátiku, bu ta oja un akontisimentu ta pasa, bu ta kala boka. Abo pa ke ku studa? Pa ke ki bu studa? Abo bu ten argumentu mutu más di un algen ki ka ten informason. Ba ta intende? Ami N studa kontabilidadi, N ta oja un kazu na guvernu ta pasa di finansas, si mi ingana nhos ta fla, anhos kreditu, debitu i fatura keli kela, e si. Ami dja N sabe mi é ka si, ami é un kontabilista, N ta fla, no, nhos para, nhos para pamo keli é nha ara, keli N ta intende, keli ki ta odjadu valor di skola i valor di diploma. Abo é algen ki fase jeografia, bu fase, bu studa siensias pulitikas, governu ta trabadja, mo xuxadera, Mo xuxadera, abo bu ten konhesimentu teóriku, prátiku, bu tudu ta kala boka. Pur isu ki skola ka sa ta dadu valor pamodi studanti ka sa ta puzisiona. Ta fladu, na bo so diploma ku ten. Mo ku ka ta fladu kila si bo bu ta kala boka. Bu imajina kazus di saúdi, enfermeras ta manxi ta forma, é na biolojia, é na kímika, é na siensias biomédikas, bu ta oia un kuza di duensa, di ramedi, di situason di saúdi mal, prekáru. Abo ki bu ten konhisimentu i abo ten diploma, diploma ki ta da avansu, pamodi ten monti algen ki ten konhisimentu ki sabe ma ka ta bai pamodi ka ten diploma, ka ta dexadu pasa. Ta fladu abo N ta parau pamodi abo abo é lisen, abo un analfabetu, ker dizer sen diploma. Abo ku diploma bu ta kaza di kel-la ka ta fla nada, pur isu ki skola pirdi valor. É kel-li ki skola pirdi valor. Ken ki ta abo bo ku se pa. ki gosta studa. Bo studa pa trabadja, pa ganha dinheru, pa ganha dinheru pa fika un funsionáriu, funsionáriu não funsionáriu sosial. É kes kuza, no nu ta studa, no nu ten ki studa pa nu kapasita, kapasita ora ki nu ta aplika-l na sosiedadi. I un dia minina fla-m, ami ma ma des ki N studa ma N fika ta da vos na kel-li ki N fla sin, ami so diploma ki N ata misteba. Pamodi enkuantu N ka tinha diploma, es ta bai, es ta para-m, es ka ta dexa-m. Gósi ki N ta da ku diploma dentu roda, si kre nota ka bali, ô bali ô ka bali, N ten diploma, ami N studa pa kel-li, nhos ka ta para-m. É, é, é anu di sakrifisiu, kel-li, kel otu, ma N ten. Studanti, nhos studa ku nhos diploma, nhos puzisiona, nhos ten ki ta konxe leis ki ta proteje nhos, ok? Algen ma el konxe leis, bu ta bai bu ta poi, bu ta fla, N ka sta eradu, N ka falta-u ruspetu, mi N sta dentu lei, ali artigu, kódiku tal ki ta proteje-m. Kódiku di Kau Verdi ten monti artigu ki ta ki ma ten monti artigu di bu direitu ma 90 pur sentu di populason ka konxe direitu, ka konxe nos direitu. Nu ka konxe, nu ka ta lê, nu ka ta buska, nu ka sabe, nu ka. Olha, só Reels e de, de kusa ku TikTok. TikTok mi ti lá agora, mas nós não tá e pa pa geração que está ali kusa está mariada. Bo imagina, na tempo minha mãe, na esse tempo que ka tinha computador, ka tinha informação, ka tinha acesso quase nada, mas era alguém bom. Bon sen brinkadera, anos nu dadu asesu a tudu kusa, nu fika tudu buru, buru, nu fika un tudu buru, buru pamodi N ta fla nos nu ka ten diskulpa, nos nu ka ten diskulpa pa nada, nos nu ten asesu a tudu kusa. Mo ki abo mundu divia sta mutu evoluidu, pur isu ki N ta fla anos nu ten informason, ma anos informason nu dadu dimas. Ki genti nu limpa, nu rinkontra, nu kapasita, nu bai obi kes nos sérebru undi ki sta pa nu ten munti lixu riba nos. Nhos, nhos, nhos djobe kusa ki bali, nhos djobe argen ki ta alinha me a mesmu kusa ki nhos. Nhos, nhos, nhos foka, mundu, minis, nu meste foka. Anos tudu é bon. Ami si N ten 18, nhos ta ten 18 tambi. Ami N ka superdotáriu nau. Ami é algen ki manti foku duranti kel dos anu li. Ami N ta fla, klaru, ami é bon, pamodi mi N kapasita. Ami N kapasita. Si nhos ten abo pa kapasita, ka misti a skola, ka misti a pa propi, bu ta kapasita la na bu kasa. Uniku kuza ki bu pode ka ten é diploma, ma abo bu kapasita, ningen ka ta xuxi ku bo. Pamodi sima ta fla kel ki bu ten dentu kabesa, ningen ka ta trau. So si kabesa futi ma argen dodu ka izisti. Argen dodu es ta fla-u dodu, ma nho sa ma argen dodu ka izisti. Nho da spirienti ka nho xora, ka nho dexa ningen xuxa ku nhos. Nhos ten, nhos sabe rekolhe informason po mundu ta funsiona a bazi di son, respirason, vizon, audison i maior arma ki nu pode ten, komunikason. Tudu son. Nton nhos se kuse ki nhos ten ki son ki nhos ta poi pa nhos, ki son ki nho nhos ta obi. Pamo tudu ki é kuza ki bu ta obi ta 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 kanba dentu bo, ta influensiau na kabesa. Nho ma si nhos obi musika di ah kadera, punheta, nho diskulpa-m palavra, kel-li kel otu, nhos ta torna na un ser pa kel-la, pa kel-la. Nhos ma si nhos obi Kusa ki ka npresa, nhos ta torna un ser ka npresa pamodi é kel son, kel movimentu ki nhos ata poi dentu nhos, é kel enerjia ki nhos ata karega dentu di nhos. Nhos ata intende? Óra ki nhos sta frenti kuluna, nhos ka ta xinti kuluna ta da ban-ban, nhos atxa ma son ka ten forsa, nhos ba pa obidu na kuluna ka ta da ban-ban. Nton é kel tudu son, kel tudu enerjia ku ta pa dentu bo, e ta da ban-ban dentu bo, e ta forma kel sélulas, kel sélulas ten sélulas puzitivas i sélulas negativa. Óra ku ta konsumi txeu kuzas negativa, Sélula negativa ta mata puzitiva sima sta. Ami si ki kontise ku mi, kazu pratiku, obidu surdu pa mon stresi, sélulas more, ka aguenta more pa obi oxi nta obi ku aparelhu ma keli ka nada no. Ami nta nka ta fla mi é surdu ma nka keli ka motivason pa ningen. Ami oki nha minista ta puru nta fla, Ah nhos prontu sa el surdu ku obidu dretu, nhos ka da studa, ami surdu nen ta ka ka ta kompara ku makina na obidu, nhos studa ti sa txara nhos ka da studa, nhos studa nhos ten obidu, nhos ten kabesa, nhos ten kusa ma keli ka motivason, motivason ki N ta fla nhos é si, ami N sufri ma sufrimentu N ka ta fla motivason, motivason ami duranti kel anu ki N tivi bon nota é anu ki N para di sufri. Kantu ki N para di sufri, N subi txá. Pamodi ki N ten ki sufri más di ki si? Nton nu ten ki ta poi nos kabésa, nu ka ten ki sufri pa nu vense. Pamodi mi kantu ki N vense foi kantu ki mi N para di sufri, kantu ki N konxe algen dretu, ki nu kunplimenta, ki nu intende kusa, nu sai txada. Nton ka nhos, ka nhos, ka nhos atxa ma nhos é kanáriu. Nhos é monti kusa ki nen konta nhos ka da. So ken ki pa nhos txiga la pa nhos da konta, nhos ten ki ta sabe. Nhos ten ki ta buska algen ki ta djuda i leba nhos. Nhos para di di. sta ta konsumi xuxadera pa nhos. Nhos ta konsumi xuxadera, nhos ta fika un ser di xuxadera. Nhos ta konsumi porkaria, nhos ta torna un ser di porkaria pamodi ta kanba dentu nhos. Nhos toma atenson ku ken ki nhos ta konvive, pamodi e ta transmitiu tudu se inerjia. I bo bu ta transmitil tudu se inerjia. Txeu bes nu ta sta na relason ku algen, nu ta sta na relason ku algen i N ka sei si ó maioria ten monti kazu nhos sabe ora ki ke ta obi kel penetrason asi i txeu bes ora ki kuza ya kaba si un ta xinti sonu kel otu ta vira ta kosta ta bai pamodi ke ta xinti sonu é pamodi inerjia di kel otu algen ki akaba kel algen ki tinha sonu Ki bala el ki fika ku sonu nton pur isu nhos ten ki ta sabe modi ki algen ki nhos ta konvive ku el. Inerjia izisti, mundu spiritual izisti. I ami vive na fora, kes ki ta fala finadu, nhos atxa ma é ka finadu, eu não ta fla finadu pa algo negativo. Nhos atxa ma spritu ka ten? Spritu ten. Nos di fora ten monti di nos ki ta fladu ma nu ta oia diabu, ki ta fla diabu, ma nu ma nu ta oia spritu. Nhos atxa ma algen ka ta oia mi? So ki kes algen, es vezes es sta na kel un nivel ilevadu, nen es es ka sabe, nen nos nu ka sabe kusé, nu ta tenta leba-l pa ladu negativu, ka ta intende? Abo imajina algen ki ta oia spritu, é un algen ki sta na maior nivel di elevason pusível, el ta oia, i na tenpu di di morti ke ta fala algen ta panha spritu, ma ke ta panha spritu? Ke kusa li acho ke so na fora ke ta ministra kusa di tudu é kapasidadi. Ai mi sta fla ma mi nta raba, N fla mi nta raba, nhos fla ma N ta sindi, bo mi nta kre sindi pa N sabi mo ki N ta sindi, si N ta raba nton nhos fla ma N ta sindi. I fora ten txeu kes algen la ki ta fladu ta oia ta oia spritu, nhos atxa ma é ka si meu? É simé, ta oia sin, abo kes kuza la go nu leba-l pa ladu negativu. Minis, mundu spiritual izisti. Abo kantu algen ki nunka nu odja na nos vida, ki nu ta sta ta papia na internet, nu ta sta papia na internet, ma nu ta xinti kel uma konekson ta fla, mosa, abo, abo minina, abo ti oxi nu ka konxeu, ma abo nos é uma si. Bo kredu, bo, bo, abo meste konxeu propi, minis, é kel spritu ki ta kontra. Pamodi por isu ta fla, nos ramundu ni ka, nos nu ka nada. Pamodi kuse? Pamodi kel nos aparensia fizika, kili ke ka nada. Nos nu ka meste di nos aparensia, anos é un ser spiritual. Nos é un ser spiritual. So ki oki no ta nase, minis, no ta dadu monti kadastru ki ta difikultanu txiga kel elevason. Ki ta, nu ta nase, nu ta dadu nomi, nu ta dadu rilijion, nu ta dadu kuse mas. Monti kusa ki nu ta dadu, nu ta ba ta podu kadrastu, kes kusa li é so difikultanu ileva. No nu ka meste di kadastru, no nu mas, nu nase linpu, nu nase nun priti, nun priti oki N fla ka di di ropa no, nun priti di alma, di tudu kusa. Oki nu é mundu, nu ten ki ta sai mo ki nu ta futi-futi. Nu ten ki ta sai mo ki nu ta futi-futi pa nu ka blokia. Ami stivi blokiadu nha lisensiatura interu, ma foi prisizu rakatxa N sai txada, N sai txada, dja N disblokia. Ami ken ki pode, N ta djuda disblokia. Ma kes kuza fla, si bu interesi, é bu interesi. Bu ka ta konsigi konvense algen pamá bu ten argumentu ki bu ka ta konsigi konvense-l pe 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 fase un kusa algu di bon. Primeru ten ki ta parti di nhos. Nhos sabe Deus, palavra Deus, óki nhos sirkula kel dos letra dentu meiu, kuse ki ta fika la? Ta fika eu. Dentu di Deus ki sta la é eu. Nton, a ora ku ta fla Deus é, é bo mesmu. Bo ki ten ki trabadja bu ser. Bo ki ten ki ta trabadja bu ser. Nhos ta intende? Ta fla, ah Deus, nhu djuda-m. Ah, ó ki nu fla, ah Deus, é bu, bu kabesa, bu kabesa ta fla, ah Márcia, Márcia djuda-m minina. Márcia djuda-m stri, sai txada, Márcia, Márcia bu é kapaz, má bu pode. Ó ki ta fla, Nhor Deus, nhu djuda-m ten karu, nu muda nos manera di di papia, pamodi palavra ten puder, pamodi é son ki ata sai, palavra ten puder. En vez di nu fla, Deus, nhu djuda-m ten karu, fla, Deus, gratidon pa karu. Si kre ka ten inda, ma palavra ten puder. Deus, gratidon pa nha diploma. Mi si ki N fla, ti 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 mi den diploma. N fla Deus obri, Deus gratidon pa nha diploma ki mi den dip, N sta na primeru anu. N ka txiga la pamodi movimentu di pensamentu é un kusa ki ta leba otu, é kel son ki ta movimenta ti txiga kel meta. Nton nhos kudadu ku son minis. Komunikason é maior alma ki maior arma ki nu podi ten. Respirason, audison, tudu son. Omis, tudu kel ki ta kanba-nu dentu nos ta manipula-nu, ta ta kondisiona-nu monti kusa, nos manera di pensa. Nton nhos trabadja na nhos komunikason. Nhos ser un algen ki ta obi txeu, ta frekuenta lugaris ki ta nhos ta respira dretu, ar, ar ki nhos ta poi dentu nhos ta kondisiona nhos monti kusa. Nhos para di frekuenta lugaris poluídu. Nhos para di obi xuxadera, nhos para di obi porkaria, minis. Nhos para di kume porkaria, sinon nhos ta torna un ser porkaria. Minis, prosesu konplikadu, é demoradu, ma minis é poku poku. Minis é poku poku, nu ta rakatxa ti nu sai txadu. Anhos, anos é tudu brabu, nhos pensa nos é ka brabu. Anos dja nu ka da kabesa, tudu algen antis di nase dja ka da kabesa. Ami, antis di, di ami é algen ki ten difikuldadi ta papia ku públiku na, na mundu real. Mas, sta fla di internet ten kusa mariadu, ma internet ten mutu kusa bon. Ami N ta uza redi sosial, redi sosial ta dan kel spasu, e ta dan kel, kel, kel kobertura pa N sta li ta papia. Ma si fosi na mundu real, talvez N tinha kel difikuldadi. Nton, é ka redi sosial ki é mau, ki sta ki é mau é algen ki ta sta por trás di redi sosial. Bo bu pode si ka ami é ka más fásil ntende 86 algen mi senta papia ku el undi na rua undi N ka ta atxa 86 algen gosta di pa N papia ku el N ka ta atxa. Nton nu uza tudu kuzas pa ladu puzitivu ki nu ta trai. Pamodi ki moska ka ta ba xinta na purfumu? Pamodi ki moska ka ta xinta na flor? Moska ta xinta so na koka ku na kusa fedi. Pamodi kusa fedi ki ta trai. Abo ku fika un ser fedi, xeiu di enerjia negativu, xeiu di kusa, bu ta trai so kusa fedi pa bo. So fedi, bu ta fika un ser fedi di spritu fedi, bu ta transmiti enerjia fedi, fedi, fedi. Nton nhos sabe, nhos organiza nhos spritu, nhos ileva, nhos ser omi ku mudjer ki a kada kabesa, ka nhos dexa ningen xuxa ku nhos, a ka nhos dexa ningen xuxa ku nhos, si kre é medi, si nhos si nhos é li di kaverna, ma ka nhos skese ma nhos é di kaverna, ami, ami olha, ami é di Pilonkan, ki zona dentu praia ki precisa ta fase son? Ningen, é ka ba obi, é ka no zona, é ka obi zona la Pilonkan, hey lady Pilonkan, ka grande son, a novidade ka no ta inspira. Provadu, kel N ka ta fla bu fera, estatisticamente na Conselho de São Miguel zona ki ten alunu ma bon la di Pilonkan, la di Pilonkan, la nu ten tudu setores, nu ten tudu kusa ma é pa sobri nhos fla ma lokalizason ka nhos dexa algen poi nhos pa baxu pa bo nhos lokalizason jeográfiku. Ami N ta xinti felis si kre u fla-m di txamu pa N ka perde nha kel identidadi. Si N ata papia txamu, dexa-m. Ami na nha zona nu ta papia txamu. Ami si N ata papia txamu, dexa-m. Kel-li é minha identidadi. N ti prosesu foi dimoradu, N tenta enkuadra na kusas ki ka da, enfin, ma grasas, grasas a mi, grasas a mi, N reenkontra nha kabesa. Foi prisizu N ben la di Kau Verdi pa N ben li Si si pa mau tu ka pode bai enkuantu ka mau ka sa un ten para ma des ki bu sta tras di di bu kabesa pamo anos nu ta kria ma oki nu kria tudu objetivu di tudu algen e fika sima e nasi en termus di limpeza no nu nasi limpu nu sta xeiu xuxidadi nu ten ki ta limpa no nu mesti limpa ma di kitxi mininu nu limpa nu ten munti kadrastu kadrastu ki ta difikultanu ser un algen inkrivel Ka nhos poi nhos kabesa ma nhos ta sufri. Pa ki sufri? Tudu antipasadu di nos ki sufri, matadu, strupadu, ku jenosidiu ki kontise, anos nu ten da kontinuidadi ke kusa li. Ti oxi, ka nu sufri ma di ki si. No vida sa sufri, no nu fasi kusa bon, si ka kusas ata kontise di, di bon, pamodi bo é meresedor. Anos so kontise kusa di bo ta fla, ai, kel-li sta mutu bon pa ser verdadi, é ka mintira. Kel-li é mintira. Anos é meresedor di tudu algu di bon. Ómi merese tudu kusa, tudu di bon, mi própi li ki merese. Merese. Nton, ka nhos duvida di algu di bon, nhos ser un ser inkrível, nhos fase algen bon, algu bon, nhos nhos ta kusa más sábi ki ten é pa kasa na kama dita. Ba ku sonu, bu ta durmi sonu ti ki sol sai. Awa bu fika na kama, bu kasa kansadu pamodi kusas kusas ka ta dretu. Nhos fala ma su prosesu komplikadu, ma é ka inposível. É ka inposível. Sima el ba ta fla nada é ka inposível pa algen di bon di korason. Nton nhos ser bon korason ki tudu kuza ta ba kaminhu. Nhos intende? Skra! Bon, e fala é importanti tudu kes konbersu li, men, é super, super, super importanti nu, nu liga i religa mesmu ku liberta, pamo é, é keli ki nu mesti sen para mesmu, se ntende? Sen para, pamodi N sta li ta observa se mison i N sta ta leba kumentárius au mesmu tempu. Ago é keli ki N kre dexa nhos tudu li, ki ku kel kiston li. N fika ta odja alguns ta. Pode ser ki ti na brinkadera ki nhos sa ta fla-l. Pur izénplu, pa e kalma. Un dia N staba nun live undi ki un jóven fla ma N sa ta papia txeu. Nton N ranka nel lógu. N fla-l, Abo, nhos ka ta bai na parlamentu pa nhos fla nhos primeru ministru ma e sa papia txeu. Es ta xinta na parlamentu. Parlamentu es ta ten oras i oras ta dibati leis ki é kuzas ki sta ses frenti es pode faze-l rapidu so pa pode parse ma dja es ganha un dia di trabadju normal ki é so na bazi di konbersu lebi. Nton nunka nu ka ta ten koraji di fla kes gentis la ma sta papia txeu. Es ta inogura un kau es ta ten un ora ta le nun papel du kual nen es ka skrebe-l ma nu entantu nu ta xinta nu ta Rei fika la di ta ta obi kai ta da gosi. palmu pamodi nu ta atxa ma é idukadu pa nu xinta pa nu obi-l. Mas nu meste kria spasus pa afrikanus papia i papia i papia ti ora ki sta-l bon, I povu. nu Nhos meste ta bai, papia nhos pa ta nu obi ka txomadu misa, di dodu. nen nhos ka ta para pa nhos ntende 10 pur sentu di kuzê ki padri sta papia, má ningen ka ta treve di fla-l, Yo, bu sta papia txeu, ô bu meste kalma, ô bu meste para. Nton, e rapás ta obi relatu 90 minutu, kabalu ta fika ta rintxa la, I koru kabalu! I bola! I gola! Ningen ka ta fla ómi, kalma, para, bebe agu i pauza. Man, N sa fla kes kuza li ma ku tudu ruspetu. Mésmu asi, N sa ta observaba, N fla si, Yo, nu ka ten nos spasus pa nu dizabafa mo ki nu kre. Rapaz ta subi palku pa kanta so porkaria, N ka ten ningen ta fla-s, pauza, kalma, kala boka, o diskontrai. I kel-li é kuzas ki N sta observaba ki N fla ki é rei di inpurtanti di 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 e ta afeta nos saúdi mental ki jóven Márcia sa ta falaba normal di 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 kuzas ki en vez di nhos ben analizaba kuzê ki el sa ta fla é pa nhos para pa nhos obi kuzê ki el sa ta fla nhos yo, sa ntende? É pa nhos para pa nhos obi pamodi é kel parti li na undi ki nu debe fla pesoal pa kala boka Ô pa silênsia, ô pa nhos kistiona, nhos ka sa kistiona-s, yo. Nhos ka sa kistiona-s nau, nhos sta sakedu la, nhos ta odja rapaz ta faze kes múzikas i nhos ta odja rapaz, nhos ta paga dinheru pa rapaz ta subi palku, ta kanta dos, tres óra so porkaria, ki éra pa nhos txiga logu ki es kumesa papia, pa nhos tudu subi riba palku, mil, 2000, sei la, pa tapa-s boka, má Ka só tapa boka, kada kenha pa bai ku un ku un mó di papel di simentu i modjadu kel ki nhos ta tapa beton ku el greta di pa nhos ba ku el pa nhos punkas el dentu boka ma di kel tudu kada kenha ku di sel pa po dentu boka pa fla odja li kala boka duzu mola bo bo di bo ma aplauzus e karega na katxu e ripiti kuza ma tristi ki ten é o ki un é kes individus li na kel pior relijion ki ten ki é idolatra kes kantoris ki nu ta tene li na palku. Ma kel-li é ka só na Kau Verdi, kel-li é un kuza global. N sta papia di Kau Verdi li, pur izénplu, pamodi é kel parti. Nton, é rapás ta kanta ku mudjeris, ta kanta só porkaria, mas krimi própi, ta insentiva jovens a distruison. Ta panha, ta pô kel mikrofoni i, Nha povu! Nha povu! Ya, yo, nhos subi palku, nhos txuki-s mike dentu garganta, ma nho moku. Nhos subi, nhos txuki-s mike dentu garganta, nhos fla, Bo kel-li é di bo pa, ma pa saiu la pa tras, pamodi di nho li dja ka da. Nha povu! Es ta vira kel mikrofoni, bu ta obi povu la, Eba-djaba-djaba! Aba-djaba-djaba! Aba-djaba-djaba! Ma un otentiku rilijion di perdison, N ka ta obi ningen ta fla-s kala boka, N ka ta obi ningen ta fla-s pa es kalma, N ka ta obi ningen ta fla-s pa es pauza, N ka ta obi ningen ta fla-s pa es para pa es bebe agu. Ora ku un afrikanu sta papia lójika, tendénsia é di fla-l pa e kalma. Ô N odja tanbê li, nhos ta sujeri, pur izénplu, Márcia sta papia nun perspetiva spiritual real. Bo bu ka ten ki nesesariamenti, pur izénplu, studa i direitu pa bu papia pa direitu di povu. Abo bu pode studa mati, bo direitu di povu ten ver ku matimátika, yo. Abo bu pode studa kontabilidadi i persebe ma opreson sta na númerus, yo. Nu tene mania ma, ker dizer, kontabilista é pa sta dentu di un sala fitxadu pa e kalkula i númerus i txau. Pulítiku é kel ki debe sta, é pur isu ki es sta ta kanga nhos na katxu, pamodi nhos ka ntende lójika di kuzas. No 85 pur sentu di pesoas é segu, surdu i mudu, mortu dos bes. Es sta skrebedu la na Bíblia. Nton, lójika é, óra ki nhos bai sertus lugaris, nhos para, nhos obi, ka nhos ben ku kel mésmu tradison di perdison li, pa nhos ta. ripiti kel lójika li. N fla, N ta odja rapaz ta odja dôs, três djogu partida di futebol. 90 minutu vês três, sen konta penalti, es ka ta para pa es kistiona kel tudu óra ki es ten paradu pa es fla si. Mon, es tevi li xintadu ta odja nun kaxoti ligadu du kual ka foi transmitidu nada konstrutivu. Nau, é futebol. Nau, é nha ekipa. Nau, é inpurtanti. Ningen ka para pa fla ningen, Yo, pauza! Pauza! Pamodi saúdi mental é ten a ver ku non só bo bu tene algun prubléma na menti, nau. É ten a ver ku kel kuza ki mi N sta faze li ki é, ei, é ka só sobri nos três ki sta li, nau, ô manera ki N sta pâpia. Pamodi kel intensidadi ki Márcia pâpia nhos ku el é kel ki N sta nel li. Agora, no, no talvez no ta konfundi pamodi N sta ta, pamodi su kre N ta kumesa ta rapika-u el li na ritmu di kotxi-pó, ma bo Txeu di nos ka ta ntende ma mórna sta ta transmiti kel mésmu intensidadi ki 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 mensajen ki sta nun kotxi-pó. Pamodi ten a ver ku kel kalibri di mensajen ki sta transmitidu. Ma no, nu ta konfundi rápidu pamodi, ya, Supremi sta kalmu. No, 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 no! E ka ten a ver ku N sta Kalmu, N ten ki papia lentu, nen N sta frustradu ô xatiadu, N sta papia rápidu. I kel-li N sta fla nhos el mésmu, pamodi tudu kel-li ten aver ku skóla, tudu kel-li ten aver ku studa, tudu kel-li ten aver ku traumas, tudu kel-li ten aver ku stresi, tudu kel-li ten aver ku óra ki nhos odja afrikanu ta papia. Na igreja, pur izénplu, bu ta bai, óra ki kel-la sta kontise, ta fladu Spiritu Santu ki é kamba nel, ô Holy Ghost, tudu algen ta fika ta grita amén. Má nau, nau, nos é tenta kalma-l. Kalma-l modi? Nhos kalma, nhos kalma nhos guvernu, yo. Nhos kalma kel kuza ki N papia del li. 30 i tal djogu ki Benfika ta djuga, du kual indivídus ta xinta la. Pa nhos ka sa fla Benfika pa kalma. Nhos fla Porto pa kalma. Nhos fla Sporting pa kalma. Pa es djuga un djogu nun kanpionatu i ba kaza. Ningen ka ten koraji faze kela yo. Memu a sériu. Ma keli N sta fla nhos el a sériu pamo N observa N fla keli é un skola. Kel live ki nu sta nel é un universidadi i nu ten ki prende kel kuza li ora ki nu sta ta dizabafa mesmu é kel kuza di fla badiu pa kalma, pa fla-l pa e ka djata, pa e ka faze barudju i tenta nxina-l sta iduka-l a un manera di vida ki ten a ver ku ku kenha, ku kuzê i pamodi. Pamodi na undi ki nu atxa ma é normal kes kistons li? Nau. Pulítika é ka kes gentis ki sta la, nau. Pamodi dja nu panha ma pulítika é kel-la, óra ki nu sta faze un intervenson, ker dizer, un pastor nu ka ta odja-l ma el é un pulítiku. Maioris pulítikus ki ten é líderis relijiozus. Yo. Repara, partidus pulítikus, tudu bês ó ki es ta ba entra kanpanha, es ta faze enkontru ku padri, ku bispu, ku kardial, ku pastoris, pamodi kes la é ka toa ki es txomadu pastoris. Yo. Es es ta konduzi rebanhu ki ta vota. Nton, kes xamadus pulítikus li ta riuni ku kes indivídus li sin sen repara. Kenha ki é pulítiku Nton afinal, bu sa ta ntende kenha ki é pastor? Onti es ileje un papa tudu pulitikamenti skodjedu, di akordu ku pulitika ki ten aver ku mundu, ku planeta, na kel tenpu ki sa ta. É ka so kel papa li. Tudu bes ki es ta skodje kel papa di kel epuka, e ten aver ku kel mentalidadi, ku kel pulitika. É si o ki es xinta na konklavi, É kel-li ki nu sta pâpia di el. Ami é ka katóliku, apostóliku, romanu, nunka N ka ta igreja, nen nada. Mas é kel párti li ki N fla-u, bu ta odja katóliku ka sabe kes kuzas li. Ómis ki sta studa siênsias pulítikas ku PhD ka da kónta di kel kuza li. Es ta pensa ma kes kistons li sta siparadu. Nau! E ka sta siparadu. Pulítika é manera ku ta Papia ku kunpanheru. Pulítika é manera ku sta guarda bu dinheru. Pulítika ten a ver ku planiamentu ku sta faze di, di, di manera ku sta ben vive bu vida. Pulítiku ten a ver ku kel ki Márcia fla nho li, di manera ku sta ta kume, pamodi ten duensas ki ten tudu a ver ku kantu tenpu ku sta vive ô more, di akordu ku tipu di alimentus ku sta poi na bu korpu. Nton, kel-li tudu é rei di inpurtanti ki nhos faze kes kumentáriu. N ka sta ta ataka ningen, ka nhos xinti pesoalmenti atakadu. Ten un monti própi ki dja sai di li pamodi mi na. Ker dizer, nho nhos krê sta li pa nhos brinka. Dja nu pega na kel kuza di gargalhada ku palhasada ki nu ta nxinadu, ku kurti na kunpanheru, hihihihi. Yo, nu para kel-la, men. Riku! Riku ta inxina se fidju pensa, pobri ta inxina se fidju divirti. No! É ka si, no! É ka ten ki ser si. Kel razon ki es panha kes po koitadu ta ba odja Gamboa, enkuantu riku ta odja Gamboa nun otu ária ki ten vip, pamodi es ta kobra más txeu. E ten tudu a ver ku kel siparason di klasi men. E sta tudu ligadu. Kel mutxukulada ki ta bai na kel presu más baratu, e ten un lójika. Es es ta pô-l própi pa mutxukulada fika djuntu ku mutxukulada, ki é pa produzi un sértu di vibrason e i tudu. Man, ka nhos dexa-s leba nhos na kela la, man. Pamodi? É ka pô sta nen na banda di riku pa ba paga bilheti más txeu, nen na banda di pobri. É ki bu divia staba na kaza ta plania memu bu futuru. Pamodi es ta faze Gamboa pa jovens. Ma pamodi ki es ka ta bai a es? Bu ka ta odja senhor Ulisses, senhor Zé Maria Neves, bu ka ta odja es la Gamboa na meiu di algen ta uou uou i i rubon di kel! Pamodi ki es ka ta faze kela? Es ka ta faze kela pamodi kulturalmenti es dja sabe ma kel kuza la é poku produtivu. Pamodi ki es ta finansia kela? I ka so na Kau Verdi, N sta fla nhos na mundu interu pamodi kes ki é pulítikus li na Kau Verdi es es ta kopia tudu kuza pamodi koitadu é kel mudelu ki dadu, es es ta dadu sinplismenti un manual es ta riproduzi-l. Na Purtugal é kel mé, bu ta bai la bu ta atxa kes ku sertu identidadi ta panha o ki es kre dizenvolve ses fidju ku un sertu intelijensia, es ta da un sertu kultura. Ma kes ki es kre poi na bakandesa, es ta da-s bakanal. É pur isu ki es ta pirmiti kes múzikas li, kes rapaz i kes mininas li, pa traze kes múzikas li ki es es ka ta pirmiti ses fidju pa obi. Akredita! Es ta munitora YouTube di ses fidju, es ta munitora tudu strutura di ses fidju, es ta pripara ses fidju pa bai universidadi, es ta finansia ses fidju studus i konputadoris i portáteis i, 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 i formasons. Obi, imajina, nhos sabe ma ten aulas di coding pa kriansas, yo. Ten aulas ki ta dadu di formason di, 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 di prugramason di konputador, di dizenhu, di design li na Kau Verdi, coding yo. Ma koitadu ka sabi nen kuzê ki é coding, ki fari pa ten asesu a kela ku ses fidju, pamodi koitadu sa ta bai Gamboa. Ala la sin sintur ta pripara, konbersu é Gamboa. É Gamboa. Gamboa. Ba odja go kenha ki sa bai Gamboa yo. Pur isu ki N fla nhos, ba odja si kes prizidentis di kamaras ki sa ta finansia Gamboa si es ta bai la. Nau, es ta bai la pulitikamenti, mas finanseramenti dja es faze tudu kel kalkulu. Pur isu ki N sa fla nhos me, pulitika e bu kapasidadi di observa, ntende, persebe i faze un rasiusiniu. Nos, Supremu e mutu radikal. Ah, mi e radikal pon ka ta kebe dentu di dumíniu di PSV, nen di mpd, nen di UCID, nen di. Nau, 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 nau. É pamodi nhos sabe ma N sa ta ponta kes kistons li euroséntrikas di undi ki branku pô-u na tronku, dipôs el fla-u ma é si, dipôs el mê konsigi formata-u kabésa undi ki milhons i bilhons di pesoas fika xintadu ta spera un fumu branku pa sai óra ki skodjedu papa ô óra Kes ka konsigi skodje papa é un fumu pretu ki ta sai. N ka si si nhos da konta. Pensa isu. Nton, fumu branku ta sai undi ki bilhon, milhons di pesoas na mundu interu. Uuu! Fla gentis, ti na fumu dja es konsumi nhos, yo. Ti na fumu dja es konsumi nhos. Undi ki tudu algen sta la. Uuu! N fla, ei, Djo sabe pamodi? Pó mi N sabia dretu kenha ki é papa ki es sa skodje. Pamodi si bu sabe pulitika, lider, pensamentu i mentalidadi di kel epuka, bu ta ntende kal papa ki es sa skodje. É tudu pulitikamente dizenhadu men. Ago, papia mo ki bu kre, konklavi, bu sabe Modi ki el ta funsiona? É un parlamentu men. É un parlamentu. É sima kes ta disidi líderes di PSV, MPD i kes partidus na tudu parti di mundu. É si ki es ta ba skodje papa i papadu. Pamodi kel líder ki é papa na mumentu, el é kabésa di bilhons di sigidoris. El é granda pulítiku ki sta la. Kel ki for se alinhamentu, si el é di skerda ô di direita, tendénsias ki el ten é tudu di akordu. Odja, konbérsu ki tinha duminanti na mundu kantu kel Papa ki staba li é liberalismu, é skerda, é kel-li, kel-li, kel otu. Gósi li, konbérsu é kuzê? Kes nasons, bu sa ta odja strema direita ô partidus di direita ô pensamentu ki é konservador ta dumina i predomina mundu. Kenha ku pensa ma es ta ba poba? Bu atxa ma es ta ba poi? Nton tudu kel-li é lójika di bu para, po para di ser ralijozu po kumesa ta ser rialista, po para di ser sbanjador po ser konservador na N ta trabadja, N ten ki gasta X somenti na nisisáriu pa N ka faze gastus imosionais, sima ki N ka pode faze rasiosíniu i pensamentus imosionais, má koitadu nhas jóvens ki ta dadu YouTube, vídeos, imajina tudu kel kuza ki N sta papia li, bu ta bai, imajina, N sta li, enkuantu N sta papia ku nho, nho sta odja-m ku kabésa ta bai pa skerda, pa direita, kuza ki N sta nel. Márcia sta papia, N sta ta obi tudu algen li ta ri, N fla, Nha genti, si es da kónta ma N sta sô ta faze linpéza ku sabola ku paia loru, nton N ka sabe kuza ki es ta ben fla-m. Si es ta ben fla, Nha mana, enkuantu Márcia ta papiaba di finadu ô di mundu spiritual, kel-li, kel otu, Ami N sta so ta faze detox ku pai loru li manenti ki N sa ta fuku fuku ku ta metel pa li ta metel pa la i somenti N sa ta fla li memu pa valida kes kistons li di atenson ka bu dexa-s Márcia fitxa parse bo ki sta fuku fuku la sen Ya, manha ya, ku ya, ku dja fla dja N fitxa sim. mikrofoni ó ku pidi palavra N ta ma N ta pasa i mana palavra li bon aldia dura paradu li tanbe so ki N sa ta obiba kes son, N fla, Nau, nau, é nisisáriu nu, nu papia ku nos povu, pamodi kel-li sta déntu di matéria. Pa bo ki ka ba studa fóra inda, ô si bu sta studa fóra inda, ô bu bai studa fóra, bu sai, bu larga pamodi difikuldadi, é mutu inpurtanti kes kistons li ki é, enkuantu Márcia sta ta papiaba, N nota, N observa, nos própi povu ta tenta para-l, silensia-l, Pamodi nu tene un konpleksu di liberdadi. Nu tene un konpleksu di spresa spresons afrikanu. N odja-l txeu li, ó ke fla un termu ki nu ta kre fla txanbu, ó bakan, ó un termu, N fika ta odja uns ta ta poi ta da gargalhada, hihihi. Ok, povus, é un kuza, nu meste ri. Inda oji N odja un brother ki ki N ta ki N ta djobe se pájina, un el é di Stadus Unidus, nton kes ta fla Foundation of Black American ô Afro-Amerikanus ô Black American, nton es ta pontaba kel kuza li ki e fla sin, e mostra un branku dentu di un fraternity di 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 afrikanus, di fraternity é na universidadi, bu ten studantis es ten un un grupu ki es ta faze rituais, nton nu ta fla fraternities, fraternidadis, bu se. Nton, na Stadus Unidus bu ten uns 5 ô 6 di omis, nton di mudjeris bu ten sororities. Inkluzivi Spike Lee, ki é un di kes produtor li, diretoris di filmis afro-amerikanus, e txiga di un faze un filmi undi ki el ta fala txeu di kolorismu i dentu di kel strutura li di kuze ki é di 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 kel pulítika li tudu, bu ta ntende? Nton, nau, nau, é ka Tariq Nasheed, nau. Nton, broda sa ta pontaba kel faktu li di e mostra un branku, un rapazinhu branku studanti ki bai universidadi, ki é kes HBCUs li, e entra dentu di kel fraternidadi li ki ke ta fla Omega Psi Phi, ki ki dja N kustuma fla nhos, na universidadi, na kel tenpu inda ki N sta na diskuberta, na inísiu, na kel primeru anu, N kre filiaba ku es, Omega Psi Phi, ki ki é un fraternidadi di afro-amerikanus, di black people. Nton, es mostra kel branku li ki dja jura bandera ku es, ki sta la tudu ta faze kes rituais di dansa, ma mosa ta badja tudu potxekadu, ma bu ta odja tudu kes black la uma emosionadu, xintadu la ta da-l palmu, ta inkoraja-l, ma un autêntiku tolisi ki es sta nel. Nton, es sa ta flaba, Odja, nu ten ki ten atenson na kes kuzas li. Es ta apropria, es ta entra nos spasu i nu ta fika ta da-s palmu pamodi Mota Júnior sa repa na língua kauverdianu, ma oki e repa na língua kauverdianu nada produtivu e ka fla-nu. I e kes otus, e kes otus ki N ta odja la na Purtugal, i ka so na Purtugal, na Merka, i iai, iai, ta papia nos língua gaiatu, otu fora di lójika, fora di rasusíniu, tudu kel-la nu ta da palmu. I nu ta skese di óra ki es ta trosa di nos pamodi oi e ka sabe papia purtugês. La nu ta papia li di trauma ki nu ta pasa, pamodi sô nos ki sabe di teror ki nu ta xinti. Pamodi mi N ta lenbra kantu N bai i liseu na Stadus Unidus, nha maior medu é pa N txomadu pa óra di leitura. Di serteza kel-la é medu di tudu afrikanu nun país stranhu, stranjeru, pa un sala Abo un adulisenti, po fladu, Jorge, lê! Imajina, kel éra nha medu. I N ta lenbra kel primeru dia kantu profesora fla, Read! Ami ku kel livru la nha frenti, ku gana pa txon ratxa. Pa ten terremotu i diluviu pa no pa N kanba pelo menu nen si so mi pa mundu kaba. Kuzê? Logu kel kuzê, oh mundu ka bu kaba, ma mi kel ora N kanta di mi, oh mundu kaba gosi li, ningen ka sabe kel é kuzê. Kel ki Fanon fla terorismu kultural. É kel-li ki nu sta fala di el li sin-sin, ki é kiston di nu ka ta ntende I é ka sobri branku gosta di nos, é ka gosta di nos, mi N sa fala memu di nos pa nos, ki é kel parti undi ki u europeu, a el, nunka e ka ta konsigi pasa pa kel kuza li sin sin. E ta ben Kau Verdi ta papia nos lingua di forma mas brutal, ordenáriu pusível ki ten. Você ntende? Mas el é ki nos tudu, ih, oia el é, oia el ta papia, oia el ta papia. I ora ki no sa faze sentidu na nos lingua, na nos spreson, na nos stilu di vida, é nos mê ki ten kurti na kunpanheru. Minina, kalma, para un kuzinha, bebe agu. Nau! É si, é ta txumadu rap music, é ta txumadu rima, é ta txumadu ladainha, é ta txumadu finason, é ta txumadu funaná, é ta txumadu batuku. É pamodi ka sa fla batukaderas pa kalma? É kel-li ki é kiston ki nu ta fla universidadi ki nu meste, un universidadi global di kultura strutural afrikanu pa nu ntende. Bu ka ta fla tokador di kotxipó, di gaita ku ku feru pe kalma. Nau! Nhos propi nhos ta kurti na kes ora di siridjada. El la kel ora di tornu, di da ku tornu ki nhos ta Marxa ta papia nhos ta manda-l pe kalma. Pamodi? Bu ten ki ntende ma ka ten siparason entri muzikalidadi, kel kuza ki é fla nhos, é fla nhos di sonoridadi, nhos ka ntende yo. Nhos ka persebe. Pamodi, nau, ora ki dja rapika na tudu ilevason, bu ten kes mumentu di ascenson. Ten mumentu ki ora ki bai ti na igreja es ta faze-l, es ta fika ta fla amen, amen, aleluia, aleluia. Pastor ta kumesa ta bai, ningen ka ta fla pastor pa kalma, pa kala boka, pa bebe agu. Es ta fla amen, aleluia, bu sabe kel-la é kuzê? É la ki ta da-l kel má mural. Envês di nhos pega pa nhos ba ta tra más informason. Pamodi óra ki sa kontise kel-la, bu sabe kuzê ki sa kontise? É la ku debe fumenta. Tisa lumi própi. Xinta la bu tisa lumi, pamodi é la ki ta ben sai más informason. Má nos é ton nosenti i bakana na nos kultura ku nos linguajen, ki é la ki nu ta da ku agu. Envês di bu tisa lumi pa sai más informason, pa sai más spiritualidadi, pa sai más verdadi. Amén! Amén! Mana kalma. Mana kala boka. Mana ka, mana kalma modi? Fla Neina pa kalma. Fla Neina pa kalma ku se múzika la. Ok, nu bai diretu. Fla kes minis la, kel minina di i pai la di tra xapéu, MoneyGram, dinheru di gran, keli kela. Fla kes la, ningen ka ta panha pa para pa ten koraji pa nhos ago é no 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 povu mo djo txeka djo txeka ba é ka si nu ten ki no nu xinta desdi inisiu nu fala di kes kistons li di bu ta bai universidadi bu ta pasa pa teror bu ntende. Bu ta ben, bu ta pasa pa traumas pa bu ben prende ser kada bes más europeu i kada bes ku traze más falta di informason sobri bo é kenha. Kada bes ki bo é un afrikanu ki más alienadu bo é, más bu ta rekonpensadu finanseramenti, struturalmenti, pamodi kes votu ki ta dadu li na pulítika É ka votu ki bu ta dadu pamodi bo é afrikanu, nau. É votu ku ta dadu pamodi bo é alienadu. É kel ki brada fla, Supreme, abo bu divia ser prizidenti di Kau Verdi. Di Kau Verdi? Kal Kau Verdi? So si é un Kau Verdi ku sta ben inventadu nun otu planeta. Pamodi na kel-li, ki tipu di pensamentu moda kel ki N ta traze li ki sta ben setadu na Kau Verdi? Abo ka da konta ma maioria di kauverdianus é katóliku apostóliku romanu? Xandou! Kel otu restu é kel otu li, kel otu restu é kel otu li, i ninhun de, kal des ki sa ta. Nton bu ta odja na lójika ma on ten ki ten un negason di nha identidadi pa N ser asetadu la, é úniku manera ki sa ba, oh no, kel-li, mana Márcia, bo bu divia sta dentu di pulítika. Nau, kuzê, pa ba mata-l? Nau, obrigadu, nau, nau, nhos da-l bon dika própi. Nhos da-l bon dika pa e ba móre, pamodi Tudu nos li sabe dretu. É pur isu ki é inpurtanti bu ten un noson di kultura jeral. Pa bu sabe entra, pa bu sabe sai. Pa bu sabe da dika, pa bu sabe papia. Óra ku ta argumenta, óra ku debe dibati, bu sa ntende. Pa ba djobe struturas, pa bu sabe. Pamodi ten kuzas ki é lójiku mésmu. Ten kuzas ki é mésmu lójiku. Lójiku, kel Supremu é bobu. Nau, oh, bu sa ta konfundi nha kapasidadi di artikulason ku kanpanhas pulítikas, yo. Nau! Kes gentis la, es ta subi palku, es ta papia, ma di akordu ku un plataforma ki es ta dadu partidáriu, ô relijiozu, ô di un ekipa di futibol, es ta faze un kanpanha pa kel grupu la. Kuzê ki mi N ta ba papia é kuzas ki es ta ba abandona. Rapara, oi, pamodi ki kes lives di sesta tene 4, 5 mil algen, pamodi ki di nos é ti 100 i tal, 200? É lójiku, ka nu konfundi, pamodi nu sa ta faze lójika sen sentidu, ma kel-la é kuze ki masas di populason kre. No! É kuze ki es es meste, non kuze ki es es kre. Nton, tudu kel-li ten tudu a ver ku nos ntendimentu komu studantis, komu profesoris na universidadi i fora, kuze ki nu sen faze ku nos formason, undi ki nu sa bai ku el, pa nu intende mesmu. E kel, kel-la é mensajen ki mi N observa enkuantu Márcia sta pa mi, N fla, odja li, tudu mensajen ki jovens sa ta da, en vez di es absorve kuze ki sa ser transmitidu, nu sta na kela di pensa ma, ma Márcia, ma es sta fadigadu. Kal fadigadu? Imajina bu bai na funeral, bu atxa na kaza mortu, bu ba fla algen pa kalma. Bu ba fla algen ta txora, bu fla-l pa e bebi agu pa e kalma. Bu ka ta fla-l pamodi e sa ta txora un dor. É kel-li ki sa kontiseba. É un dor di observason di un povu dizistruturadu, di un povu amarguradu, di un povu mal informadu, di un povu abandonadu. Ala nhos ta fazedu ganboa pa dia 19, nhos ba bebe, nhos ba kume, undi ki kel otu, pamodi nhos ka fla kel otu ki faze nhos kel múzika di kume bebe, kume bebe, ma el é ki nhos é bon. Pamodi nhos ka fla manus i manas ki skrebe kel letra la, mi ka sabe di kenha, ma kantu N obi kel múzika la, N fla, hum, nha genti. I ku tudu kuza di fla ma nos é bon, é kela ki nos é bon? Na kume ku bebe? Nope! Ó ku bai na ses pájina ba odja kantu milharis di algen ki es ten ta sigi-s. Kes pulítikus li ta ba txoma-s a es pa es ba fala sobri tudu tipu di kuza ki ten, pamodi es dja sabe ma es tene milharis di jóvens ku es. Má mi es ka ta txoma-m. Es ka ta txoma-m pamodi dja sabe ma realmenti ó ki N ta pâpia, ma nu sta pâpia autentisidadi afrikanidadi, berdadi i non vaidadi, i kes la é kuzas ki dentu di ses ótika euroséntrika es ka meste. Pur isu ki es ta panha kes rapaz li di Padjigal, es nen ka kel Padjigal natural li nau, Padjigal spiritual, kes rapaz li di Padjigal spiritual ki es ta poi na kes lugaris la inda ta ba xinta na podcasts, yo, ta xinta la djuntu ku Prizidenti, djuntu ku Primeru Ministru, na fiki ta da dika. Ki dika ki es da? Es da bu fidju dika pa panha skantamentu men. Kes mininas li ku kes mosus li da bu fidju dika pa deta na rua, pa piladu noti manxi. I ku sorti ki es ka violadu, ki es txiga kaza ku sorti, pamodi es konko na porta 5 ora, bo ki é mai, bo ki é pai ku korason Li na garganton pa obi txabi ta abridu porta pa fla nha fidju e txiga bibu inda e keli rapara e kes pulitikus li e kes kantoris li ki nhos tene na top ago e mi ku sa ta manda pes ba matan ami nsa kori risku so di sta na live li ku nhos ta papia kes asuntu li inda bu atxa ma nsa sakedu suprimi bo bo nhos sta dudu nhos sta da pedra a nhos sta duru nhos sta da pedra manda buru ba bibi grogu É kel-li ki Deus ta manda-m pa N ba faze. Anhos ka da kónta inda ma kel-li é perdison pa uns perdidus, el. Hã? Mésmu séru agó ki Márcia sta li ta pâpia, ta fla nhos kuzas. Pai ku mai, inda ontonti jóven fla mi, nha mai ka ta krê pa N obi-u. Nau, bu mai ta krê pa bu obi ne, i xa nen ka, N ka krê nen pa fla nómi, pamodi kes kuzas li óki nu pula, ta fika na social media, ta bai ti txeu kes gentis li, es ta faze, es mesmu faze múzika ku vídeos na YouTube, ta manda-m boka tanbe kel kuza. Faze-m vídeo na YouTube, ta ka-m bai múzika ku fazeba tanbe. Bai múzika di perdison ku fazeba, inda mi ku sen papia del, inda mi ku sen papia del, bai kuze ki mi sa ta transmiti, bai kuze ki bo sa ta transmiti. É kel-li ki é raiba ki es tene. Pamodi nos universidadi é ka sô pamodi nu ba studa la Bragança, ô la na Porto, ô na Coimbra, ô na Oxford, ô não, nos universidadi é li sin sin. É li sin sin, é kel kuza ki N sta fla, é li sin sin, ka nu konfundi. Ô Supremu, tene monti algen. Ei, ami é ka nhu padri, ami é ka pastor, ami é ka pulítiku. Man, es sta ben difinidu pa ses trabadju, pa ses obras. Bu ta konxe-s. Ka nhos konfundi. Ka nhos konfundi. É ka sô sobri nha fidju pa txiga kaza dretu. É sobri nhos pa nhos fidju txiga kaza dretu. Má no, Supreme é radikal. Supreme é, no, ka, xa-m di sigi-l. No, ba sigi Nelson. Aha, aha. É kuzê? Pa mi N lenbra letras di múzikas, ke kuzas ki es fla nhos fidju. Bu sta txiga na bu fidju fémia ku matxu. Nha fidju fémia, djobe ómi dretu i pa bu sta djuntu ku el, pamodi es mundu sta sta prigu. Ó mudjer, ó ómi, bu ka txeka múzika ki bo mê bu sta ta obi, bu ka txeka múzika ki bus fidju sta ta obi, bu ka txeka múzika ki sta na fésta di mininu, di kriansas ki DJ sta ta poi. Agó DJ ta ba poi amé más fresku ki bu mos na festa di mininu di 5 anu yo. Mai ku pai tudu ku kopu na mo, ku whisky na kel kantu la pa skerda, mininu sta indotrinadu pa letras muzikal, ai si kel kantor o kantora entra, du kual CVMA ta numia, ma nunka ka ten katiguria di ba kadia. Letra más kriminal du anu foi Letra más ordenáriu foi Letra más insentiva jovens a prostituison foi Letra ki más insentiva jovens a droga foi Ninhun. Agora, é mi ki é dodu, mi ki é loku, é mi ki é radikal, ó, nha pai é riku, yo ba ba deta, yo ba bua di rotxa si nhos kre. Abo nhos kre logu ken ki é Satanás? Pa mensajen Abo, kuzê ki kel-la ten a ver si mi é póbri ô riku materialmenti? Pamodi kel póbri la materialmenti, ki es ta fla-u la, el é má póbri inda spritualmenti, pamodi pa el ganha se strutura finanseru, infilismenti, el tevi ki konta mintira, el tevi ki trafika spritus di algen pa el pode ten asesu a kuzê? A un karu, a un mótu, a un kazinha? Nau, mi é ka el ki N sta ku raiba di el, nau. Ami N sta ta papia-u di un kultura, un strutura undi ki es mê ki ten txomadu. Djobe ki dia ki Prizidénsia di Repúblika txoma-m pa N ba papia. Es sabe dretu mi é kenha. Es ka ta txoma-m. Ô Djodje, abo é riku. Sin, pamodi ki Zé Maria Neves, Prizidenti di Repúblika, ka sta txoma-m? El é sabe dretu ami é kenha. Pamodi o ke sta txoma Ma kel koitadu la di beku la, pamodi kela bu sabe kuzé? Pamodi kela ta da-l milharis di asesu a jovens indipendenti na, ma é kela ki nhos kre. É kela ki nhos kre, pur isu ki N fla, no, nu ka sta li ta papia pa tudu algen, nau. Nos mensajen é pa tudu algen, mas nhos sabe dretu ma kel universidadi li di morti ki nu sta nel li, sin, sin, sinseramenti. Agora kel kuza li, no, no, minha mensagem é spiritualmenti pa kes ki spiritualmenti tene kel marka i sa djobe un kuza midjor. É pa kela, si el é go afrikanu, si el go é purtuguês, si el go é inglês ou el é di Gana, nu sa djobe omis ku mudjeris ku marka di Dios ou ma ku kre da nomi na korason. É kela. Ma ka bu pensa ma omi nasi na Kau Verdi, Ma kes mensajens li ker dizer é, é kuzê? É je, não, não, kel-la é kes rapazis li ki bu ka sa ta ntende. Nton, é kel kuza ki N ta fla nha velhu, N fla, infilismenti, bu ka ta persebe kal ki é nos lójika i propózitu. I povu sa ta konfundi kal ki é nos lójika i nos propózitu. Pamodi si nu bai kadia ba papia, é ka pamodi nos é fixi ô nu kre ser rekonhesidu. É pamodi é nisisáriu nu bai na tudu lugaris, altus i baxu, pa nu bai leba mensajen. Ka simé? Mas, Nunka N ka ta skese sima Bob Marley fla na kel múzika. El fla sin, Ó, mi nunka N ka ta skese mó ki es krusifika Jizus Kristu, ó, nunka N ka ta skese mó ki es bende Marcus Garvey pa dinheru, ó, nunka N ka ta skese modi ki, bon, N pode ba ta adisiona létra nel di un bês, ó, mi nunka N ka ta skese mó ki es mata Cabral i pamodi ki es mata Cabral, ó, mi N ka ta skese modi ki es bende Lumumba pa migalhas. Ami N ka ta skese modi ki es panha Sankará, es rejeita-l pamodi e papia verdadi. Ô ami N ka. Ken ku pensa ma N sa papia del? E ken ku pensa ma N sa papia del? É ka sô kel gentis di kel épuka la, nau. Pamodi spiritu, el é ka ten 1970, na 1980, na mil 2500. Pamodi nos é imortal. Verdadi é sô un. Verdadi di 1000 anu atrás é verdadi inda oji. Mintira 1000 anu atrás é mintira inda oji. Nton é kel parti li ki N sta fla nhos. Ó ki nhos odja un afrikanu ta papia verdadi, ta spresa. Ka nhos manda-l pa e kala boka ô pa e para. Supremi, kalma, bu sa ta. Hã? Sima N fla nhos. Fla Sor Zé Maria Neves, ô Sor Ulisses, ô tudu kes pulítikus di kualker ténpu, ma éra sô e bai e kortá kel fita ku tizora e ba se kaminhu. Pa ke ke tinha ki sakedu la pa e lé 30 minutu di. Xa-m pergunta nhos, kal di nhos li ki ta lenbra algun diskursu di kes ómis i mudjeris la? I ka so es, na setor públiku i privadu. Un inaugurason di fábrika, as dinâmicas estão ampliando Really? Really? Sa spera só pa termina, pa dadu palmu, pa kortadu fita, pa ba kumedu la na undi ki sta kumida. Kume i bebe pamodi nhos kapiton fla nhos ma komu povu anho nhos bali pa kuzê? É la mé ki nhos é bon. N ka sa ataka ningen individualmenti pamodi é ka mutu antis del tinha otu. Só é tristi ora ki N odja nhos ta adora figuras públikas má nhos ka ta ntende nada di pulítikas públikas. Yo N ta odja nhos ta karega idolatra Letra mesmu, letras di múzika i nhos é ka kapaz di obi verdadis komu múzika na nhos Bon, N ka meste kontinua. Tudu kel-li é na bazi di kantu Márcia sa papiaba, N sa so ta odja kumentáriu, ago N ben na di meu. Yah, nhos fla-m pa N kalma li. Mana, toma palavra bo ki dja ten kuazi un óra paradu li, pamodi N ka pode dexaba kel-la baba, mo ki nhos ta fla, ka en branku nau. Mi go N ta fla, N ka ta dexa kel-la baba en prétu nau. Go! Ah, kes ki ata fla Márcia pa kala, ami N ta fla ma é kes ki ka ta intende. Se spritu sta li, má ah, tipu ses korpu, ses spritu sta na mau lugar. Pamodi ami N ta fla Márcia, xobra kuza, kaba kos, si sta ku es roda. Pamodi si nu fla tipu, ami N atxa propi ma é ka Márcia ki ata papia nau, é kes spritu ki ata manifesta. Bu ka odja mi fla mo ki sta na meiu di algen, ma ma ka ta mutu xinti mesmu kel sensason ki oki sta li. Ya, é Cabral ki ata papia, Nzinga ki ata manifesta, Azada Shakur ki ata manifesta, é kes li ki ata papia, é ka masa ki ata papia, é se spritu ki ata uza korpu di masa pa papia. E munti di es, munti di nos, studanti i non so, nu ten medu puzisiona. O Ki o ki nu oia kenha ki ata puzisiona tipu Márcia ata papia li komu nu ka ti kontiudu nu ta atakal pe kala boka tipu nu ta atxa mas fásil nu silensial pe pe ka panhanu bedju pamodi tudu ken ki ata fla es ata xinti mas komu es ka kre es ta manda pe kala boka pe baxa bola mas ami n atxa ma tudu kili ta bai para alén di e nos É pamodi nu sta diziraizadu. Pamodi konxe nos stória é para alén di ah, di ami é pretu N ten stória. Nau. Ta bai pa nos autostima. Pamodi ami desdi pikinoti N fladu ma mi é disendenti di skravu. Gosi di si omi ben da-m un bafatada, da-m un pontapé, un kobadu, N ta fla, nah, pulumenu N ka sta skravu, pulumenu dja N evolui. Mas nau. Ami N ka ta seta nun omi pa da-m bafatada, pontapé, ô pa algen fla, Kala boka! I omi é disendenti di reis i rainhas. Amo mo ku ten fla un rainha pa kala boka, bu sta na trosa. Basta bakan da ki ka sabe kuzê ki es sta nel ki ta kala. Mi gosi ningen ka ta kala-m. Si si bu ka kre obi, bu tapa obidu bu roda. Ah, bu atra pa bo. N ka atra nau, mi é bon propi. Ah, bu atra mo intilijenti. Ya, mi é intilijenti, bo N ata studa. Pa mi N ka ta papia so bu papia nau. Si N ka ten kontiúdu N ta kala. I bo ki ka ten kontiúdu, bu ka sta na mesmu patamar ku mi? Roda! Ua bo ka ten kala, mi gosi ningen ka ta kala-m. Desdi pikinoti ta fladu, Kala boka! Kila ka bu asuntu. Ami gosi N fla, ningen ka ta silensia-m. N po un post ki ki N ata skrebe ma artista so so di porkaria, ma na ta obi so múzika di porkaria nha mai odja. Fla, ah, ko poi ke kusa la po algen ta da fasi di bo. N fla, modi di? Mos, ami desdi pikinoti el manda-m pa kala boka. Ami gosi, ki mi dja N pensa sai di senzala o ki dja N sai di senzala, abo ata ben poi-m fla-m pa N kala boka? Anho sta na brinkadera. Modi ki N ta kala si mi senpri mandadu pa N kala boka? Mas e, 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 e un Kuma ki N ta fla? Mentalidadi di skravu ki nu ta kria ku el. Óki ki nu odja un algen ta fuxi, nu ta fla, Nau, ka fuxi nau. Patron ka ta, i xefi ka ta kontenti. Ah, ka fuxi bo ta mata. Nau, si kre patron ka kontenti, nton, nton, N ta kore risku nton, mas fuxi N ka ta fuxi. Si bu kre ben ku mi, bu ben, si bu ka kre ben ku mi, fika li. Poi mi N ka ta fika skravu pa restu di nha vida nau. I N ata odja ma nu ka ta puzisiona nos jóven, ô nos sô studanti, pa nu puzisiona kómu un afrikanu, ka kómu un europeu nau, ô un negru europeu. Pamodi N odja nu ta ben, tipu, ma nu ben Europa dja sta. Nu ka ta preokupa ku ki pulítika ki ka ta faze na Kabu Verdi, ki akordus korentis ki nu ata podu na piskos, pamodi é ki fazedu un akordu, ata inklui nos tudu. nos algen ki sta la i nos un dia si nu volta pa Cabo Verde. I Márcia fazeba un, como ki ta fla? Abaixo assinado. Pitson, pitson. Pitson. Mas es ka da valor. Ami N odja mininus, mininus ta perguntadu ke ki presidenti di Cabo Verde ka sabe. Anhos atxa ma kel-li é normal? Kel-li é un sosiedadi ki sta en dikadénsia, ki ten menti tudu stragadu. Mas no, nu ta fla, na, é normal si el ka sai. Ta fla mi ka kre studa, mi larga skola. Gosi é más fásil algen manda pus larga skola di ki studa. Mi ta lenbra kantu ki meu inda N ka txa na skola, ki N sta na kursu di fransês, tudu algen ó ki pabia ku nha mai ta fla, ah, ba poi Karine na trabadju, abo Karine pa ke ki el ta studa? So perde ténpu, el ba trabadja ganha dinheru. Mi na bu ka bu sta rudu, pa ke bu ka ta studa? Ba tra. Ami nha mai ta fla, Karine, ami N sta li, N ta djuda-u ku studu, pamodi úniku kusa ki N ten pa da-u é skóla, pamodi ami ningen ka da-m, nha mai ku nha pai ka da-m. I N ka krê odja-u ta trabadja kel trabadju prekáriu, injuriadu, ki brankus ta injuria-l di tudu manera. Ami gosta ki ten un kontratu di trabadju, antis el ta txiga el ta sinaba, un bês el sinaba el panhaba mau, gosi N ta fla, Nau, pa e ka sina, el ta traze-m kaza N ta lé. N ta lé tudu pontu ku pontu anti di sina pa e sabe kuse ki a ta sina. Mas imajina si si N ka tinha skola ki N ba trabadja sima el. Nu pode fika dos tubabu dentu kasa. Nu ta maxi nu ta medá nu ta fika ketu. I N ta obi munti minis, ami N ta da-s konsedju. Minis ta ben Purtugal, mo faze un formason bokadu limpa txon. Ami N ka ta fla, N ka ta diskrimina limpa txon pamodi kila ki a ta da-m kumida tudu dia. Mas N ta fla, tipu, Di di séklus, ah, 100 anu ta fla, ya, es ben es fase un kusa, ô, es ka ben ki es fika sô, sô na bakanés. Mas kómu sabidu fla, pô nu tinha i ansiedadi di entra live, nu tinha medu, el fla, ma nos é más ki un tistimunhu, ma kel vídiu ki nu ata faze li, kel live li, ma é kili ki nu ten speradu nos, kuze ki nu fase, kuze ki nu dexa. Ya, ami N krê ki mensionadu pa fla nau. Afrikanus ki ben Purtugal, ki ben Fransa, ka bai so matiné, ka bai so festa, para ola kadera, pa faze kes intrevista di porkaria ki es ata fase tudu dia. Ya, N krê pa fla ya, afrikanus ki ben di Kabu Verdi, di Afrika, fase algun kusa. Es ka fika so na distrason ki es dadu pa es fika kontroladu, nau. Ami kes ki es sai di kaxa. Ami N ka meste ken pô na kaxa, nau. Ami nau. Si kre bu pensa ke ku eu fla ma sta radical keli kela, ami jman fu. Ami nka nada ku bu opinion. Ami gosi nada ka ta paran. Si ki nta fla. Si kre nfala ma nha ta da pa bon, ya mi e bon nha ta da pa bon, nta kontinua ta da pa bon. Mas korenti nha ta tra di nha pe ku nha piskosu. Abo si kre kontinua ku bu korenti, distranka. Ami N ta fla-u modi ki téknika, má si N oja ma bu ka krê, ami tanbê N ka ta insisti ku bo pa N ba kóre risku di ba kai na mésmu ladeinha ki bo. Deus na mundu! Mas, enfin, N ta atxa ma ten txeu prubléma. I óki nu obi un algen sima Márcia, bo ô mi ta pâpia, envês di nu para pa nu sakuta, pa nu skrebe na papel pa nu konfirma si é verdadi, primeru nu ta ataka pamodi nu ten medu di liberta. I, i nu ka ta intende ma nu sta na un jogu, ne ka fíziku, branku ku pretu, no, é spiritual, papia spritu. Pamodi gosi N ata oja munti algen ki ata kumesa disperta, tanbe bu ta oja munti branku tanbe ki ses spritu di ses mas grandi tanbe ata Ativa mi tanbe N kre pa Cabral ativa na mi pa Nzinga ativa na mi tanbe pa N papia pamodi e pur isso pur isso. E, e Josi, Josi papia un kusa la ki ami N obi na sta na komentá ma nen ka ta liga pamodi sima N fla luta é spiritual, luta é ka distinson. Pamo ki nhos atxa ma nha internet kai kantu bes N ba. ben kria otu konta ben, nhos atxa ma luta é ku. Xinti la. Em termos de kuza di algen di pulítika, djo net so ta bai, ka é bai? Yeah. E tudu bes ki nu fala di pulítika, algen ta liga pulítika a guvernu. Mas guvernu e pulítika sin ba. É ka so kela ki é pulítika. Guvernu propi pa ser un pulítika e ta meste di kes pulítika mas prátiku, e ta meste kuzas fora di guvernu pa ser. Awa algen ta papia di pulítika ma nos e nen nu ka sabe, maioria di algen ka sabe nen mo ki ta ataka guvernu, ka sabe nen mo ki ta txiga na guvernu, ta sta na pájina di guvernu na redi sosial ta manda mensajen, nhos atxa ma Ulisses ki ten kel konta la? Ulisses ka ta oia nen kela. Xa-m fla nhos un kusa, pode txiga Xa, entre aspas, xa mostra nha mo ki nhos ta ataka governu asin, digamos. Tu ten governu, ten kes diputadus, ten como Cabo Verde é grandi, kada kada konselhu dadu kamaras munisipais, dadu Mana, bo abo es ka kre xopa. Sobra. Nem tinha tranca. Sobra, sobra kuza. Sim, Pa nu ataka governu nhos obi o seguinte, gentis, ka bali pena sta na rede social ta ami un kuza ki ta fasi ta malaka ki fasi, ka bali pena sta na rede social ta menciona governu, ta menciona Ulisses, nen nen Zé Maria Neves pamodi es ka tué nen kela po konta ka di ses. Es ta ngargan gerente ki ta fasi es ka gerencia di ses rede social. Pur isu na kada konselhu nu dadu kamaras munisipais. Dadus ka munisipal, baxu di prizidenti ten kes diputadu munisipal i bo bu pode ser un militanti, ma kel-li é kusas ki nu ka ta inxinadu. Nton, anu kes kusa ki ta benefisia-nu nunka nu ka ta inxinadu. I bo bu pode ser un militanti, bu pode leba prubléma pa diputadus munisipais, di diputadus munisipais é kes ki ta ba parlamentu pa es ba riprizenta-u. Agora ku txeu diputadu fla, ami nha zona nu meste agu, pa nu ka ten agu, bu funson é ba ti parlamentu. Kuzas Ministério di Mar ka ta podu na kaxa pa es xinti kuzê ki piskador ta pasa, kuzê ki pexeras ta pasa, kuzê ki ka ten pexi ba pexi. Pamodi kes kes instituison di ministério ka ta podu realmenti na na lokal mesmu ki ki. E, e pro, Txeu e, e, e nós na kes e, kuzas, problemas ki tive di rasismu e di mortis di, di algen ki matadu e txeu algen fika ta iziji di, di artistas pa pozisiona, di influencers ou di kriadoras di kontiúdu pa, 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 pa pozisiona. Nu para di, di pidi es pamodi gentis la es ka ta trabadja, es ka, es, es ta trabadja pa konta di otu algen, es ka ten vos. Es ka ten vos. I si es ba papia ta ser so xuxaria, pamodi es ka Dipôs sabe, es es ka ten é konsiensia. gente. Es, es ka ten konsiensia. I óra ki un abri boka pamodi dja, dja konsiensia dja pisa-l di un manera ki el ta spresa, ka nu para di iziji influencer pa, no, bu ten monti sigidor. Minis, influencer ka ten sigidor txeu. Nhos ta bai ses konta, so robô kuazi ki ta sigi-s. Un kuza nhos ser spertu, intilijenti, nhos analiza kuzas. Informason. Partilha informason. Oi. Massa rede. Massa rede ata corta. Ah, e problema di nos povo ki N atxa é ki nos no ta spera E tipo, políticas, políticos lá ta faze o mesmo kusa, ta ten kel posicionamento lá pamodi falta de posicionamento di nos parte. Munti di nos não ta spera pa alguém ki ba skola pa posiciona. Ya, ami nka ten skola, nka ta posiciona. Yo, studa, studa política, studa mentalidade, studa tudo kes cena li, bu bai si bu ka ta posiciona. Não. Nu ta atxa mi ke ki a skola. I kes ki a skola, maioria so alienadus, assimiladus, nunka ka ten posiciona a nos favor ou a favor di Afrika. Ah, nota di kampu José Maria Neves ou RTC ka posiciona pa kazu di Ibrahim Traoré. Mas papa kontise kusa, txiga governu publika kel ora. Ah, novu papa foi eleitu. Ka nu spera pa governus ou pa kenha ki ata skola. Pamodi e ka karera di skola ki a ten liberton. Pamodi? Ami sta na kadera di skola, mas N ka ten mentalidadi di kes maioria ki sta la. Pamodi? Si N bai ku kel mentalidadi la, N ta finda skola, ami ta fika li na Europa, N ta trabadja, sima Kau Verdi, N ta fika ta trabadja pa Europa mesmu. Anu ta ah, el ki el ki el ki ten skola, el ki debe papia, ya. El ki ki sta na sertus puzison, el ki ten ki papia. Nau, pamodi ki bo ki ten ki papia? Pamodi ki na pulítika mi N ka studa, má pur ki N ka ten, si N ten algun konhisimentu, pur ki N ka poi opinion? Ah, diploma é inportanti, sen dúvida, mas será ki kel diploma euroséntriku li ta djuda-nu na nos kondison komu afrikanu? Ami kel-li ki N ta pergunta. I fika más tristi é ki oi kenha ki a ta pâpia, ki a ta buska kusa pa liberta nos povu, ta fla, ah, bu sta dodu, abo é radikal. Ah, Cala a boca. E, e mesmo ferir tudo isso. Yeah, isso me crepava. É kel, é, é kel parte lá crucial pa mo tudo coisa que não fala ali tem essa tudo ligado mesmo naquela estrutura de, de, de estudantes e que essa estuda fora, mas é que só coisa que se estuda gosta mesmo. E, e tem tudo a ver com mentalidade, com o pensamento. bu planiamentu i kuzê ku bu ta ben faze li mésmu. Kal ki é bu planu? Ki tipu di lideransa bu sta ta ben traze pa bo? Óki un jóven sta bai studa, otomatikamenti e ka ta signifika ma e sta ben traze-nu un libertason mental ô spiritual isensial di kel ki nu ta fala del. Pamodi kel kuza li ki N sta fala, mésmu jóvens ki ta studa é kel kuza ki ta txoma senpri atenson, aquel kultura akadémiku, aquel kultura intelektual, kel é ka ta é ka ta é ka ta fumentadu, é ka ta izisti mesmu. Bu ta txanu más preokupadu ku tudu kuza menus é kel N sta studa só pa N studa. N ta fai trabadju di trabadju di kaza konta dizenraska. Nton ti kriansas mesmu é kel é kel ki nu sta txoma atenson, aquel kiston li konstanti di ei Nu meste repensa kes kuzas li tudu, man. Nu meste repensal mesmu a sériu kel kultura li di poku inporta yo. I sai fora di Kau Verdi, mesmu li nu ka tenel, o ku sai fora inda má pior. Bu ta obi di maioria di studantis ta bai é so festa ku paródia. I otus ta bai memu pa festa ku paródia. Pamodi kes kuzas la memu ki ki bu ta odja es é ka kulpadu di kila. Pamodi é kila ki es nxinadu na kel sosiedadi li. É paródia ki es ta baba li, é paródia ki es ta bai la. Un kultura ki ta fomenta kel kiston la, kel ki N fla-u, nu ka ta intrivistadu. Imajina kel ami pa N bai lugaris pa N ba intrivistadu so si é kel kuza ki N sta fla-u. Ku tantu kuza ki nu tene E abo Márcia fla dja blokia-l tudu dos konta, abo kel é modi? Debe ser algun algen ata denúnsia pamodi é ka normal. Não, mi nka sa ntende li, es blokia-l tudu dos konta li, nka sa ntende. Por isso ba ta reagi e e e luta li spiritual. Não, mi kel é txeu stranhu. Não, mo ke sta e fla dja blokia-l tudu dos Instagram dja blokia-l tudu dos konta. Ma kel é abo es ta blokia-l el mi es ka sta dinunsia mi nton? Nka sa ntende. Es stranhu pa es dinunsia Márcia pa es ka dinunsia-m ami. E mi tambe. Kel é modi? Ó sabidu pa es ka dinunsia sabidu es ta ora ta manda boka. Kel é kel é não Márcia djobe kuzê ki sta pasa ma nka sta odja li meme. Djobe Mas se ka ka ta konsigi fai bu pedidu. nka sabe alvês é se konekson di net pamodi mi se é kel ki N fla-u pes Não, pamodi e nem live ka ta konsigi oia própi. será ki é ka se net kualidadi di internet ki ten? Pode ser, mas não. É fla se pedidu pa live ta parse expiradu ô kuzê. Ma mi N ka sta odja-l li mesmu, N ka sta N sta odja so mensaji ta entra, ma N ka sta odja-l li nen pa e pode entra, ma sabidu tanbe el e fika e ka parse. Sabidu panha txon, ka debe ser. Txon, no, e debe ser, so pode ser net, mi sta stranha di marsu el e ser, pa es dinunsia-l, pa es dinunsia-l ami des ki ten otu gana mata-m. Es ka dinunsia-nu. N tinha un pergunta li ki N odja li ki es sa ta, ki algen pergunta li, ki un joven pergunta li, Bom, dja nu tene kuzê, 2 óra i 26 minutu i pergunta li dja dura li. N ka sabe nen si, ah, brother debe sta li, N ka sabe si el sta li inda. El fla, si dja nhos tirmina kursu, nhos ata volta pa téra? Kel-li é un un pergunta li ki el faze. N ka sabe kal ki é nhos planu i N ka sabe, abo inda bu ka tirmina, má abo kal ki é Não. planu realístiku ki bu tene? Ami N kre faze nha uh, uh, lisons pa N faze mestradu. Ideia é bai pa Kabu Verdi ou faze algun kuza li pa ajuda nos povu mesmu. É ka tipu pa N studa uh, skola eurosêntriku ya pa N atua komu isu, nau. Mi N kre atua komu afrosêntriku, pamodi li N ta oia munti sosiológu uh, es studa na tenpu di ses skola, es obi tudu kuza ki es ta fala, mas gosi es ta faze diferenti. I un munti di nos nu ta studa, mas na ora di aji nu ta aji sima nu dadu. Nu ka ta sai di kel kaxa poku medu. Mas abo djo ten bu diploma, nhos ta junta, nhos ta faze nhos instituison, nhos ta trabadja. Mi nha pa problema é kel union ki na diaspora ki, principalmente na França, N ka ta odja ki afrikanus ka ten, principalmente kabuverdianus. Na nha kursu propi N ka konxe nin kabuverdianus inda. Mas é é isso. Bon, Márcio el ka sabe modi ke bon ta kre fazeba el kel mesmu pergunta li, ma parse ma dja ben li xonji se ta xonji se ta entra li sin sin pon é pelo menos kuze ki ta fla na relason a dja bu ben dja bu ben ma Nossa, ka sa Oh, blokiadu aleluia, Puxa, es ka credo, ta ki ka ta pasa mal próprio. Só tika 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 que kusari. Abo na undi ku sta na Bragança ou kuze bo mo ku bu netu tem mariadu É, si ku fla ma na Bragança ka tem El é é Lisboa. canete, não. Mi, nunca se ta consigo nem olhar a live. Eu Gosta tô odjaba meio live duro, gosto. ma é, é, só pode ser bu neti mesmo. É canete, que só ta pareceu mesmo uma bolsa de transmitir direto. Um dia que vem criar aquele conta ali para usar mais. Depois eu falo amanhã pedido para live se esperar. Bom, ami kuzas di internet N ka ta ntende. Pur isu N ka ta nen pode fla-u feedback. N sa perguntaba, N sa perguntaba nos irma li sobri, bom, un joven pergunta si dja nhos termina studu ou si nhos termina, si nhos ten planu na volta pa Kabu Verdi, kal ki é planu ki nhos ten en relason na kel kanpu akadémiku li, kuzê ki nhos plania na faze. Ku formason ki nhos ten. Dja N desliga e vídeo ma pa pode kuza más jeito. Mas eu já tô bem, eu já tô bem. Uhum. E, e mi, kantu mi na início, nha plano sempre foi retorna pa, pa, pa Cabo Verde, pô, até que e nha mãe fla mi nta mandou studa, mas ou ku ka studa bu tem que ben. E ora ku ta ben ku kel e choque ku ta ten di realidade, ideias ta começa ta muda, ta fla mi kuse ki nha ta fasi Cabo Verde, Cabo Verde kuse ki ti, kuse ki mi nha ta fasi Cabo Verde. E tive, tive que torna, toma mais um choque, foi quando no fim da licenciatura. Tive oportunidade, que ka foi choque, foi um luz. E escola abre uma oportunidade de fazer estágio. Então, tive que escolher quatro países. Era e Cabo Verde, São Tomé e Guiné-Bissau, mas um país sim. Então, mas fazer estágio lá Cabo Verde 4 meses. Quando mas fazer estágio lá Cabo Verde, que me olha meninas, me olha vidas de lá, me falei assim, o Cabo Verde tá falando, mas está amarrado, mas Cabo Verde é bem assim. Coisas para ali que quem atua com o Cabo Verde que está amarrado, aí não estariam já está tranquilo, aí quem que está ali está a trabalhar, você tem vira muito mais melhor de quem que está ali. E que a coisa ela foi um luz. Me falei, não, a mim tem que ter volta assim. E por isso que falaram, mas sempre bom. Para mais bu, bu, bu sei, bu tem que ter revolta a fonte, para abastecer, para beber, nós li, nós um monte que te sede, a fonte com sede, mas tu não conta cada se te sede. Foi preciso um Cabo Verde, foi preciso um estágio para um bibe, para um basta, para sentir, mas realmente ele é que ele custa, para morrer. A única coisa que está por aquele Cabo Verde é aquele negócio, aquele dinheiro. Ali não aqui ele está ali, mesmo para uma condições de vida que é melhor, mas aquele condições de vida é que sim. É aquele dinheiro. Mas dinheiro que gerencia, nós que está fácil, nós que está tendo. Trabalha, trabalha, tem. Trabalha, tem, trabalha, tem, sim, mas que alguém que quer trabalhar, muita gente quer emprego. Muita gente quer trabalho, muita gente quer emprego. É claro, sim, a mim que tá falando ninguém para caber ali, para morrer em azar, pode ser boa sorte. Se me tam pode passar mal, a boa pode me passar sai, pode ser melhor alguém no mundo ali. E aquela coisa, tem alguém tá falando, a mim Cabo Verde não tá para enterrar. Cabo Verde que é cemitério, Cabo Verde que é cemitério. Não não tá capacita. Se um vídeo que eu não tá investir ali, não tá comprar carro ali, não tá pôr dinheiro no meu banco ali, tudo custa tá fazer. Ó que não está com a pamore, não tá carrega tudo nos trouxa, tudo no nosso trabalho, não tá Cabo Verde, vamos lá em cemitério. Cabo Verde que é cemitério. Não para, mesmo que não está ali. Não pode, ali não pode jurar Cabo Verde ali. Talvez de melhor forma para morrer ali não tem aquele facilidade de ter um dobro, triplo de dinheiro que não pode adquirir lá. Nem pode estar ali, pode estar te investir lá, pode abre empresa lá, emprega tudo que os rapazes na zona que conseguem viagem, que outro ah, na bebida, ah, na taberna. Pode vir, pode ajudar lá de melhor forma. Importante que tipo aquele presença físico mesmo lá Cabo Verde. Importante aquele o espírito, bu, bu, aquele bu mentalidade dentro de terra. Gosta muito de que está lá, mas cá está fascinada. Nem pode estar ali, mas está trabalhando com lá. Me me só aquele financiamento. Me de pode ter tudo aquele financiamento, mas aplica lá. Um curso é financiamento ali, aplica ali. Mas um curso é financiamento ali, vai aplicar lá o terra. Tudo retorno tá multiplica. Para morrer o ato investe, o ato lá, a mim ainda fica feliz se me emprega alguém na zona. Ainda fica feliz se não é esse rapaz que está. Alcoolismo é uma coisa que está a destruir que a zona lá acima está. Tudo. Álcool é droga. Álcool é droga, álcool normalizado. Buta luta contra a cocaína, buta luta contra. Mas buta, legalizar álcool. Nunca legalizar álcool. A pior droga que destrói a sociedade cabo-verdiana é álcool. Tudo família desestruturada, que você é que mãe ou pai, tudo se tá bebe, descontrolado, mas que tem não medidas, não medidas para aquela coisa que é só, eles legali, eles ficam a fiscaliza e trapicha, não, fornaia. Tá, tá, eles podem usar mais bonito. Garrafa aí com logotipo, vai droga com logotipo para beber mais bonito. Que ele é errado. Álcool é droga, álcool é um coisa que destrui, principalmente na zona, é uma coisa que está aqui, acaba com a zona. Então, que, não, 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 que, que importa no custa. Que importa no custa, basta a mentalidade, está lá no único bem. Está lá no único bem. Pode estar ali, a presença física está ali, mas o espírito pode estar lá com o verde. Não pode ganhar dinheiro ali. N ta ba, N ta N pode aplika la Cabo Verde, N tra tudu algen ki sta la na sen, pamodi é, é un dizanimu. Abo kuzê ki ta aparenta bibi? Ta fla nha ta bibi pa N ba, pa N ba fria kabesa, nha ta bibi pa N skese prubléma, nha ta bibi pa N, pa N alivia. Algen Oia álcool komu rifújiu, ma álcool sa ta matou. Nu para di romantiza kusa ki ka ta romantizadu. Bu ta panha grogu ku kusa bu ta poi logotipu, bu ta panta pa foto di kana na droga. Bu ta panha kokaína bu poi ku kusa, bu ta panha crack ku tudu droga bu ta bu ka ta poi. É pamodi kuse? Abo na nha zona é ka é ka é ka é ka kokaína, é ka crack, é ka kel é álcool, nhos álcool é droga. Ti ka fedi, mal fetu, é ta kaba ku imagina un omi, presensa di omi na família é inportanti. Abo ki kel un omi sta desestruturadu, el ten kapasidadi di desestrutuza família interu. Bu ta kria un kriansa traumatizadu, un adolesenti traumatizadu, sosiedadi interu traumatizadu. Bo ten ki tra kusa pa bazi. Si kel bazi ka sta dretu, sosiedadi interu ta kaba. Anos nu ten ki ta djobe na rais kuse kuse ki ta abala-nu, pamodi ki sta si. Anos, abo e inpresionanti nos pamodi nos e konsienti di tudu kusa ki ta pasa. Nhos atxa ma tudu algen ka sabe ma alku ki ta kaba ku sosiedadi kabuverdianu? Nhos atxa ma tudu algen ka sabe? Tudu algen ten noson, mas Kuse ki ta tenta sabe kala boka nos pamo ki nu ten medu papia pamo ki nu ten medu pamo ki nu ten medu posisiona anhos ninguém ka ta mata anhos ker dizer nka ta fla kala pamo kes ki ta si ta matadu sim mas anhos ka nhos ka nhos ten medu no ka nhos minis anhos medu nu ka nasi ku medu medu un kusa ki nu dadu nu adikiridu ta fladu kela su ba la nsin xuxu ta pegau bu ka ta la pamo argen flau ma xuxu ta pegau Su ku su ela sin i bu ta oia diabu. N ka ta oi pa algen fla ma N ta oia diabu. Kila kusa ki nu fladu introduzi minis no nu kadastradu. No nu ten ki ta sai, nu ten ki ta liberta di kadrastu. No nu kantu ku nasi ki bu txora, bu bu sabia kusa ki é medu? Bu ka sai, sosiedadi ki dau. Algen ki ku ta senta ku el ki dau. Nos kila nu ka ten. Anos nu meste di liberta, nu meste di limpa. Nu nu dadu xuxudadi dentu nos. Nhos ten ki ta labanta, nhos ten ki ta anos é konsienti, tudu algen é konsienti, nhos ta tudu algen é konsienti di di realidadi ki nu ten. É sima fla kel algen fla ta mi sima si pa fla kel ora, Márcia bo nu meste na pulítika. Ami nhos ka meste-m na pulítika, pulítika é xuxu. Pulítika é kel pulítika ki N ta odja di guvernu di ka di di kuza li é xuxu dimas. Ami si N bai es ta es ta pon sima es. Pamodi ku ata luta na un kanpu ki bo é bo so bo ba tenta luta ku ma bu ta kaladu boka ketu. Não, ta acha que esse cabeção lá tá feio. Bu ta Deu kaladu boka atrevimento. É sima un dia Supremo fla ma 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 nos nos ki ta skolhe nos mai pa nu nase nel. É ka nos mai ki ta skolhenu. I dipôs kantu N ben oia Kuse ki nha mai ten ki mi inda N ka ten? N fla, Gósi N intende. Anwe, kuse ki bo bu ten ki mi meste, ke ki meste sta na bo. Nton, mi, mi meste-u djuntu ku mi pa nu konplimenta. E, es ténpu e ta fla-mi kuse, e ta fla-mi, N ka ta intende, ma pamodi N sta tapadu, N sta xuxu, ki N kumesa ta liberta, ki N kumesa ta ileva, N ta fika más prósimu del. Nen ka físiku no, más prósimu di spritu di nha mai. Gósi ki N intende pamodi ki mi N skodje pa ser nha mai. Nha mai ten un puder di lideransa inkrível, un kusa ki mi inda N ka ten. Nha mai ta konsigi pâpia ku públiku, nha mai ta konsigi konvense algen, nha mai ta konsigi ten un kapasidadi inkrível, má é un kusa ki mi inda N ka ten, má é un kusa ki mi N krê. N ten ki ta sabe kuzê ki ta pasa, kuzê ki tene-nu ka ta Mi se la nsin, i pur isu kel prosesu li é ves é duru, é demoradu, ma bai bai inportanti sabe ma N ten ki ta trabadja, N ten ki ta trabadja nel pa N kusa. I é kusa kila yo nhos yo si komenta bo mi N ta trapaa gosi. Não, ka trapaa não. E problema ki munti bes nu ta fika ta julga, ah nha pai ka dan kili, nha mai ka dan kili, mas ku nu ka ta foka na kel ki danu. Nu ka ta foka, ah e foi isto mais aquilo, mas di negativo nu ka ta foka na kel di positivo pa nu herda des, pa nu fala, ya, ami N kre ser sima kela. Exato. Mas não, por, por exemplo, a minha mãe tem um poder de fala e impressionante. Ami gosta de aprende todo dia pamodi o ki el ta papia, u ta fla, sinceramente. Mas antes N ka oiá isso nel. Mas gosi nau. Gosi kela N ta uza komu nha forsa pa N bira sima el tanbe. I monti di nos otora nu ka ta tenta konprende. Kuzê ki nu ben fase li? Kal ki é no propózitu? Pa nu ta atxa, ah, mi N nase pa N ka fika na bariga, N sta li ta spera nha óra txiga. Nau! Nos tudu nu ben li pamodi un porkê. Nos tudu ben pamodi foi un xamamentu, un xamada. Nos nu ka nase pur si nau. Mas prubléma é ki nos nu ka ta buska kila. Mas mo ku ta atxa kila? Konekta ku bo. Buska ke ki bo é. Di undi ku ben. Kuzê ku sta nel di oxi i pa undi ku a ta bai. Mas nau. Anos é ka kila ki nu kre. Pur isu N ta fla, No, ami gosi dja N odja, dja N odja kaminhu di liberdadi. Gosi ka ten ningen ki ta para mas. Su ke para-m so su mata-m. Você, você vai ser máquina de guerra, máquina. Quem nhos, quem nhos kusa, quem nhos, se é dona fla quem nhos pati pati, nhos racacha, nhos subi ladira, nhos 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 é ka merda, ninguém li no li nos é ka merda. Nos Nhos é rei tepa, ku nhos treme rainha. linda alguém. Rei ku Bo bo então rainha. bo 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 aqui live caba então cada tem não outro massa, não justo, não supreme que tá levanta um coisa de instalação, live caba, todo mundo deita dorme e depois, e depois. Já acaba quem que coube, coube, e fica assim, aquele mens aquele mensagem que passaram, o objetivo é vai vai fla. A mim começa a canto no início, não aguenta mais nas primas, nem canta eu. A mim Ka tá canto mandada no início, nem canta, porque aquele homem ele é que, ele é duro. O meu supremo é duro, aquele homem é que. Foi eu com a escola de meu que mandar a minha altura, e mim nem canta ligar, mas foi graças a ele que mim bem hoje está nisso. Oxi sta li sin. Nton nhos kumesa ta manda nhos primu ku nhos família, nen ka nhos fla, Má, nhos dexa la. Ami si ki N kumesa ku di meu dentu kasa, N kumesa ta mostra, fla, Oi, kel algen ki ka mandadu, di Merka ki mandadu, gosi sta na Kau Verdi, ka ten nada fasi, sta li sin ta poi. Bro, di li dos simana, un men torna poi, fladu, e Supremu sta na podcast Korasi, fladu, Abo kili ki kanal ku ten na tilivizon? N fla ki kanal? E ki kanal? Gosi ka sai. N fla ka kanal lo. E kusa ki andaba 10 semana antis po, po, atras po obi ku ka obi. Gosi ta ver ku luz ya ya un voz ja papia kusa, mas kusa na mas mas. Nhos ba ta txuka, nhos ba ta pasa informason, nhos ama. Primeiro nhos leva nhos primeiro. Ó ki nhos leva nhos primeiro, nhos ta ten kel kapasidadi di djuda. Ma algen bu ka ta konsigi djuda-l si ka ten kel Kel dentu del pa sai fora u ka ta konsigi, sinon e ta obi ku un obidu ta sai pa kel otu. Kuze Kada ki. kenha ta ten un xamamentu na se ora sertu. Pa más ki bu tenta i N atxa ma ma kada kenha ten se ora. I i i kel kuze ki Josi flaba kel ora di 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 kuze ki txoma di pitison ki N fase ki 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 di relason a akordu di peska di kusa N fase pitison ma pitison N fasel nen ka ku intuitu di ben djobe numeru di algin ki asina no N fase so pa N oiaba algin ki ta di riba akel kusa la nha vídius tive serka di kuazi 100 mil vizualizason ma 956 algin ki ba asina ki kusa la 950, N fla sin, nhos imajina, ami Márcia N ba ministériu, N ba la na Ulisses, N fla Ulisses, abo nho akordu li nhos ten ki ta kaba ku el pamodi maior parti di populason ka sta kontenti. Persentajen di, di petison ka txiga nen 4 pur sentu di populason di Kabu Verdi parse abo kel li mo ki prátika, kel prátika go. Anos é fásil nu sta li sin ta nhe, ma prátika undi el go. N fase pitison, N poi-l na biografia, N perde amizadis pa N fladu gosi N ata da so pa pulitika, ma gosi N ata papia so asuntus di guvernu, no sei ke, N ata da so pa afrikanu, N ka ata da pa afrikanu. Ami é afrikanu, antis N ser konvidadu pa ami é afrikanu. Dipôs N ta ben ser ata intende. Aí minis gosi kuazi kes ki fla, algen ki ta sigi-u kes ki di bo ta fika li, kes ki ben pa bo e ta bai ta torna ben. Si N fla ka nhos pa kuantidadi, nhos pa kualidadi, pa konsiensia di algen, nton ka nhos djobe pa numeru. Ku nhos pa númeru, nhos fla si nhos papel komu afrikanu, komu un ser humanu, não sei ke, komu kauverdianu, nhos vivi. Nhos vivi, ma enkuantu nu sta li ta vivi nu nu trabadja. Nu trabadja pamodi luta é koletivu, é ka so mi, é ka é ka Josi, é nesesáriu si kre nos tres djuntadu, kuza ka individual i kel trabadju si bo fla kada ken na si spinta, kada ken na si po, no. Bu ta djuda sima nos nos é kel un, afrikanu i nos é kel un so. Nu labanta, nu, nu striba, nu rakatxa, se pa xuta, nu xuta, mas nu striba ti ki sai txá. Só Ka nhos bu ten medu, no. só bu Só ta bensu. bai lonji, mas juntadu nu ta bai. Só bu ta bai faxi, mas juntadu nu ta bai más lonji, más forti. Sim, kel, kel minis, kel forsa, kel forsa. Nhos, eh, kuse ki ta, a mim ta ka intende medu di kuse ki nhos ten. Juro. Di kuse. A bo, bo, que que nhos txoma, a mim sta li, a minis de Bragança, nhos sta li são, Ah, nhos txoma, nu ta não sei papia, li. nu ta kusa, nu ta rakat. A, olha, a mim ta, a mim ka kre pa nhos, pa nhos sufri, pa nhos vense, não. Pa olha, a mim, e kantu ki Giovanni matadu, N staba la, la Bragança, N staba la, ki foi ovi kel linxamentu, ki N ta fla li seti seti, pamodi foi seti algen ki mata-l i kel seti algen, un ki julgadu dadu seti anu di prizon. Bu, es mata Giovanni, seti algen mata Giovanni i kel un ki julgadu dadu seti anu di, di prizon. E ta sai já já. Ami vive kel kusa la, ta intende? É kusa ki pasa djuntu ku mi. Ami N ka kre pa, pa ben morre otu, ka nhos spera pa ben morre otu Jeová pa matadu, otu Giovanni pa nhos ben, pamodi Otu minis Dair, Ah, pa nu, sim, pa anos nu dja nu marxa pa matadu, nu xinti. matadu. E kantu dipôs es ben mata Bruno Candé li Lisboa, Omi mata fla já matei muitos deste igual a el lá em Angola. Ka nu spera ti ki matadu pa nu rispeta. Ami talvez foi kela ki N ba Ten, la nha skola ten asosiason di studanti afrikanu, ma ka ten vos pa nada. N tive, é kel kuza ki N fla, mi N ka ten kel, inda N ka konsigi adikiri kel-la di nha mai, kel kuza di nfrenta o públiku na mundu real. N tive ki ba tra nha fotu di perfil, N ba la na pájina di skola, N fla, nho nton farti lamenta na redi sosial. Ningen ka ta seba fla nada, no, anos nu ben studa pa nu ba ku diploma na mon, nu ka ben pa nu dentu kaxon, no. Awo algen ta more, Mo nos konvidadu ta more, nhos ta fika ketu ka ta fla nada. N fla nu sai na rua se se kela se ka manifestason ta fladu ka ta fla nada po manifestason ta fladu ka ta da nada pamodi dipos di manifestason kuse ki ta kontise dipos? Abo no nu ta manifesta dipos tudu mundu pasa kasa. É kela ki ka ta da nada. É ki ta inporta é kel kontinuidadi dipos di manifestason. N fla nhos para di txora Ta ba fase múzika, Djodje ku Ricky Boy ba fase múzika ku morti di Giovanni, ku ku afrobeat na instrumental. N fla kel-li é kusé? N fla kel-li é kusé? Pa kusa ma nos é tudu irmon ma ku kusa ta batukuta pa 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 pa. N fla nhos ata brinka. Abo mo kel algen ta matadu nhos ta fase múzika di kel-li, kel-li é omenajen ô kusé ki nhos ata fase? Kel-li é xuxadera. N tive ki ba géra ku asosiason di studanti ku pamodi ki tinda ki es sta ki es sta paradu. N ba Tra foto nha perfil n fla ma nu ten ki ta grita kantu ki n bai senpri ku mostra un ideia es ta toma bu ideia es ta fase di ses na ma nu ten ki ta spera pamodi es meste aprovason di kamara i mesmu es aprovason di di kel i kel otu pa pode sai na rua pamodi kuse ka si nu sai na rua sima ki nu sta na misa Abo ka N fla nhos ka ta sinti revolta dentu nhos? A nhos ka ten sangi ô kuse ka sangi ka ta ferbi nhos? Ami N ka ta konsigi. Abo mo ki algen ta matadu nhos ta ta na na rua ta anda si nhos sta na prusison ku kaminhada nhos kre xuxadera kre Mas ba xuxadera ba kre kre ka pode kre ka pode kusa bai fika si es era seti ki matal fika so un ki ba julgadu seti anu di kadia e ta sai ja ja dja sta dja sta. Nos, anos, nos rivolta é temporário, momentâneo, ka nu ser si. Ta fladu, tive amigos di meu fla mi gosi N ka ta miti ku boka na kuzas di Áfrika pamodi N ta stresa, N ta fika ku raiva, ta fase-m mal. É ka si nau. Uza bu raiva pa, pa, a favor a bo. Si Cabral ka rivoltaba, si Cabral ka tinha, ka tinha raiba, el nu, nu sta na escravidão. Si Cabral ka xintiba raiva, el uza si raiva a si favor. Patricio Lumumba uza raiva pa si favor. Ibrahim Traoré sa ta uza raiva a si favor. Pamodi ki nos nu ka ta uza nos raiva a nos favor? Nu ser domínio di nos sentimentu i di nos pensamentu. Ka nu dexa nu manipuladu pa kuzas di fora ki ka ta da-nu benefísiu. Papia di Áfrika, papia di rasismu ka ta ka ta pô-nu detadu ku raiba, nau. Bo pa ka ta xinti raiba, ka ta luta pa kusas ki bali. Pamodi ka ta xinti raiba? Inverti kusa. Inverti kusa. Uza kel raiba komu un forsa. Sim, abo raiva, abo raiva kuse? É ki el ta dau kel uma energia, kel uma impulsu, só ki nos nu ta lebal pa ladu negativu. Abo raiva é moral, minis. Raiva é kel revoluson. Raiva, yo palavra raiva. Nhos xinti raiva, ma nhos lebal pa algu bon. Ami si N ka xinti raiva, N ka ta Não, flipa, mas N é, ka é ta ka levanta. raiva não. Não, mas é ka raiva. É, que, é aquela questão que tem que fazer para mim. É aquele que escreveu o te fla. Não, raiva é esse que tem a ponto que as que te jubi é zequinha. Raiva é esse que tem. Pamodi tudu ses dinheru es ta gasta-s na kuzas pa valoriza-s ki nada ka sa valoriza-s, sa disvaloriza-s. Raiba es ki tene, es ta trabadja uma kansadu pa es ba kunpra un sapatu di 20, 30 kontu, man. Raiba es ki tene, ki es ten ki tene un monti di mudjer nun monti situason pa es xinti algu ki nunka es ka sa ba xinti. É só raiba ki ta produzi-u kel tipu di sensason li. É só raiba di bu kabésa ki ta pô-u realmenti xinta frenti tilivizon duranti 90 ô más minutu pa bu spera ti óki un bóla xinta na fundu di das malhas, sima ki es ta fla. É só pode ser raiba pa bu sai na rua, pa bu xinta la sin-sin, pa bu grita óra ki un timi ô un partidu ô un kuza ganha. É só raiba ki ta produzi-u kel tipu di vivénsia la. Má es es sa ta sukundi-l pa tras di alegria. Má é raiba mésmu i medu di konxe i ten ses própi identidadi. Pamodi é kel raiba la ki ten es prigu. Pur isu ki N fla, é ka raiba nau, é amor própriu, é autostima, é trabadja nu eu. Pamodi ses é ego. É ego ki ten es ku kes sintu di marka ta mostra la, ki es ka ta konsigi kubri-l, ki es ten ki pô kamiza se baxu pa pode odja. É ego ki ten es lisensen i medu di kalker kuza pamodi es es ta sukundi pa tras di nos é un munti. É kela ki es ta sforsa, ki é ka nun forsa. U, nos é un munti. Nton, ora ki es odja-u nun otu kaminhu, ei, kudadu es ta faze-u mal. Ah, é ka sa faze-u mal sakedu riba kanela noti manxi. É ka sa faze-u mal txupa kabra noti manxi. É ka sa faze-u abo mal Frika frenti tilivizon tudu kes oras li ka ta oia nada ki bali, se ka futubol o novela o seri di Netflix, e bakandesa na YouTube, e ka sa ta fazeu mal xinta papia so di porkaria ku kunpanheru, e ka sa ta fazeu mal xinta li obi so mintira i spadja mintira, e ka sa fazeu mal trabadja noti manxi so po rabental na tolisi, nada di kila ka sa fazeu mal, ah ki sa faze mal omo. Dexa kel-li pa nu tenta odja ti ki mal ki es sta faze-nu. Pamodi ten algen, é kel kuza ki N sta fla-u, es ta justifika tudu kuza eradu, es ta pô-l dretu. Nton, ka bale nen péna. Pur isu ki N fla-u, é sinplismenti pa ku uza kel térmu raiba. Nau, raiba modi? Raiba ta pô-u perde foku. Abo ku tene raiba, bu ka ta rasusina. Abo ku tene raiba, Não, não, é ka raiba não. Mi dja N pasa raiba. Gosi N sa artikula, N sa pensa, N sa planifika, N sa ta studa, N sa ta ileva. Kualker un ki sta li sima ku fla ou antis, bo sima bu staba antis, ma mi mandadu. Bo, Ulisses ka mandadu di Purtugal? Zé Maria Neves ka mandadu di Purtugal ou Kuba undi ki e ba studa? Na undi? Inda, inda imajina, N bai la faze, nu sa ta fazeba un konpra la nun lugar la nun, nun, na Txada Grandi tral la, un di kes funsionáriu bze, bse, un di kes donu di loja xinês pergunta, e fla, oh, dja dura N ka odja-u. N fla, nau, mi N staba, N sta viajadu, N ba faze un tur. Kel rapaz ki ta sta la ta karega kaxa go, koverdianu, bira fla-l si, nau, ma debe ser N sta na kadia. N fla-l, Ulisses, Ulisses Correia Silva ka sta na kadia, Zé Maria Neves ka sta na kadia, Kardial ka sta na kadia? El fla, Nau, Kardial é ómi santu. N fla, Ka ten nun di kes três ómi la, Xantona ripitiu, ka ten ninhun di kes três ómi la ki é más sériu ki mi. I kadastru di ses, ninhun di nhos ka djobe. Nhos ka djobe ninhun si tinha kadastru li di un ténpu atrás, si realmenti nada konsta li. Nhos bai sô pamodi es sta la, nhos asumi ma es é kuretu. Má ningen ka djobe kantu kabra ki es txupaba na ses juventudi li. Ningen ka djobe kriminalidadi ô atus ki es kumete li di vandalismu i da pa dor li sin sin. Sa rapara, ker dizer, ami N ka pode, N fla brother ma N ba Gana, N fla, no, mi staba la na Gana. No, el ta fla, no, ma N staba, modi? Modi? Well, N sta ti li ku bakandesa di Koverdianu. Un povu ki ka ta konsigi fla-u un ô dos kapital di país afrikanu, ma nu entantu es ta da alinhamentu di Porto, Benfica, Sporting. Ti ba Purtugal, N ntende pamodi dretinhu. Bu sa ntende? Agó, dja N persebe, N sa fika ketu. Agó, na mumentu ki es da-m txansi, N fla, Koverdianu sta pa li, nha mana, ta salta strada, ka sabe nen salta strada. N fla-u, adultu ka sabe salta strada, ma nu entantu dja sabe tudu kuzê ki sta pasa na Benfica, Porto ku Sporting. Xantona ripitiu el, es ka sabe salta strada, iau. Es ta salta strada ki es sta li na metadi tu es ta kore pa ben pa tras. Kel-li kuzê ki kontise? Bo odja Xuxa kuzê? Ka sabe salta strada yo. Es ta andau na ladu strada, es ta fika di 3 ladu ladu ku oredja kunpanheru pa es pode papia pa obi. Es ka ta ntende ma es pode more Envês di es fika un frenti un tras di kunpanheru, má bu sai kel kuza pa es pode linguara dretinhu, es ten ki bai ladu kunpanheru. Kel-li é kuza ki N sta konvive ku el tudu dia. Sinalizason di strada, es ta tra karta konduson, es ta ten 10 anu na bakandesa dentu strada. Má tudu kuza di Benfika, Porto, Sporting dja sabe. Kanpion! Abo bu atxa propi ma N sta xinta propi pa N da-s es txansi pa es ben fla-nu kes kuzas li. Pur isu ki N fla-u, na ninhun mumentu ka nhos dexa-s konfundi nhos. Na ninhun mumentu ka nhos dexa-s pensa ma es é más elevadu ki nhos, pamodi es é ka é. Na ninhun mumentu ka nhos dexa-s pensa ma es é más intilijenti ki nhos, pamodi es é ka é. Na ninhun mumentu ka nhos dexa-s pensa ma es ten algun kultura, pamodi es ka ten nada di kel-la. A es sinplismenti es ta ripiti sima ku fla, dja es dikora alguns frazi i é kel frazi ripititivu di alienason. Bu krê spôs Ka bu ba uza kes termu raiba. Bu kre spôs, ka bu nen bai na keli di kai na ses konversa. Bu kre spôs, fla-s kapital di Gana, fla-s kapital di Marrokus, fla-s kapital di Burkina Faso. So kela bu ta kala-s boka. Ka bu ba entra na kampu go di Benfika, Porto, Sporting, Mo es ta xinta es ta dau el di 10 anu, 20 anu, 30 anu atras. Bo ba atxa kel-li é algen propi ki mi sen purda-s o ki parse txansi di xinta-s bolu na kes kuza li sin si? Nau. Raiba nau. Kel-li ki brinkadera. N sta na kadia mo pa N ba odja-m ku Lox, pa N ba odja-m ku Lox é kel ki N fla-u. Ba testa bu primeru-ministru, ba testa bu bu ministru, ba testa bu bu lider klerus ki bu ten li sin sin. Pô-nu tudu na linhamentu li sin sin. Ma pô-nu moku na alinhamentu li, nu ben ditermina ken ki é má bandidu, Zé. Agó, N ta garanti-u ma bu ta fika ku róstu na txon. Pur isu ki N sta fla-u, nhos skodje nhos térmus dretu, nhos skodje nhos palavra dretu, nhos skodje prupózitu dretu, má nunka, raiba es ki tene. Raiba é es ki tene, akredita. Es ta finji-u ma es sta na maior kalma ki ten. A es úniku manera ki es ta sta kalma é ki es toma diazepam. Entende? Es sta karegadu raiba. Bu pensa kuzê ki N sta fla-u? Sô es odja-m, sô es odja. Es ka ta pâpia, pamodi es é kobardus, bu ntende? Má mi N ta odja-s na róstu ma es tene raiba, bu se. N ta odja-s na ses intenson ma es tene raiba. N ta odja-s na ses vivénsia ma es tene raiba mésmu. N ba grava, N ba grava un epizódiu la ki jóven fla na universidadi. Parse-m é kel indivídu ki fla mi mi ma N sa ta papiaba txeu kel dia ki N txoma-l atenson ki N fla-l kes kuzas la. N nkontra ku el na kel gravason so pa e ka djobe-m dentu di odju. N odja-l ta ba anda pa kel otu ladu e da so mi sta papia ku. N fla, Minha genti, tudu kel é raiba. Ma mi N djobe-l dentu di odju, N sta speraba el so pa e pasa pa N fla-l bo tardi. So sinplismenti kel-la, bu sabe. Ma raiba es ki tene pamodi se ka kel-la ka ta leba-u mésmu pa xinta pa es pensa i artikula tudu kuza di kel-la. Se ka raiba ka ta leba-s ba xinta pa es ba faze vídeo di 10 minutu, 12 minutu sobri kuza ki es ta pensa di bo pa es poi na YouTube. Se ka raiba, mana, modi? Kuza ki bu ta dexa, ki bu ta dexa-s ku el. I undi mana, el é ka sta li, mi N ka sta odja-l más. El é kai ô kuzê? Bon, asvês N ta obi-u abo, N ka ta odja-u. Nha Instagram tanbê sta konplikadu. Xa odja si é kai li, parse ma é kai, no? Mi tanbê na, na meiu di baza mensajen li, nen ka, Es N sta ka sa presta sin, mutu. es sta sima redi atator. Ah, no, mi é bo Márcia! ki N ka sta odja. Mi é Ah, Márcia é N sa ta odja, ma mi. bo N ka sta odja-u. N sta sin. Ah, Bon ka sta odja-u, mi so é so masa ta tora li. Kal ki é mensajen final ki nu pode dexa? Nu ten ki faze más diferentis tópikus, diferentis temátikas pa nu traze mésmu kes konversas li tudu, pamodi sta tudu relasionadu, ki é pa nu mésmu dizafia órden. Mésmu a sériu, pamodi verdaderu revoluson é kes kuzas li, é dexa-s diskonfortável na verdadi. Verdadi ta mágua, má é ka pekadu. Nu ka sta li pa mágua ningen, mas es ka krê obi verdadi. Es es krê pa sta li na mintira, na kalúnia kunpanheru. Kel kuza ki N ta fla jóvens, ka nhos bende nhos dignidadi pa ses injustisa. Ka nhos bende-l, ka nhos ten medu, sima Malcolm fla. Malcolm fla, Mi, medu, mi ka ten medu di ningen. Ami é un ómi ki móre 20 anu atras. Kuzê ki es sta papiá del? El fla, Mi, kantu N sta na bandidéza, la N móre. Bu sabe? Nton, pa kel ki N sta nel gósi li, sin sin, ami dja nada es ka pode faze ku mi en termus di kuzê. Ô, é sô korpu ku bu pode toka. Má el fla, Ka bu ten medu di kel ki ta somenti toka-u korpu, mas bu debe ten más é ruspetu i presta atenson na kel ki ta mexe-u ku bu spiritu. Yo. Nton é kel parti li ki N sta fla, kel-li, kel-li, kel-li. No, modi? Mano, é kuzê ku ta dexa-nu ku el sin sin? Bon, dja nu ten 3 óra li na nhos ladu, dja sta bastanti tardi propi Dja pa. sta 2 óra madrugada. Duas óra madrugada, i ela inda bo kordada, es fla, Ô, sai do ku kel mon la, bai xinta ku kel mon la, kel mon diportadu la, pa papia ku el, abo ka ta reza kredu la. É kel-la ki es ta fla-u. Kuzê ku ta dexa-nu ku el? Sima wa ta flaba, pa nu ka ten medu, pamodi nu tinha medu entra na live mi ku Márcia, mas dipôs kantu ta bira ya fla-nu, ya fla-nu, fla-nu pa ya sabi, dipôs n fla, Márcia, bo. Nhos tinha medu di entra na live? No, para, kel-li gosi N tinha ki interonpe bo. Nhos tinha medu di kuzê? Tipo, ti oxi nu ka entra na live, kel primeru dia ki N entraba, bu ko é un afrocentricidade, N ka konsigi fla, pô kurason nha ta na mi, pô, pô, pô. N tinha un kuza N ka ta konsigi papiaba. Dipôs, N fla, mas anos nu ta reklama di kes algen ki ka ta faze live di porkaria, pamodi ki nos nu ka ta entra? Kuzê ki nu ten medu? Sim, mi kel ki N punta, nhos ten medu di kuzê? Pa mi ne, tipo nu nu ka sabe, nu nu tinha un kusa, ti oji nu ka entra live. Un ansiedadi. Mano, é kel kuza, é kel, é kel kuza ki, não, mi dja ntendeu kuza ku skrebe del, mas sempre kel kuza ki duranti kel 3 hora ki nu staba li, kel ki N papia, ki N ripiti jovens li, ki N fla, anhos ka ten medu, nhos sta dotor, nhos ta rakatxa kadera, nhos ka ten medu, anhos sta dentista, nhos ta raganha boka, nhos ka ten medu di kuzê ki sta la, nhos ta kunfia konpletamenti na kuzê ki tene na siringa, ma el ta ba da-u el, ma el ka sa mata-u. Abo nhos ta kunfia, nu ta kunpra kumida na supermerkadus, nhos ka ten medu di pul na boka, nhos ka ten medu di entra na avion, nhos ka sabe si pilotu sta dodu o e kre ba, nhos ka ten medu di anda na strada undi ki 99 por sentu di pesoas sta maluku. Nu ka ten medu di entra dentru di un kuartu ku un individu ki so pamodi el ten xis anu ki nu konxe-l, nu ka sabe si é kel dia ki el sta dodu, ki el sta rezolve kaba ku nos. Nu ka ten medu di kume kumida di pesoas ki nu ka sabe si ka ten nen intenson di nvenena-nu. Nu ka ten medu. Bu tene medu di entra na live? So kela, rapidamenti, responde. Bu sta li? Ten. Mas, tipo, Medu. Tipo é un ansiedade, sei lá, pa motivo que não quer entrar na Ansiedade di live. kuzê? Nhos ka ten, nhos ka ten ansiedade, mi nka, nka, kel-li nka sa, N ten ki dau el pa komédia i pa dramatizason da koiza. Nhos ka ten medu di primeru bes perde nhos virjindadi ku indivídus ki nhos ka sabe kuzê ki sta fai ku nhos? Nhos ten medu di entra na live ku mi? Ma é kel kuza li ki N sta fla nhos ma é kel-li ki é kultura di diabu ki ta faze-nu pa nu ten medu i temor di kuzas dretu, má nu ka ten medu di kuzas diabólikus ki nu konvive ku el nos vida interu. Bu sta ta ntende? Pamodi gósi é pa nu ten medu di kes kuzas ki dja nu fazeba, di ripiti-l, má nu ka pode ten medu di verdadi. Yo. Nu ka pode ten medu di diskonhisidu sabendu ma é dretu. Yo. Nu ka pode tene medu kel kuza ki es ta fla-u, Minina, bu sta ta kume kes kusa la. É bon. É ka ten ki ser sabi. É bon. Xa-m kume-l. Bu sta ntende? Oh! No, mana, nhos ka pode. Kel-li é ka palavra pamodi eu nu fla-l tudu bês na live, nu fla-l. A Sara Shakur é un mudjer ki e tevi ki larga se família, se fidju, se vida, tudu, e ba fika iziladu la na Kuba. Pamodi kuzê? Pamodi e ka vive más na medu. I na António sta num live ku mana ki é kristan ki fla ma verdaderu kumunion ku Deus é ozénsia di medu. Medu é un strutura satániku. Diabu é medu. Nton kualker ora ki nu tene medu ô ansiedadi, ansiedadi, medu é kel labor di di mau. Algu ka sta dretu. Ok, ya nu tene ansiedadi. Rifliti, midita, inspira, spira, ora. nomi ku kre dal, bu spulsa di bo dimoni, Belzebu di bu N di bu di Anti di N entra N izistensia. xinti, N xinta, N pui un son, un instrumental kalmu, N vira ta pratika respirason, kantu ki N ben, N fika diskonta. Não, Dipôs ma é é, é só kel ma pergunta bu kabesa, ma pamodi ki bo é pou xinti medu go di entra na live, pamo medu, medu modi? É un mison. É fla nos é servus, mas ka servus di mintira, é ka servus di obrigason, é ka trabadju i labor di dor, nau. É múzika pa nos oredja, é alimentu pa nos alma, é kuzas ki ka ten kansera, bu ntende? É kes kuzas li memu ki N fla-u, nu ten ki ten medu di konvive ku pesoas eradu memu. Nu ten ki ten medu di sta na lugaris tóksiku, yo. Nu ten ki ten medu di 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 ka abrasa kuzas dretu. Medu di ka abrasa kuzas dretu, non medu di abrasa kuzas dretu, man. Nu ten ki tra di nos kel medu di larga kel vida di medu, yo. Bu ntende? Larga! Prubléma é kel-li, nu sta ton konfortável na perdison, kel-li ka sta ta ataka-u nen nada, kel-li é pa tudu algen ki sta li, é pa mi, é pa nos tudu, pamodi é kel kiston li, nu sta ton perdidu ki nu pensa ma nu dja nu atxa nos kabésa, ki kada bês ki nu tenta sai di la, medu ta da-nu. Konfortu, prokrastinason, ripitison di taréfa é maior anti-prugrésu ki ten. Rutina. Rutina é maior dikadénsia ki ten. Bu ta sta na relasionamentu, bu ta kai na rutina, nhos ta dana. Bu ta bai, bu ta sta na igreja, bu ta kai na rutina, bu ta larga-l. Bu ta sta na disportu, bu ta kai na rutina, bu ta larga-l. Ke kel kuza di bu ta kumesa ta faze-l pa obrigason i non pa amor. Bu sta ntende kel kuza di, Yo, pamodi ki N sta faze kel kuza ki N ta faze? Medu! Bu ka kre larga, bu sta ta kontinua ta bai jináziu sinplismenti pamodi bu tene medu di ingorda. Para-l! Para-l! Para-l pamodi bu sta ta bai la pa razon eradu, yo. Bu tene medu di, di, di larga di igreja pamodi medu di pekadu. Para-l! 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 Para-l pamodi bo dja dja larga-l dja. Tudu kes kuzas li, dja bu larga-l. Bu tene medu di Deus ô bu tene medu di. Nau, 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 dja bu larga-l, dja bu larga-l. Kel-li é kuzas ki dja bu larga bu ka da konta. Bu sta ta ntende? Bu sta ku kel algen pa obrigason. Dja bu larga-l. Rasionamentu li é dura ki kaba. Bo sta la pa obrigason. Ma é medu di kuzê ki algen ta pensa, medu di kuzê ki es ta ben fla, ma bo ka sta preokupadu na ninhun forma na relasionamentu diretu ku kel íntimu internu di bo pa bu fla si, Para, ami N ka sta ku kel algen li pamodi ningen, ami N ka sta bai igreja pamodi algen, mi N ka sta jináziu pamodi algen. Nton, spera go N djobe go ami é kenha Dentru di tudu kel kuza li si sin. I si na mi ó ku faze kel pergunta si medu sta la inda? Nau, é más ki só faze kel respirason, kel li é inpurtanti sin, ma ten ki para pa fase. Se pamó pesoas ki sta ben entra na live po ka sabe, no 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 no, no nu ten ki, no nu nase priparadu. Mas e e e ka medu, gosi nha ta lê komentariu ki ki nervo nervo nervosismu. É ka medu. Ya, nervosismo é na perde virgindade, ke pa tinha pa torna fitxa kalsinha. Pa fla brother, bu sabe un kuza? Sorry, algo ka sta dretu pamo ka sta dretu. Kela ki nervosismo debe daba nos. No, no, no. Pamo ora ki é automatiku, el é natural, el ta bai sima bu batimentu kardiaku, el ta bai sima bu respirason. Bu sta ntende? El ta bai sima bu respirason. Si bu tene nervozismu, N ka sta fla-u ma kel-la bu ka debe ten. Mi sta fla-u sinplismenti li, djobe kuzê ku meste trabadja na el, pamodi algu sta la pa nhos trabadja. Pamodi mi dja N ntende, pamodi yo sta ba sta la sentenas i milharis di pesoas. Kel-li é algen ki sta ba kanta ki sta fadiga ku egu. Kel-li é egu, yo. Kel-li é sinplismenti Ego, ego i ego. Nton, duspi bu kabesa di ego, bu odja ma bu ka ten ki faze nen respirason pa entra. Ami algen ta konvidan live ô kalker kuza ki for, ô ba papia, N ka ten livru pa N ba lé, N ka meste pripara, N ka meste faze nada, nen nada. Bu sabe pamodi? Kel amor ku ten pa kel kauza é moda ta ama bu fidju yo. Bu sa ntende? É ka nervosismu, kel amor é ton natural, é, é ton. Bu sa ntende? Kel relasionamentu ku ten ku água. Bo ka ta xinti ansiedadi. ô ku tene sedi. Nau, nau, nau. Bu sta spera kel momentu pa bu bebe kel agu pa mata kel sedi. É ton natural. Kel-li sô N sta fla-u ma kel-li é pa kes pesoas ki ka sabe kel-li é kuzê. Kel-li é pa kes ki tene dúvida. Nton, kada kuzinha déntu di kel luta li é ka pa bu pô dizisti na nada. Kel-li N sta txoma-u pa avansa kada bês más na terenu, intrega kada bês más, ten serteza kada bês más ma óra ki nu sta la nu ka pode xinti medu. Bu ntende? El fla, Amor ta kura tudu medu, ta kura tudu dor, el ta supera tudu kes kistons li. Nton, N ka obi medu, N fla, Ei, para! Nau, bu ka pode ten medu. Malcolm ka tinha medu, bu ntende? Cabral ka tinha medu, nen di morti, men. Bu sa ta ntende? Nton, é kel-li ki N sta ta fla-u sinplismenti. Live di kualker algen ku ten ki bai. Mi N ta lenbra na 1999, inda parse nen nhos ka naseba. Agora sen bu ka naseba kel bes, no? Bu sta li Ah. o djo kai? Mi N ka sta odja-u. Mi di Sim, djo naseba na 2002. 99? No, mi di 2002. Imajina, odja, kantu anu antis bu nase, es mataba un un broda di Guiné Conakry na Stadus Unidus ki txoma Amadou Diallo. Txomaba nau, e txoma Amadou Diallo. Ti inda oji N sa ta odja afro-amerikanus, afrikanus ta matadu na Brazil, na kontinenti, na Kau Verdi, na mundu interu, na mon di pulisia. Amadou Diallo fuziladu pa sentenas di balas pa várius pulisiais na New York City pamodi es kre fla ma es pensa ma Amadou Diallo tinha pistola, ke so mintira pamodi Amadou Diallo sta ku shortinhu inda ku un kamizola di alsa, não undi, mintira. Es fuzila Amadou Diallo, nton ta lenbra é kel tempu ki Lox kumesa ta saí-m, N ka sabeba éra kuzê, má N kumesa ta xinti kuzas stranhus, vontadi di pâpia, di spresa, N kumesa pâpia diferenti i splika kuzas diferenti. Nton, nu staba na un enkontru, staba milharis di studanti na universidadi. Di kor di odju, nton ta ten géra. Imajina, staba milharis di algen nha frenti, yo. Nton, kantu N sai di la ki N ben, N persebe na kel momentu, N fla, É pa kel-li ku N nase, yo. Bo bu nase pa kel-li, bu se. Nton, N ntende ma si sta medu, sta kuzas pa N trabadja la, bu sa ta ntende. É so kel-li ki N sta, mésmu ki N sa ta spanta-u kes spritus di bo la, bu sa ntende, da xuxu, dimóni ku pó, bu spanta-l di bu di bu izistensia, ki é kes kuzas li ki N sta fla-u. Afrosentrisidadi, bu ten ki fla-l, ma pa bu fla-l é kuzas ku ten ki uza na bu vokabuláriu. Pa bu ka ta ben fla nun palavra ki bu ka sta konstantimenti ta uza. Pur isu ki N fla nu ten ki ntende kuzê ki é word, sound and power, palavra, son i puder. Bu sta ntende? Nu ten ki panha palavras pa nu familiariza ku es. Ser un studanti é ka sô dikora, memoriza. Nu ka pode entra sala di izami ku medu, pamodi se é natural, se é akadémiku, el é spiritual. Se el é spiritual, el é válidu, é kuza ki N ta konvive ku el, natural, sima respirason. N ka ten ki ba respira pa N kalma, nau. Mi N ta respira pa N izisti, yo. Nton, naturalmenti, e ka pode abala-m. Bu sa ta ntende? I si N sa xinti kel-la, é pamodi N ka pripara. Ma no nu nase priparadu, é kel ki N sta fla-u. Bu ten ki sta konstantimenti ta konvive ku kes termu la i dexa pa tras kes termu ki sta koronpe-u. Pamodi si nu ka sa ta familiariza ku termus afrosentrismu, afrosentrisidadi, negritudi, ilevason, tudu kes termus li, é pamodi nu ka sa ta uza-l konstantimenti na vokabuláriu. Nton, nu ten ki kumesa ta obi-l através di múzikas, nu ten ki kumesa ta lé-l através di skritas, nu ten ki kumesa ta txera-l através di tudu forma, ô insensu, mo ke ta fla, é aromas ki é agradável a Deus. Ki aromas ki é agradável a Deus ô a deuzis? É kes aromas ki bu meste xinti-l. Nton, óra ku xinti-l na txeru, óra ku obi-l na múzikas, óra ki bu toka-l ku bu mon, óra ku odja-l ku bu odju, el ta bira párti di bo. Nton bu ka ta tranka na fla kes kuzas la. Pur isu ki N sta da-u dika ki N fla, Asves é mutu más ki. Só kuzê ki nu sta fla é kuzas ki nu sta ta faze na tudu sentidu, na kel 5 ki es fla-u i na tudu kes otu ki é 360 sentidu ki bu ten. Sa ta ntende? Tantu bo, Márcio, kel otu, pur isu ki N fla, ó ki txiga kes ben, oh, é flanu, man, é kel kuza ki N sta fla nhos, ali ka ten família di kes biolójiku, pamodi nhos maioris inimigus na nhos prugrésu spiritual é nhos, é nhos família, yo. Pamodi nhos família ô nos família é kes ki sa ta karega kultura di opresor li. Nton, Kristu ô Yahshua, nómi ki bu krê da-l, el fla, Nha família é kes ki sa faze vontadi di kel strutura más ilevadu. Kes-la ki é nha família. Nton, siginifika vokabuláriu di bo, el ten ki ser divinamenti konsebidu. Pensamentu, konvivénsia ô vivénsia, pesoas ki ta tene bu vólta, tudu kel-la ki ta ben traze-u un vokabuláriu ki txeu, mi N fla-u, mi é kuzas ki N obiba 30 anu atrás ta konplimenta kuzê ki N sta ben fla di li dos sugundu. Sa ntende? Pur isu ki é inpurtanti nu konsumi másimu pusível di informason. Ô obi ô modi ki for. Oji N sta djobe ku sabidu un livru ki N fla broda pa djobe-m el na Inglaterra ki es ta txal. N fla-l, Yo, djobe-m el es ka ta. El fla, Olha li na pdf. N fla, dipôs el fla, Olha li más midjór, ali, ali na audio, ali na audiobook li. Agora nhu ka ten diskulpa. N fla, Nau. Ok, kanpion, bo dja djo atxa-l na tudu kel forma, da-m, N ta djobe kel ki for. Nton, N sta na kaza di banhu ta koka, pui. Bu sa ta toma banhu, pui. Bu sa, bu sa na kalker momentu, pul. Bu sa ntende? Konsumi i ser konsumidu pa kel strutura li. Bu sa ta ntende? I kel-la ta ben tra-u medu pamó bu ta sta ton priparadu ki nen é ka ansiedadi di medu di no, é faxi ku kel kuza li. Mi so algen fla, Supreme, bu sa ta obi-m? N ka sta nen sta li, bon, mi N ka sta odja-u, mi so é so nha kabésa. Yeah. Márcia fla pa pô-l poi e, e, e kai. Ah, Márcia, Márcia, mi nen ka sai kuzê kontise ku Márcia, mi N sta li dentu di, ok. Nton é kel-li mésmu ki, ki N sta dexa nhos ku el, ki algen ta fla-m, Supreme, N krê pa nu ben faze un live, ami ki tomara kel live é kel óra, essa, di li un mês, N fla, Não, não, isso é di trósa, di li un mês, ami N sta spera un mês, Não, mi N sta ton priparadu ki N ten, N sta karegadu di kel amor li, di kel kauza li, ki N ka sta ben spera un mês pa N ben partilha-l ku mundu, nau. Nton ka bu fla-m, ka bu ben konvida-m pa un palestra se ka kel óra, ka bu ben fla-m pa N ama-u se ka gósi li, ka bu ben fla-m pa N proteje-u se ka gósi li, ka bu ben fla-m pa N vive se ka gósi li, yo. Bu ta ntende? Nton é kel-la ki N ta dexa nhos ku el. Márcio, abo bu kai la, fla algun kuza li anti bu kai. Kuzê ku sta xanu ku el? N sta ku mana li kel óra, ma e uza un termu ki e fla ma nhos tinha ansiedadi ô kuzê ki N fla-l. Ku medu ki N fla si, no, medu, ami N ka sabe inda, ma sénpri ki N ta uza txeu bês ku jóvens, ómis ku mudjeris, N ta fla, medu ka da-u kel primeru dia pa dusti bu ba ntrega bu futuru na mon di stranhus, nau. Es ta ri, es ta N fla, é medu é li ki ta da-u, nau. Ma pode konklui mésmu, N ka sta fla más nada, sinon nu ta fika li ba 4 óra Ami madrugada. N ta fla, minis pa pa nu ka ten medu puzisiona. Mi dja larga, gosi N ta larga medu, pa ka ten medu di di papia, pa entra na live pa papia, pamodi kes agenti di distruison, es tudu es, ses live ka ta para mas di kuntu fla. Es ta live sugunda sábadu, sugunda dumingu, si kre dia interu. Anos gosi ki no ta fika paradu, no ka ta puzisiona, no ka ta fla nada. E também que deixa o último um, na livro de Fanon que lê Pão Noir Masque Blanche, Pele Negra Máscara Branca, que fla, última frase que fla, é fla mon ultime prière, oh mon corps, fais de moi toujours un homme qu'interroge. É fla, uh, pa traduzir na crioulo, é fla, minha última oração é, ó nha corpo, faze de mim sempre ou pa sempre un ómi ki ta kistiona. Ya, ami N krê ser un mudjer ki ta kistiona. Pa N ka atxa tudu ma é normal. É ka normal nu obrigadu papia língua purtugeza na skóla na Kabu Verdi. É ka normal nu sta na kes bakanesa ki nu sta nel. É ka normal kel distrason ki nos povu sta nel. É ka normal pozisionamentu ki nos povu ka ta toma. É ka normal i kuza ki ata kontise. Posicionamento di nos stadu di Cabo Verde. É ka normal nu fla nos é ka afrikanu. É ka normal nu ka liga pa Áfrika. É ka normal nu fla ya nos é euro, não, afro-europeu. Não, nada disso é ka normal. Nu ten ki para di normaliza kes anomalia, kes patologia ki sta na nos sosiedadi. Ya, isso ki N kre dexaba. Márcia, Márcia, bo go, Márcia pa sen torna bafa. Márcia gosta pa ben dexa mensajen final. Exato, ma nu fla medu é pa bakans e nhos ten medu di bakans. Kenha ki for na nhos vida, o familia, o maridu, o mudjer, o inimigu, o vizinhu, medu di kela. Mana, fla Márcia dja pe dexa algun mensajen dipos gravadu pa dispidi di nhos tudu ki sta li. Na, Márcia dja, Márcia ka kai, Márcia se net sta kaídu des ki kumesa. Mas nu ta agradese tudu kes ki pasa pa li, parse un 1000 almas staba pa li, pa tempu, pa tardi ki sta, ma ne ka tardi. Pamo tardi memu pa bu abri odju, pa bu sperta, pa bu konxe bu storia, bu entidadi. Nton, dja nu É ka tardi pô, perde sonu na. se la festa dja staba é ti manxi. Não, é por isso ki N fla, é kel ki. E sabidu, sabidu nton ele. Sabi di azungu. Ma N ta fla, Não, não, sabi di é ka di azungu. kela não. Não, não, nem é ka di kela. Nton, un dia, dja ten un, un, N ka sai, dja ten uns meses atrás. Nton, nton nu sta fazeba un live go, nu ba faze live, nton, e broda fla si, e, e, N ka sai lembra si é un moza ou un minina, ki es fla si, ou un, é, ou más ki un, N ka sai lembra izatu. Kontantu pesoas ta flaba di oráriu. Es ta falaba memu di oráriu, kel, kel kiston di, di, di se, se tardi ô sedu, ka simé? Nton, saíru, bai entra na pájina di kel algen, manda-m fotu di kel algen na, na festa. Txiga i fla-m si, Quer dizer, kel-li é ka tardi. Nton, N fla si, N fla-l, é verdadi, brother, ma nos povu, nos povu, sinseramenti, man, pamodi é kel kuza sima ku fla, tardi, imajina, bo manhan é sábadu, si kre nu fika li propi ti 7 ora pa manhan na formason. É. Nton, pessoal ta, ó ke sta embaixada, ó ke sta ba di embaixada, ninguém ka ta durmi. Ta fika kordadu noti, manxi, ta, ta liza ropa, ta disfriza kabelu, ta faze un monti di kuza pamodi embaixada. Márcia fla bu pul pa finaliza. Não, Márcia, fla Márcia, fla Márcia, Márcia ka tene manera. Fla Márcia, Márcia, bo ka ten kondisões di poi. Ka ten kondisões di poi. Djobe net próximo vez pamodi kel net na undi ki bu sta Márcia, Bu ten ki faze moda Luís Firmino. Luís Firmino propi undi ki sta nha genti? Luís Firmino sta dezaparesidu, dja N ka odja broda. Instagram é di kel kuza más interesanti ki ten. Instagram pesoas ta parse, é sima moda vida. Pesoas ta parse na bu vida, brasi es ta dezaparese. Uns dias es sta uma inpurtanti na bu vida, dipôs bu ka ta odja-l más. Bon, Luís Firmino. Luís Firmino, N ta lenbra duranti ténpu Covid, es sta ku tantu gana di partisipaba na live ki nu sta fazeba, kel ténpu ta fazeba live tudu santu dia. Imajina, la Purtugal sta proibidu pa sen di sai na rua. Luís Firmino neti ka sta la en kondisons na se kaza ke staba, ma tantu gana partisipa na kel live ki tinha pe pe pa e falaba, e kre dizabafaba, mo e sai na rua na baika, e bai e ba fika la na ka sai na un kau la pa e panha neti frenti di un lugar la kapaz di pulisia pol na kadia ta fla yo broda modi kela dja e dimas ma Márcia bu ten ki djobi kela propi neti su ten ki ba fika na algun kau não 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 mi bu sabi kela N fla sabidu pa fla nhos 3 kuza Não, e, e tinha, e te dado, sta na hora de wifi. Nton, N fla sabidu pa fla nhos sta na hora tene móvel karegadu i net en kondisons. I Márcia logu na kes inísiu fla, Bé, Márcia ka tene net en kondisons. Nton, Márcia, bo prósimu bes na live, se la kel kau ki bu sta la gosi li, nen ka bu entra. Nen ka bu entra pamodi bu ta ka entra i ta kumesa faze kel brinkadera i mi ki ta trau propi di live i N da konta mo ka mo ka muda prujetu. el bai. E fla ma Quer neto dizer, tudo dia é dreto, mi oxi que ka ta panha. Que ta é. panha blue. Não, mi nka sabe ke kuzé, ma bom, é kela, xa dexa nhos mesmo, o Márcio nta kre pa entra pa flaba algun kuza, ma é ka tene net em condições e Márcio ba trabalha na bu net la, pamo sinceramente, ma pior net ki dja parse li go, di, di, ma pior net foi ki nda di todos os tempos foi Fatou Diakité. Fatou Diakité um dia sta pa li, nha genti, ku net ma oh, di sel fika ta kai 3 em 3 segundo. N fla, oxi, Eu só vou nha genti. pôr, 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 mas tá dreto. Hum. Ai, ai. Ela é aquele coisa. Quem é que se engana, Márcio? Oh, oh, não, não assistiu o noite inteiro. Bom, jovens, não tem que ir bem mesmo, Já, por isso gratidão, é, gratidão para a é conversa. qualquer outro live, é só nos organiza lá, nós sabe mais três coisas. Né? Nem tem condições, Hora, móvel carregado e hora, lá assim, assim. E Márcio fala, se aquele net lá, nós tem medo de que lá. Bom, já deixa nós, já, deixa não. gratidão. Não está ali. Um Deus, um destino, um meta. África para africanos, que é na casa e de Paz para diáspora. nós todos.